ס'דא א וועג וויאזוי corporate אמעריקע ארבעט. ליינען data איז אויך א skill און מ'דארף וויסן וואס מ'ליינט. די בעלי בתים הייבן אן, איך זעה נישט די, פארוואס באקום איך נישט מיינע numbers? די AI פון QuickBooks געט דיך wrong numbers? קענסט מיר זאגן ווער ס'האט דאס requested? so וואס איז געשען יעצט? ס'דא צוויי זאכן וואס AI גייט קיינמאל נישט replace ן. QuickBooks קומט אראפ צו דיין event plain צו הערן וואס די community issues זענען. יעדער איינער גייט זיך דארפן אויסלערנען אז די AI factor איז אין יעדע זאך וואס ס'דא מ'טוט. אסאך זיך צו זארגן פאר די future. דו בויסט דיך אויף אין ישיבה, 100% אז ס' translate אין real life. די דזשאב איז א invention, ס'איז געשען ביי די industrial revolution. Hasidic community אין ניו יארק סיטי איז די hardest to get to. עפן א נייע LLC. אונז טוהן מיר אונזערע השתדלות, דער אייבערשטער שיקט אריין הצלחה. אלעס איז מיט approach פון וואקסן צוזאמען. אונז זעמיר צוריק מיט א פרישע episode. זייער סאך מענטשן האבן געבעטן זיי ווילן האבן ביזנעס episodes, און ביזנעס איז זייער א גרויסע נושא, און די ערשטע נושא ווען ס'קומט צו ביזנעס איז ווי די דאלער actually גייט אריין אין די account און ס'גייט ארויס פון די account. און זייער א basic און fundamental זאך פון ביזנעס איז צו פארשטיין accounting און bookkeeping, און זייער סאך מענטשן מוטשענען זיך מיט דעם, זיי טוען עס אליינס און try ען אליינס אויסצו figure ן, און especially אין די היינטיגע וועלט ווען ס'הייבט אן ווערן סאך מער advanced און ס'דא אסאך tools, ווערן מענטשן אינגאנצן excited about it, און אסאך מאל קען עס אויף screw ען סאך מער ווי ס'דארף. די היינטיגע וועלט איז געווארן זייער advanced אין אסאך אנדערע וועגן, און ס'איז א topic וואס זייער ווייניג מענטשן discuss ן אדער רעדן וועגן דעם. recently האב איך געזען advertised אז ס'קומט ארויף א show, א event, א כ'ווייס נישט וויאזוי מ'רופט עס, א א קאנפרענס. א קאנפרענס פון חברה וואס try ען צו צוזאמברענגען די עולם וועגן AI, מ'זאל פארשטיין וואס די complicated ווארט מיינט, וואס איז זייער unclear, ס'איז זייער confusing פאר אסאך מענטשן און מ'וויל האבן clarity. so דא האב איך יענקי וועבערמאן, ער איז כמעט 20 יאר א bookkeeper און ער איז ער גע grow ט צו זיין איינע פון די גרעסטע bookkeeping companies אין די אידישע market, אויף אזוי ווייט אז ער איז אנגעקומען צו מאכן א קאנפרענץ שוין פאר די דריטע מאל, און נישט נאר וואס ער מאכט די קאנפרענץ נאר QuickBooks וואס איז איינע פון די גרעסטע softwares ווען ס'קומט צו די אינדוסטרי איז actually די sponsor פון די פון די קאנפרענץ, which איז something special און amazing, און חוץ פון דעם האט ער צוזאמגעשטעלט אלע מענטשן אין די אינדוסטרי אין איין פלאץ, און דו האסט גענומען אלע דיין competitions און צוזאמגעברענגט צו צו איין קאנפרענץ which איז also א ריזיגע achievement וואס דו האסט געטון, so ביסט נישט סתם נאך עפעס א מענטש, דו ביסט probably די מענטש אין די אינדוסטרי אראפצורופן און רעדן פון, און alongside יענקי האמיר יעקב יצחק אויבערלענדער וואס ער איז א accountant, ער איז איבער 20 יאר אין די line, ער קען, ער basically איז די secondary אדער די next level accountant וואס קומט אריין ווען א ביזנעס ווערט אביסל גרעסער און מען דארף מסדר זיין זאכן סאך מער detailed, קומט ער אריין און ער נעמט care פון מער complicated זאכן, און ער איז זייער זייער famous אין זיין אינדוסטרי און ארבעט האנט אין האנט צוזאמען מיט יענקי. ס'איז דא אסאך זאכן צו discuss ן, אסאך titles און אסאך ווערטער און אסאך נעמען און אסאך conversations. Let's get started און לאמיר אריינגיין אין א עכטע serious ביזנעס conversation אין 2026, מ'זאל וויסן ווי מ'האלט. ס'איז almost אפאר וואכן אוועק פון די קאנפרענץ, גיימיר רעדן וועגן די קאנפרענץ סתם אזוי, but קודם לאמיר actually discuss ן די אינדוסטרי, און אפשר שפעטער וועט מען discuss ן די קאנפרענץ, because I don't want, איך וויל נישט די קאנפרענץ זאל זיין די עיקר conversation, because וואס איז relevant איז פאר די viewer צו actually וויסן knowledge און פארשטיין וואס טוט זיך אין די אינדוסטרי אין די היינטיגע וועלט ווען ס'ווערט אזוי advanced אזוי שנעל. So, thank you for coming on, I appreciate it, און sorry פאר די לאנגע introduction, און let's get started. קודם שכוח פארן אונז האבן דא, און די לאנגע introduction פעלט אויס, ווייל אזוי ווייסט מען פון וואס מען רעדט, נאכדערצו ווען מען האט צוויי חלקים דא, איז האמיר סיי bookkeeping סיי accounting, יעצט bookkeeping און accounting זענען somehow connected, but עכט איז עס totally different. ווער וויל נישט האבן א רואיגע, געשמאקע, luxury, באקוועמע, stress-free וועג פון קויפן jewelry? SJ Diamonds איז דער וואס ברענגט די experience צו דיך. א private home appointment מיט displays פון גוטע quality pieces וואס דו האסט ליב, אן קיין סטרעס, אן קיין איבריגע מענטשן און אן קיין pressure. צו ס'איז פאר א birthday, anniversary, יום טוב, א כלה, א special מתנה, רוף אראפ SJ Diamonds צו האבן דיין בעסטע shopping experience. SJ Diamonds specialty איז צו זיצן מיט זייער customers און design ען צוזאמען שיינע custom jewelry pieces, און custom מיינט נישט דווקא עקסטערע געלט, נאר ס'מיינט אז ס'גייט זיין געמאכט special און custom פאר דיך. אויב דו appreciate סט צו טון זאכן באקוועם, גרינג, און באקומען luxury personal service, רוף אדער WhatsApp SJ Diamonds אויף 347 585 4097 און book אראפ דיין appointment היינט ווייל די בעסטע jewelry experience דארף פילן פונקט אזוי גוט ווי די pieces וואס דו קויפסט. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין אין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United Refuah HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode 56, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30,000 דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל perspective ווער United Refuah איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150,000 דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס א family פון זעקס צאלט נאר 4.99 א חודש מיט ווייניגער איבעריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United Refuah היינט אויף 914-908-3300 אדער visit זייער website אויף unitedrefuah.org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family. און ביים mention Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code Latest ביים אויפ sign ען, גייסטו באקומען א 100 דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. אונז זעמיר צוריק פון די prime time ads, support אונז advertisers, ס'איז וויכטיג און זאג זיי דו קומסט פון Latest Talks ווייל זיי דארפן וויסן אז מ'האט עס actually געזען און מ'קויפט זייער products, זיי זענען happy צו support ן but זיי דארפן דיין feedback אויף צוריק. יעצט לאמיר גראד אריינלויפן אין די topic, ס'דא אסאך זאכן צו discuss ן but קודם דארף מען וויסן אביסל background ווער יענקי איז און ווער יעקב יצחק איז, so לאמיר גיין איינס ביי איינס, קודם יענקי ווער ביסטו, ווי קומסטו, ווי גייסטו, און נאכדעם וועט מען אריבערגיין צו יעקב יצחק און נאכדעם וועט מען אריינפארן אין accounting און bookkeeping. So איך הייס יענקי וועבערמאן, אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג, געלערנט אין חדר, אין ישיבה, געזעצן אין כולל און געלערנט. כ'האב נישט געהאט קיין שום פלאן וואס איך גיי טון, ביזנעס, נישט אזוי ווי אסאך אירע האבן א פלאן איך גיי ווערן אזוי, כ'האב נישט געהאט גארנישט קיין פלאן, איך בין געזעצן אין כולל ווילאנג כ'האב געקענט, כ'האב געדארפט גיין אנפאנגען צו טון פאר פאר פרנסה, מיך איינער introduced צו א bookkeeping course, כ'האב עס גענומען, כ'האב אנגעפאנגען צו study ען די bookkeeping course. Bookkeeping איז א קאנסעפט פון organization, וויאזוי organize סטו דיינע numbers? ס'ארבעט אויף ledgers, אויף debit און קרעדיט, דו record סט יעדע transaction אויף צוויי מיני וועגן, און ס'ווערט אנגערופן די double entry bookkeeping, און נאכדעם האסטו די totals וויאזוי ס'קומט אריין צו דיין profit and loss און דיין balance sheet, דו קענסט זען וואס ס'איז. So איך האב מיך גענומען א course, מ'האט דאס אויסגעלערנט אויף pen און paper. נאכדעם בין איך געגאנגען, איך האב גענומען א job as a bookkeeper אין א גרויסע קאמפאני, איך האב דארט באקומען אביסל מער training און experience based on די softwares מען דארט גענוצט, נישט QuickBooks, מיט plain מיין training וואס איך האב מיך אויסגעלערנט as אין bookkeeping, מיר זייער אסאך געהאלפן ווייל איך האב פארשטאנען די יסוד what needs to happen, און then די קאמפיוטער האט just געטון די automation אויף די געוויסע חלק, אז ווען איך enter דאס דא, automatically ווערט די numbers calculated אין א different way. Now, נאכדעם for whatever reason דארט די קאמפאני האט זיך נישט אויסגעארבעט יעדער איז ארויסגעגאנגען פון דארטן, האב איך גע finish ט מיין course אויף bookkeeping, יענע course האט אויך אויסגעלערנט וויאזוי צו טון bookkeeping פאר multiple companies, ס'איז דעמאלטס געווען א נייע idea, נאכנישט געווען קיין אלע bookkeeping services, די גאנצע idea פון remote work איז געווען א נייע idea, ס'האט נאך בכלל נישט existed, און כ'בין דארט געגאנגען, איך האב אנגעפאנגען צו, איך בין אריין אין א קאמפאני, כ'האב אנגעפאנגען צו ארבעטן פאר זיי מסדר זיין די books, אינצווישן האט מיך מיינע אלטע coworkers אנגעפאנגען, זיי האבן געעפנט ביזנעסער, וועם call ן זיי פאר א question, האבן זיי גע call ט די אלטע bookkeeper. איך האב עס ליב געהאט, מען call ט מיך מיט, יעדע מינוט האב איך א אנדערע מין question, פאר אנדערע מין ביזנעס, א אנדערע מין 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 challenge, און כ'האב זיי געהאלפן מיט עס, און כ'האב adapted א, ווי זאגט מען, א feeling צו עס, צו אויספיגערן און העלפן מענטשן אין any bookkeeping aspect that they have אין די קאמפאני. So דארטן האב איך אנגעפאנגען צו provide ן אזא מין סערוויס, כ'האב identified אז דאס קען זיין א גוטע סערוויס, איך האב עס זייער ליב געהאט צו טון, און כ'האב אנגעפאנגען צו provide ן א סערוויס פון טון training, setup, consultation פאר אנדערע companies. So איך האב אנגעפאנגען צו טון bookkeeping פאר multiple companies. אין addition האב איך provided א סערוויס פון support, training, און פון ארויסצוגיין צו מענטשן, train ען די ארבעטערס, אויפ set ן די books, and then follow up questions on it. פון דארטן ס'איז זיך צואוואקסן אביסל גרעסער, גע hire ט אן ארבעטער, אויפן אנפאנג שטייט מיין ווייב מיך געהאלפן, מיין שוועגערין, יעצט יעדער איינער related, און אינצווישן האב איך while working מיט אנדערע companies האב איך באקומען projects, אריינגיין אין א קאמפאני און אויס clean ען די books, מסדר זיין, restructure ן, האב איך אנגעפאנגען צו deal ן מיט די גרעסערע accounting firms, וואס זיי האבן אנגעפאנגען צו ארבעטן מיט מיר און זען די ארבעט וואס איך האב געטון, זיי האבן מיך אנגעפאנגען צו ברענגען נאך גרויסע projects, so האב איך געהאט אסאך מענטשן, איך האב אנגעפאנגען צו deal ן סיי מיט projects, outsource bookkeeping, און טון training. Along די ארבעט וואס איך האב געטון, האב איך אנגעפאנגען שטייט זיך צו ארבעטן אויף QuickBooks, דאס איז געווען די מערסטע, דאס איז די main, די main software on bookkeeping. און אלע אנדערע softwares ארום דעם, ווי Excel, וויאזוי זיך ארומצושפילן, וויאזוי מען קען עס. So Excel האב איך נישט געהאט קיין training אן, אפילו QuickBooks האב איך נישט געהאט קיין training, מיין training איז באשטאנען פון bookkeeping. Then, once איך האב שוין געהאט QuickBooks, און איך האב געטון, געהאלפן אסאך מענטשן, האב איך געזען מען קען ווערן א certified pro advisor. בין איך געגאנגען, יעדע אינגערמאן הייבט אן און ווייסט ער קען אביסל, ער קען שוין אלעס, איך האב געהאלטן איך קען די בעסטע QuickBooks. אנגעפאנגען צו נעמען די course, געזען איך הייב נישט אן צו קענען QuickBooks. כ'האב דעמאלטס געגאנגען און reset, אויסגעלערנט די software, וואס איז די right way וויאזוי די software באלאנגט צו ארבעטן, נישט based אויף וואס כ'האב עס אויסגעפיגערט, based אויף וויאזוי די software איז designed to work. Once דו לערנסט זיך דאס אויס, קענסטו utilize ן די tools וואס איז דא סאך בעסער, ווייל דו ווייסט וואס ער try ט צו accomplish ן. So איך האב געהאט מיין training as what the bookkeeping process איז, די קאנסעפט, וואס I knew based on pen and paper, I knew what the computer, די programs, QuickBooks is trying to do, און כ'האב עס, איך האב, קיצור, איך בין געווארן א pro advisor, איך בין געווארן certified, איך בין געווארן advanced וואס מיינט certified. Pro advisor? צו געבן פאר אנדערע? אויסלערנען אנדערע? Pro advisor איז א געוויסע training course וואס QuickBooks האט provided, וואס דו גייסט דורך א גאנצע training course, באקומסט א, נעמסט א טעסט, און דו ווערסט אזוי ווי listed אויף זייער דאס, sure צו מאכן אז דו קענסט טאקע QuickBooks. So ס'איז דא אסאך levels, און עס איז דא קלענערע levels, די קלענערע softwares, מער advanced, האבן אפאר versions, ס'איז דא די basic bookkeeping, ס'איז דא מער advanced bookkeeping, inventory bookkeeping איז מער advanced, complicated reporting איז מער advanced, פארשטיין די software מער אין detail און די technicality פון עס, וויאזוי די structure ארבעט, דאס זענען אלעס מער advanced parts, וואס כ'האב while כ'האב געארבעט, כ'האב געהאט די experience פון די challenge, און כ'האב גענומען די training אן עס, האב איך מיך עס אויסגעלערנט צו זיין די, צו whatever, צו זיין א pro advisor אן it, און כ'האב געבילט מיין ביזנעס based אויף דעם, כ'האב געהייערט ארבעטערס, כ'האב זיי געטרעינט, כ'האב זיי, און איך האב אנגעפאנגען צו service ן clients, כ'האב mainly געארבעט אין מאנרא ווי איך וואוין, אין מיין main location, eventually האט מיין שוועסטער מיך אויך געדזשוינט, מיין שוועסטער וואוינט אין וויליאמסבורג, און כ'האב געהאט א ארבעטער פון מאנרא וואס האט חתונה געהאט קיין וויליאמסבורג, קיין וויליאמסבורג, קיין בארא פארק, whatever, און מ'האט אנגעפאנגען, מ'האט דארט געעפנט נאך א location, אזוי האט זיך אנגעפאנגען צוביסלעך צו ארבעטן. Now along the way, כ'האב געארבעט אסאך מיט QuickBooks, האב איך אנגעפאנגען צו פארקויפן די software אויכעט. Basically איך בין געגאנגען צו א customer, ער רופט מיך set מיך אויף די QuickBooks, זאג איך אים okay קויף די software און איך וועל דיך עס נאכדעם אויפסעטן, זאגט ער איך דארף עס קויפן דו ברענגסט עס נישט, כ'האב מיך א מינוט, מ'קען דאך פארקויפן דעם פראדוקט אויכעט. כ'האב ארויסגעריטשט די QuickBooks, מיך connected צו די מענטשן דארט און כ'האב אנגעפאנגען צו פארקויפן די פראדוקט. So אזוי בין איך געגאנגען along the way. ווען ס'האט נאך געקאסט געלט פאר די גאנצע זאך און דאס געקענט האלטן. דאס אלעס איז געווען, ס'איז נישט נאר ס'האט געקאסט געלט און עס האט געקענט האלטן, איך האב געקענט קויפן א pack of licenses און איך האב עס געקענט נאכדעם פארקויפן פאר אנדערע customers און רעדזשיסטערן פאר די customer. So איך האב געקענט קויפן, האבן זיי געהאט א sale, האב איך געקענט קויפן א 20 licenses, and then I sold it throughout the time, כ'האב געקענט אפערן בעסערע discounts ווייל at the time ווען איך האב עס פארקויפט איז שוין די QuickBooks געקאסט סאך מער, so איך האב געקענט אפערן discounts און מאכן געלט דערויף, so ס'איז געווען א געהעריגע אזוי ווי אמאל. היינט קאסט עס פער חודש. היינט קאסט יעדער איינס א שותף מיט דיר, יעדער איינער מאכט sure ווען דו האסט עפעס, באצאל יעדע חודש, stop סט צו באצאלן ביסטו off the line. Okay לאמיר פארן ווייטער. So בין איך געגאנגען נאכדעם כ'האב אנגעפאנגען צו פארקויפן מער און מער, יעדע פראדוקט זענען ארויסגעקומען האב איך מיטגעהאלטן מיט זיי, און כ'האב אנגעפאנגען צו בילדן א זאך פון אויסער setup מיט אלע זאכן, אנדערע ווערטער, א מענטש קומט צו מיר, איך פארקויף עס, כ'סעט עס אויף, איך train דיך, כ'קען טון דיין bookkeeping, כ'קען טרעינען דיין bookkeeper זאל עס אליינס טון, און איך וועל זיין on top of it, אדער קען איך נאר טון consulting, אדער ווען דו האסט א פראבלעם, און support whatever is needed for the product. פארשטייט זיך along the way האב איך באקומען די experience פון ביזנעסער on a higher level, און כ'האב אנגעפאנגען מיט קליינע ביזנעסער, גרעסערע ביזנעסער, גרעסערע companies האבן מיך אראפגערופן, מיינע customers זענען געוואקסן, האבן געהאט גרעסערע needs, געווארן involved אין אנדערע accounting softwares אויכעט, אדער אין אנדערע integrated softwares וואס integrate מיט QuickBooks וואס זיי טוען געוויסע אנדערע זאכן וואס נישט דווקא אין bookkeeping but ס'דארף integrate מיט די bookkeeping system, so כ'האב באקומען מער און מער experience אין עס. שפעטער בין איך געגאנגען איך האב אנגעפאנגען צו כ'האב אנגעפאנגען צו פארקויפן מער, האב איך אנגעפאנגען צו נעמען נאך bookkeepers און נאך accountants און זיי זאלן פארקויפן אונטער מיר, but די וועג וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען איז, which is technically וואס די result איז ארויסגעקומען פון די קאנפרענס, איז אומגעפער גיין צו א conferences, כ'האב באקומען א אימעיל, דא א קאנפרענס פאר bookkeepers accountants, און ווי גיי איך א חסידישע אינגערמאן גיי צו א קאנפרענס פון טויזענטער גוים ווי האב איך מיט קיינעם גארנישט, פרעגט מיין טאטע צו זאל גיין צו נישט, מיין טאטע האט מיר געזאגט אמונה בגוים אל תאמין חכמה בגוים תאמין, ס'איז דא א וועג וויאזוי corporate אמעריקע ארבעט, אונז קען מיר אלעס אויספיגערן, יא אונז ווייס מיר אלעס, basically כ'בין נישט געגאנגען אין קאלעדזש, I didn't learn anything, כ'האב basically גענומען א course אין bookkeeping. אבער ווילסט run ען א ביזנעס, דו האסט employees, דו האסט deal ן מיט clients, you need to know how the structure supposed to be working. און אלע challenges וואס דו האסט אין דיין ביזנעס האבן נאך מענטשן. מענטשן האבן עס אויסגע figure ט און they have the right process how to do it. So אויב דו ווילסט exactly וויסן צו run ען א ביזנעס, גיי צו א קאנפערענס, זע וואס איז דארטן דא און שוין. איך בין געגאנגען, איך האב זייער הנאה געהאט, איך בין איינער אליינס, איך בין געקומען, איך בין געגאנגען, איך האב נישט געהאט מיט קיינעם גארנישט. ווי איז עס געווען? So יעצט איז געווען ערגעץ אנדערש, כ'מיין די ערשטע מאל איז אויך געווען אין ארלענדא, יעצט איז עס די לעצטע פאר יאר אין ארלענדא, ס'איז געווען אין ארלענדא, איינמאל איז עס געווען אין אטלענטע, איינמאל איז עס געווען אין, איבער, בקיצור איבעראל איז עס געווען, יעדעס יאר, סאלט לעיק סיטי איז שפעטער געווען, ביז איין טאג, אין קרית יואל אבערלענדער האב איך געקענט, א איד אין וויליאמסבורג, קען אים, ווייסט כ'מיין, קען אים פון זעהן, hello bye, נישט מיין עידזש, so ווי זאגט מען, האב נישט געקענט, personal, און ער האט ער האט ארויסגעפרעגט אויף א group, כ'מיין געווען אויף LinkedIn, ווער גייט צו ס'הייסט Scaling New Heights הייסט די קאנפרענס, ווער גייט אהין, so איינער האט אים connected, געוואוסט אז איך גיי, פיין, האבן זיך צוזאמגעשטעלט זענען מיר געגאנגען צוזאמען, זענען מיר אנגעפאנגען צו גיין צוזאמען, האבן מיר אונז קודם כל, האבן די ערשטע מאל וואס כ'האב גע network ט מיט נאך איינעם אין מיין line, כ'האב געקענט מענטשן, כ'האב געהאט אנדערע מענטשן וואס האבן געהאט אנדערע bookkeeping companies וואס האבן ארויסגע sub ט געוויסע ארבעט צו מיר, אנפאנג ווען ס'האט זיך געעפנט ס'איז געווארן מער און מער, but איך בין געווען אזא שטילער דאס, כ'האב אנגעפאנגען צו networking, און די נעקסטע יאר איז שוין געקומען נאך מענטשן, זענען געווען בקיצור bottom line זענען געווארן כמעט א מנין דארטן, און דער owner וואס מאכט די קאנפרענס האט עס, ער איז א religious גוי און ער האט געוואלט אונז זאלן האבן מער קומען דארטן, ער שטעלט אונז צו א מנין, א room צו דאווענען, כשר'ע עסן, אונז האבן איין יאר געהאט דארט א שעף מיט א גאנצע זאך פון, ס'איז געווען אזויפיל אזויפיל יונגעלייט דארט, bottom line איז, אונז זעמיר געווען ביי א קאנפערענס צוזאמען, אונז האמיר אנגעפאנגען צו פארברענגען צוזאמען, ווייסט דאך אידן גייען ווי זיי גייען צוזאמען, אטאמאטיש זיצט מען צוזאמען פארברענגט צוזאמען, אונז האמיר אנגעפאנגען צו זען אז ארבעטן צוזאמען קען מיר אונז סאך מער פארדינען ווי ארבעטן ווי יעדער ארבעט פאר זיך, basically יעדע זאך פראבלעם וואס איך האב האט מיין competition אויכעט, יעדע accomplishment וואס איך האב פארשטייט ער די מערסטע, ווען איך האב א question איך האב עפעס אויסגע figure ט קען איך עס גיין צו יענעם און share ן מיט אים און אים איינשפארן די פראבלעמען וואס ער טוט, so bottom line האט מען identified אז networking צוזאמען איז א מורא'דיגע opportunity, און since איך האב פארקויפט QuickBooks האב איך גענומען די אלע, זיי האבן אנגעפאנגען צו פארקויפן QuickBooks אונטער מיר, האב איך אנגעפאנגען צו build ן א network וואס מענטשן וואס פארקויפן QuickBooks אונטער מיר, איך מיין היינט האלט איך ביי 150 bookkeepers און accountants אדער ITs וואס פארקויפן QuickBooks אונטער מיר. so וואס דא איז געשען איז אז זיי האבן געווארן זייער א גרויסע reseller און זייער א גרויסע number ביי QuickBooks, וויאזוי איך האב פון פשוט פון די גאנצע היימישער עולם וואס רוב קויפן דורך מיר, האב איך עס גע build ט א שטארקע ווארט ביי זיי. Now as we are today האב איך שוין, okay, כ'האב געמאכט איינמאל א קאנפרענס, די Accelerate conference, מ'וועט שפעטער צוריק קומען אין detail, די נעקסטע יאר נאכאמאל, כ'האב געברענגט די אלע speakers וואס איך פלעג טרעפן ביי די קאנפרענס האב איך אראפגעברענגט ביי אונז דא, basically איך האב געהאלטן איין זאגן פאר נאך אינגעלייט קום צו די קאנפרענס, ס'איז מורא'דיג גוטע content, ס'איז זייער גוטע knowledge, educational, ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט צו גיין, דער עולם קומט זייער שווער, א bookkeeper accountant גייט נישט צו קיין conferences, בין איך געגאנגען כ'האב געברענגט די אלע speakers מיט די אלע softwares צו די Accelerate conference, מ'האט עס געטון איינמאל, ס'איז געווען א גאנצע group, basically אונזער group וואס גייען צו די קאנפרענס דארט, האבן עס געמאכט דא, און נאכדעם האט מען עס געמאכט נאכאמאל, און יעצט די דאס יאר ווי אונז שטייען מיר יעצט, האמער אונז גייט עס אויף אסאך א גרעסערע level, און זיי האבן QuickBooks sponsor ן אויך די די קאנפרענס, basically since אונז זעמער געווארן אזא שטארקע voice, און אונז האמער פארקויפט מיר זייער אסאך, און QuickBooks איז ארויסגעקומען מיט זייער אסאך נייע products, און אויף א העכערע level וואס זאל, אנדערע ווערטער וואס די QuickBooks users ביז היינט האבן נישט געקענט use ן QuickBooks אויף א ביז א געוויסע level, זיי האבן גע add ט א נייע software פאר multi entity, פאר מיט AI agents, מיט specific פאר industry solutions, אנדערע ווערטער זיי ווילן ווערן מער as an ERP פאר יעדע industry, און אין order. מ'גייט אריינגיין אין די details שפעטער. אין order צו קענען דאס like זעהן וואס דאס איז, האב איך אנגעפאנגען צו פארקויפן, און איך בין געווארן זייער number one, technically בין איך nationwide די number one reseller אויף די נייע פראדוקט, און כ'האב גע join ט זייער engineering team וואס איך ארבעט מיט זיי אויף זייער שטארקע אויף זייער א detailed level how to change די פראדוקט און customize it so it will become even better. So דו האסט access, א backdoor access צו וויסן וואס מ'גייט טון און וואס גייט געשען ביי סיי וואס ס'גייט טון, סיי ווען עס איז דא א issue וויאזוי עס צו fix ן, ווען עס צו fix ן, און אסאך מאל איז דא just פון, זאגט מען פון זען וואס וואס דארף דער עולם, וואס קען מען גיין וואס קען מען דא צולייגן. So דו ביסט די איינציגסטע אין די אידישע market וואס האט א direct connection וואס איז involved אין QuickBooks אויף אזא deep level? יא. Wow, so ס'מיינט אונז האבן literally געטראפן די בעסטע guest פאר אזא מין conversation. Some way, ס'איז נישט נאר די אידישע market, ווייל ס'איז אין גאנץ ניו יארק סיטי, און אין some way, כ'קען זאגן ס'איז א גאנצע group פון resellers, within די group of resellers האט זיך אזוי אויסגעשטעלט אז ס'איז, איך בין די איינציגסטע וואס האט די מערסטע, זאגט מען, direct access צו די. Wow, interesting, okay, so יעצט האבן מיר האט בערך ארויס וואס די, דאס נאר. האסט נישט געווען צו לאנג און צו איז. אונז האבן נישט די יארן, אונז האבן נישט די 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 perspective ווען דו האסט אנגעהויבן ווי דו ביסט געגאנגען, but די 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 picture איז קלאר ארויסגעקומען. Okay, און וואס איז מיט דיך? מיין נאמען איז יעקב יצחק אויבערלענדער, איך accountant. Now, איך האב אנגעהויבן אביסל אנדערש, איך האב יא געוואוסט, כ'מיין ביי די פופצן יאר האב איך געוואוסט איך וויל זיין accountant, כ'האב געהאט זייער א שטארקע געפיל פאר די line, וויאזוי numbers ארבעטן, א יעדע מענטש דו זעסט א זאך קוקסט עס אן פון אנדערע angle, כ'האב אייביג געהאט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע בליק וויאזוי געלט לויפט, וויאזוי געלט גייט, וויאזוי זאכן פארן, כ'האב געהאט סיי אין די big picture סיי אין די small picture, somehow ס'האט מיר אייביג, כ'האב געוואוסט, מ'זאגט אייביג בחורי ישיבות, ס'האט מיך אייביג, כ'וויל דאס טון, כ'האב חתונה געהאט, כ'בין אין כולל דריי יאר, און כ'וויל זיין, כ'וויל. כ'וויל מיך גיין לערנען accounting. יעצט אין accounting, וואס איז אביסל אנדערש ווי bookkeeping, איז האב איך אפגעמאכט אז איך וויל עס איך וויל עס טון די right way, איך בין מיך געגאנגען לערנען, license, געגאנגען אין school פאר דעם. דעמאלטס איז נאך געווען שווערער, היינט דא זייער אסאך אינגעלייט, דעמאלטס איז געווען אביסל שווערער, ס'איז די process היינט ברוך השם אסאך גרינגער, אבער דעמאלטס איז געווען איך מוזט אריינפארן פון מאנסי אריינפארן, דריי יאר בין איך אריין געפארן דריי מאל א וואך, די גאנצע אסאך ארבעט, איך פלעג ענדיגן ארבעטן פיר אזייגער, פיר אזייגער בין איך ארויסגעפארן, אנקומען אהיים צוריק צוועלף אזייגער, מיין טאג איז געלאפן פון זעקסע צופרי ביז צוועלף ביינאכט בין איך געווען אינדרויסן פון דערהיים. Wow. Hustle. הא? יא, שווער געארבעט. איז כ'בין אריין, ביי מיר, כ'האב געוואוסט זייער קלאר איך וויל דאס טון, מ'דארף אנהייבן, מ'קען נישט אנהייבן מיט די executive suite, מ'דארף אנהייבן ארבעטן שווער, כ'האב געארבעט, מיין ערשטע bookkeeping job איז געווען פאר א מוסד אין מאנסי, כ'האב געהאלפן מיט די שכר לימוד אפיס, צווייטע דזשאב, נאך א יאר בין איך געגאנגען צו א גרעסערע קאמפאני, איך האב געוואלט באקומען די experience אין different industries, איך בין געווען א bookkeeper אין א פאר א sub, א sub contractor, א painting contractor בין איך געווען א sub א יאר, נאכדעם האב איך אפגעמאכט okay יעצט דארף איך אריין גיין אנטון די גרויסע שיך, אריין גיין אין accounting, public accounting, דאס מיינט אריבער גיין פון זיין אויף די זייט ארבעטן פאר די ביזנעסמאן, פאר די ביזנעס owner, אריבער גיין צו דער public accounting, דאס מיינט דער וואס ארבעט פאר אלע ביזנעס owners רעדן צו מיך, און מען דארף באקומען experience, מען דארף באקומען שימוש, ס'גייט נישט אז מען מוז, מען לערנט דיך, וויפיל דו לערנסט דיך אין school לערנסט דיך נישט עכט, לערנסט דיך נאר technical זאכן, מען דארף עכט, עכטע ארבעט לערנט מען זיך אויס ארבעטן, רעדן מיט מענטשן, עכט ארבעטן, so איך בין אריין ארבעטן ביי א צווייטע accounting firm, איך האב געארבעט דארטן פינף יאר, נאך פינף יאר האב איך געפילט איך בין ready, איך האב געעפנט מיין אייגענע firm, און און ברוך השם, כ'מיין איך האלט יעצט צו דרייצן, דרייצן יאר, ווערט שוין פערצן יאר, וואס איך האב מיין אייגענע firm. איך האב אייביג זייער שטארק געטרייט צו focus ן run ען ווי א עכטע ביזנעס. מען דארף run ען זאכן ווי א ביזנעס, און אז מען run ט זאכן נישט ווי א ביזנעס, איז מען נישט מצליח, און you owe it to your clients, דיינע clients ווילן אויך דאס run ען געהעריג. So, איך האב אייביג געהאט זייער שטארק א, ווי עס קומט אביסל אריין וואס אונז רעד מיר, איז, איך דענק ווען איך האב אנגעהויבן, איך האב געוואלט גיין אין school, איך האב געוואלט רעדן צו מענטשן, רעדן צו אינגעלייט וואס האבן עס דורכגעמאכט, איך האב נישט געקענט טרעפן, און ווען איך האב יא געטראפן נישט אלע האבן געוואלט רעדן צו מיר. So איך האב געמאכט דעמאלטס ביי מיר אז איך האב טרייען צו העלפן יעדע אינגערמאן וואס זאל זיך לערנען accounting, איך הייב אויף די phone, איך גיב דיר אוועק א שעה. און איך האב אנפאנג האב איך עס געטון, עס חטא איני מזכיר, ס'איז געקומען צו א point ווי איך האב עס נישט געקענט מער טון, די צייט ווערט limited אין וויפיל צייט מען קען עס טון, ממילא האב איך אייביג געטרייט אויף אלע different וועגן צו יא זיין involved, one to one, מען דארף זיין קלוג מיט די צייט, איך בין דאך accountant, א one to one איז זייער טייער, וואס טייטש איך זעץ מיך אראפ מיט איינעם, אויב איך קען רעדן צו פינף accountants, איך פיל אזוי ווי איך העלף פינף מענטשן אנשטאטס איינס. איך האב אייביג געטרייט צו ארבעטן אויף different system, groups, וויאזוי מען קען העלפן אסאך accountants, און ווייל אונזער אינדוסטרי קען העלפן, מען דארף פארשטיין זייער א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז נישט א יעדע accountant, נישט יעדע bookkeeper, מען מיינט אז זיי קענען numbers, זענען גוטע ביזנעס לייט. פונקט ווי דו פארשטייסט אז די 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 surgeon אין NYU, די גרויסע חכם, ער מאכט צוויי מיליאן דאלער א יאר מוז נישט זיין ער פארשטייט צו געלט. ס'איז ס'הערט זיך אינטערעסאנט, אבער ס'איז דא אסאך bookkeeping, ער קען גוט QuickBooks, און אפילו מענטשן וואס קענען גוט די tax code, ער קען יושב אויך, איך קען accountants, זיי קענען די tax code אויסווענדיג, זיי פארשטייען אבער נישט צו ביזנעס, וויאזוי טוט מען sales, וויאזוי פרייזט מען, מען קען עס נישט. So, איך האב אייביג זייער שטארק געטרייט צו run ען עס ווי א ביזנעס. און ברוך השם, ס'איז זייער אסאך וואס אונז טוהן מיר איז נישט נאר tax, ס'איז אסאך וויאזוי run ט מען א ביזנעס, און דאס דאס איז כולל אין זיך זייער אסאך. און יא, ווי איך האב געטראפן יענקי, אזוי ווי יענקי האט פריער געזאגט, איז אונז זעמיר געווען ביי א show. איך האב אים געקענט פון די פנים פון אלס קינד אבער זעמיר נישט געווען עפעס special נאנט, און איך האב אים געטראפן די ערשטע מאל אונז האבן זיך צוזאמגעשטעלט ביי א show, און זייט דעמאלטס האבן מיר שוין געארבעט אסאך אסאך צוזאמען, יענקי איז א שטיקל עניו, ער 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 רעדט נישט קיין סאך but ער באמת גוט, אונז האבן שוין collaborated אויף א אויף אפאר projects ווי דארפסט פארשטיין איז אז accounting קומט פון די outside און די bookkeeping העלפט דיך פון די inside, so ס'איז ס'איז אזוי ווי א puzzle וואס click ט, אויב די accountant דארף ארבעטן זייער גוט מיט די bookkeeper, accountant וואס לעבט גוט מיט די bookkeeper איז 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 מורא'דיג, so אונז האבן שוין געארבעט, אונז האבן שוין collaborated אויף projects, און און די זעלבע און נאך מער, ווען ס'קומט צו צו ער האט גע mention ט פארקויפן QuickBooks, איך פארקויף פאר מיינע clients QuickBooks דורך אים. ס'איז פשוט, ס'איז גרינגער, ער העלפט, ער העלפט, איך האב clients וואס קומען, especially ווען מ'רעדט פון גרעסערע clients, איז ער וויל יא גיין א QuickBooks, ער וויל אוועקגיין פון QuickBooks, ער איז צו advanced, ניין, מ'קען עס אויסארבעטן, so ס'ארבעט מען אסאך זאכן צוזאמען, און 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 נאך א זאך איז, QuickBooks אליינס האט זייער conference, יענקי איז געווען געווארן די top ten פון United States, א מורא'דיגע קידוש השם, top ten פון די United States, פון פון אלע, וואס? יא, פרא advisor חלק. איז געווען פאר יאר די top ten, און אויפן stage, מ'רעדט יעצט, און איך ווייס נישט צו יעדער איינער פארשטייט, ווען מ'רעדט דא פון Intuit פון א קאמפאני, ס'איז, איך ווייס נישט אזוי גרויס ווי, ס'איז נישט אזוי גרויס ווי Apple, אבער מ'רעדט דא פון א serious serious company, זיי טוען נישט נאר QuickBooks, זיי טוען Mailchimp, זיי own ען א bunch software אונטער זיך, so מ'רעדט דא פון א serious serious enterprise, און ווען יענקי זאגט ער האט access, איז עס איז עס א גרויסע accomplishment. זיי האבן א ריזיגע facility אין Silicon Valley אין קאליפארניע. so. ס'איז נישט איין facility, ס'איז בערך דארט דא בערך 20 buildings. Wow, so ס'איז א עכטע serious company. זיי האבן זיי האבן פיר companies מיין איך אונטער זיך. Intuit האט QuickBooks, Mailchimp, TurboTax, און וועלכע נאך? און Credit Karma, יא. so. Wow, okay, so יעצט האבן מיר פארשטייט בערך פון ווי דו קומסט און ווי דו קומסט, לאמיר אריינגיין אביסל אין די differences between accounting און bookkeeping, plain די ground laying work זאל פארשטיין וואס ס'מיינט. איך קען דיך זאגן אין מיין אינדוסטרי וועגן ווידיאו און marketing companies קען איך דיך זאגן בערך די מהלך ווי עס run ט, ס'איז צוויי אנדערע מינע זאכן, but אויב א marketing company ארבעט גוט מיט א ווידיאו קאמפאני קען די ווידיאו company produce ן די thoughts און די ideas און די strategies וואס די marketing company האט, ער set אויף די location, ער טוט אלעס וואס ער דארף צו טון כדי אז די vision זאל קומען to life. so video companies אליין האבן ליב צו ארבעטן מיט marketing companies, marketing האבן ליב צו ארבעטן מיט video companies, אזוי ארבעט צוזאמען. איך פארשטיי ביי accounting און bookkeeping איז דא די זעלבע type of idea. ס'איז דא bookkeepers זיי זענען אין די קאמפאני און זיי נעמען care פון די numbers, זיכער מאכן אז יעדע זאך ווערט גע label ט די ריכטיגע וועג, און יעדע זאך גייט אריין די וועג ווי ס'דארף ווערן גע structure ט. so אויב איינער למשל מאכט א שותפות מיט א קאמפאני אזוי you know let's let's take it as example און ער run ט זיין structure אויף א certain וועג ביסטו לכאורה דער וואס figure ט אויס ווי אזוי די QuickBooks קען ארבעטן צוזאמען מיט יענעמס מהלך פון מאכן געלט און profits און so on right זיין זיין profit און losses. האב איך שוין scenario exactly די רעדסט but אויב עפעס אויסארבעטן אין QuickBooks איז technically יא. איך זאג אז יעדע קאמפאני האט א אנדערע וועג ווי אזוי ער קומט צו so איין מענטש האט א אייגענע קאמפאני אלעס איז זיינס, איין קאמפאני set אויף מיט א שותף, so יעדע מענטש דארף האבן א אנדערע flow ווי אזוי די זעלבע software ארבעט, but ער זאל קענען אנקומען צו אנדערע numbers at the end און זעהן ווער ס'האט וואס און וואס ווערט generate פון ווי. so אויב ער האט products וואס קומט אריין פון China דארפסטו וויסן actually ווי סאך ס'האט אים אפגעקאסט ביי די end of the day פון יעדע product, יא? so דו האסט יעצט גע touch ט פון זאגט מען פון די שווערסטע accounting parts, די bookkeeping part, דאס איז cost accounting in regards to inventory manufacturing ווען מען import פון China, וואס דאס include, איך קען די מענטשן און נעמען, ווי זאגט מען, וואס האסטו landed cost און דו האסט פון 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 selling cost מיט shipping מיט customs מיט דא, יעצט האסטו נאך tariffs אויכעט, besides די fact פון manufacturing, אסאך מענטשן manufacture ן אליינס, דאס איז זייער אן extensive זאך און די most complicated systems like structures וואס איז דא איז אין די part פון manufacturing, but but יא דאס so איך try ארויסצוברענגען די געדאנקען אז ווען איינער וויל פארשטיין וואס א bookkeeper specifically קען טוהן און דארף טוהן איז עס די part, און נאכדעם איז דא די government האט ליב צו collect ן א חלק פון אונזער זאכן, און זיי ווילן וויסן exactly וויפיל דו מאכסט און וואס דו טוסט און ווי די געלט גייט און ווי ס'קומט, און דארפסטו האבן איינער וואס פארשטייט וואס די law וויל, און ער קומט און knock ט אויפן טיר, און ער זאגט דיך געט דיך א צעטל פון requirements, ער זאגט דאס וויל איך פון דיך, דא קומט לכאורה אריין די accountant און זאגט okay איך ווייס פונקטליך וואס די government וויל פון דיך, איך גיי קוקן אויף דיין books וואס דיין bookkeeper האט דיך מסדר געווען, און. און און I'll make sure it works hand in hand, יא? יא, so איך וועל, I guess צום אריינגיין, איך וועל explain ען וואס accounting טוען, און I guess קענסטו explain ען וואס די, איך וועל explain ען די accounting equation. Number one, וואס איך האב ליב צו explain ען די ווארט accounting אזוי ווי א דאקטער. ס'דא, ווען מ'רעדט פון א דאקטער, יעדער איינער פארשטייט אז די ווארט דאקטער איז כולל אין זיך זייער אסאך. דא א אויגן דאקטער, א פיס דאקטער, פאר די אויערן, פאר די מאגן, פאר די יעדע זאך. נאכדעם איז דא anesthesiologist, איינער טוט, איינער איז א surgeon, יעדער איינער טוט זיך זיין חלק. די זעלבע זאך, ווען איינער זאגט איך האב accountant, דארף ער וויסן אזוי, ס'איז דא accountants וואס זענען generalist, זיי טוען פאר יעדעם איינעם. ס'איז דא accountants וואס זייער specialty איז tax code, זיי קענען יעדע סעיף קטן פון די code קענען זיי אויסענווענדיג. ס'איז דא accountants וואס ווען דו האסט א audit פון די IRS, דאס איז זייער specialty, זיי קענען זיך fight ן מיט די IRS. זיי קענען appeal ן, זיי קענען, דא מענטשן וואס זענען sales tax experts, right? ס'דא מענטשן וואס זיי זענען זייער גוט אין wealth management, ס'דא accountants וואס טוען דאס אויכעט, ס'דא accountants וואס טוען, אין די accounting וועלט איז דא א ריזיגע חלק וואס רופט זיך audit, audit attestation, ס'מיינט אז א באנק ווען דו גייסט נעמסט ארויף פון א באנק, די באנק פארלאנגט פון דיך financials, און זיי דארפן אזוי ווי א stamp השגחה פון די accountant אז יא, איך האב איבערגעקוקט די numbers און אלעס איז כתוב וחתום, איך האב verified אז ס'איז עכט. ס'איז ממש אזוי ווי השגחה, ארבעט ממש ווי השגחה. נאכדעם איז דא advisory, דא accountants וואס לייגן זיך אריין אין numbers, פארשטייען numbers, דיך העלפן בויען דיין ביזנעס. יעצט, אונזער specialty, קיין accountant קען נישט אלעס. So דאס האב איך דיך מסביר געווען, ס'איז דא אזוי ווי אסאך different חלקים וואס א מענטש דארף וויסן. נאכדעם אויך איז דא אין size. פונקט אזוי ווי ס'איז דא א קינדער דאקטער און א קינד דאקטער און א זיידע גייט נישט גיין צום זעלבע דאקטער. די זעלבע זאך אין accountant. ווען א אינגערמאן הייבט אן, דארף ער accountant וואס איז ביליג to the point, ער קען אים reach ן, א קליינע accountant, ער האט נישט, ער דארף אים מ'זאל אים העלפן אויף basic זאכן, ער האט נישט צו complicated זאכן, און דארטן איז cost א ריזיגע factor, ער קען נישט צאלן צו סאך פאר accountant, און ער דארף נישט קיין סאך help, ער וועט ענדערש זאגן לאמיך טון אליינס, וואס גראדע בין איך א חסיד, א מענטש זאגט לאמיך אביסל מיך אליין צומשפילן, דו העלף מיך נאר די מינימום וואס איך דארף. ווען איך ווער גרעסער וויל איך accountant וואס איז מער involved, ווען איך בין זייער גרויס דארף איך א גרעסערע accountant, for example אז איך וויל האבן אז אז Home Depot קומען צו מיר, איך נעם זיי נישט אן, איך קען זיי נישט handle ן, יא? איך קען נישט, יעדע יעדע accountant קען handle ן א different size of business, יעצט אונזער, so דאס איז דאס איז accountants ארבעטן, אונזער זאך אויף וואס אונז focus מיר איז אויף tax און business advisory, אונז העלפן business advisory, מען קען explain ען וואס וואס מיינט business advisory, וואס לאמיר קודם בלייבן אויף די big picture, דאס איז די areas ווי אונז טוהן מיר, אונז ארבעט מיר, און אונז ארבעט מיט clients וואס איך רוף עס אין די growth stage, meaning ער איז נישט זייער קליין, און ער גרייט, ער דארף גיין, ער האט א store, ער וויל עפענען נאך א location, ער וואקסט, ער דארף עס האבן, און אונז ארבעט מיר יעצט בדרך כלל, געווענליך א גרעסערע ביזנעס, אמאל deal ט מען מיט די business owner, און זייער אסאך מאל די ביזנעס איז גענוג גרויס און ער האט א bookkeeper. יעצט ווען מען זאגט bookkeeper, און ס'דא ס'דא אמאל די ביזנעס האט in-house א bookkeeper, ס'טייטש ער hire ט א אינגערמאן וואס ארבעט פאר אים א bookkeeper, אונז האמיר געוויסע clients וואס זענען זייער גרויס, און זייער bookkeeping department אליינס איז 10 ארבעטערס, זיי האבן א controller מיט א CFO in-house. נאכדעם איז דא מענטשן וואס פאר זיי מאכט sense ער וויל נישט hire ן קיין bookkeeper, ער וויל עס outsource ן, היינט איז דא א ריזיגע וועלט פון outsource ן, און מענטשן, איך וויל א צווייטער outside זאל טון מיין bookkeeping, און און דאס איז א צווייטע קאמפאני, און דאס איז וואס אזעלכע קאמפאני, ווען ווען מען הערט א אינגערמאן זאגט איך האב א bookkeeping company איז מענטשן וואס אדער טוען זיי bookkeeping פאר דיך, אדער וואס יענקי טוט, וואס יענקי קען explain ען איז אביסל מער advanced, דאס טייטש ער ארבעט יא זייער אסאך מיט מענטשן וואס האבן אייגענע bookkeepers, אבער ווען ס'קומט כל דבר הקשה דא עלי יבא עלי, meaning יענע bookkeeper קען די data entry, ער קען, ער ווייסט ווי מ'לייגט invoices, האסט געגעבן גוטע example, אבער ווען ס'קומט צו complicated inventory, זאגט דער bookkeeper, I'm lost. יענקי קום מיך אן, call ט ער אן יענקי, יענקי העלף מיך. So דא איז ווי יענקי קומט אריין, אין די details. איך קען גוט QuickBooks, אבער ס'איז נישט מיין, ווי מ'זאגט עס, איך, אונז זעמיר. ס'איז נישט דיין נשמה. ס'איז נישט מיין נשמה. אונז טוהן מיר זייער אסאך, אונז טוהן מיר יא, אונז קריכן מיר אריין אין numbers אויף א אנדערע שטיקל מהלך, העלפן פלאנען, וואקסן, אזעלכע זאכן. אוואדע, איך קוק איבער יעדע QuickBooks file און און איך קען זעהן די quality, איך קען זעהן די quality פון א bookkeeper, ווען איך קוק, איך בין אזוי ווי דער וואס קוקט עס איבער פאר מען file ט די tax return, וואס איך טוה איז, מיין אפיס טוט, אונז קוקט מיר עס איבער זיכער מאכן אז אלעס איז גוט אריינגעלייגט. So דאס איז אין א high level וואס accountants טוען, און יענקי קען צולייגן וועגן וואס וואס bookkeeping איז פון די אנדערע זייט. So bookkeeping איז פשוט'ערהייט, לאמיר עס לייגן, book keeping. וואס הייסט עס book keeping? אמאל האט מען געהאט זיכער journals, זיכער ביכער, מען האט יעדע זאך אריינגעשריבן אין די אינעם בוך, אינעם book, מען האט געהאלטן די ביכער, וויפיל sales דו האסט געמאכט, וויפיל דאס האט דיך געקאסט, און די גאנצע וועג וויאזוי דו האסט געטון דיין bookkeeping איז געווען based אויף די bookkeeping concept, יא, וואס איז די debit און credits, די chart of accounts, וויאזוי דאס איז געווען based אויף די bookkeeping. Now, אין היינטיגע וועלט, כמעט יעדער איינער היינט וואס איז אין די line האט. כמעט קיינער נישט דא וואס האט נאך געארבעט אויף pen and paper, ס'איז נאך דא מענטשן, ווייל יעדער איינער געארבעט אויף א software, which איז אן accounting software. Now, within אן accounting software, וואס מיינט bookkeeping? איז די עכטע אפטייטש פון bookkeeping איז historical bookkeeping. Bookkeeping קען ווערן צוטיילט אין דריי חלקים. מען קען עס אנרופן like operational bookkeeping, historical bookkeeping, און דאן analytics. דא מענטשן וואס רופן עס אן אויף די די past, די present און די future. ס'טייטש, דער מענטש האט א ביזנעס, ער זיצט ביי זיך, ער שרייבט זיך אראפ אלע זיינע זאכן, און ער גייט און ער ער טוט זיין ארבעט אלעס פאר זיך. נו, נעמט ער אלע זיינע papers, ער ברענגט עס פאר די bookkeeper, די bookkeeper גייט און enter ט עס אריין אין די accounting software, וואס לאמיר use ן QuickBooks, וואס QuickBooks איז used ביי most ביזנעסער, קליינע ביזנעסער definitely, און לאמיר אנרופן QuickBooks, ער לייגט עס אריין אין QuickBooks. Now, היינט צוטאגס, רוב sales און זאכן וואס מענטשן טוען ווערט געטון אויף עפעס א platform. לאמיר זאגן ער מאכט online sales האט ער א website, Shopify, Amazon, אדער האט ער עפעס א app פון ווי ער מאכט sales, אדער האט ער א POS, so ס'איז נישט אזוי ווי אמאל וואס מ'האט געדארפט האלטן די books פון נעמען די papers אריינלייגן אין די accounting system, מ'האט א געוויסע אנדערע software וואס אדער איז עס אן export מיט אן import, אדער איז עס א integration וויאזוי מ'ברענגט אריין די transactions into די books. So דאס איז די historical part, די מענטש טוט אלעס, און ס'קומט די מענטשן און טוהן די bookkeeping. נאכדעם איז דא נאך א part וואס איז operational. ס'טייטש ווי למשל, לאמיר רעדן פון א גרויסע קאמפאני וואס האט א bookkeeping department, איז אלעס operational. יעדע זאך וואס געשעהט ווערט געטוהן אויף די accounting system, און די bookkeeper איז די one וואס טוט, מ'רופט עס די bookkeeper. ס'איז live. ס'איז live, but ס'איז עכט נישט קיין bookkeeper, איינער וואס טוט purchasing איז א purchaser, ער טוט עס אויף די bookkeeping, היינט קען מען אנרופן איינער וואס לייגט אריין POs און ער טוט purchasing, ער טוט bookkeeping ווייל ער טוט purchasing, ער טוט orders, ער טוט estimates, ער טוט bookkeeping, פארוואס? ווייל ער טוט עס אויף QuickBooks, וואס QuickBooks איז סך הכל א software וואס האט די, דו טוסט, ער לאזט דיך טון די operations אויף די software און ער טוט די bookkeeping behind די scene. דאס ביי גרעסערע companies טאקע האט עס עקסטערע titles, מען רופט אן איינעם ער איז accounts receivable מענטש, ער איז accounts payable, מען צעטיילט עס טאקע. מען צעטיילט עס אין זייער אסאך angles, און יעדע איינס קען האבן אפאר מענטשן אונטער זיך, און יעדע איינס קען האבן accounts payable manager, איינער איז accounts payable clerk וואס זי enter ט נאר די basics, און איינער איז די on top of it, נאכדעם איז דא די controller וואס נעמט אלעס צוזאם, but לאמיר צוריק גיין צו א bookkeeping company וואס טוט אלעס, וואס technically טוט ער אלע חלקים, יעצט within די bookkeeping companies איז אויך דא די צוויי חלקים, עס איז דא די operational און עס איז דא די historical, so די operational מיינט אז מען איז מער involved within די companies, for example איך מיין קאמפאני איך provide נאר איין part, איך טוה נאר די operational part און די accounts payable, איך טוה נישט גארנישט אין accounts receivable, כ'וועל האבן א גרויסע client I might be some of it אין accounts receivable, but צו טוהן estimates, מאכן, שיקן invoices, collect ן payments, דאס איז נישט עכט וואס פאלט אונטער מיר ווייל דאס קומט מיט די מענטש. Operations אין די קאמפאני. Exactly, וואס די מענטשן וואס טוען די service, זיי פארקויפן די פראדוקט, זיי האבן איינעם in-house. ער דארף אפמאכן וויפיל א פראדוקט קאסט, ס'האט גארנישט מיט דיר. Correct, יעצט ער קען נוצן די information וואס איך provide אים צו decide ן what די right price איז, און האבן אין די סיסטעם עס אויפגעסעט, but ער איז די one וואס טוט די sale. ס'דא companies וואס טוען מער back office, און זיי זענען יא involved אין ממש day to day, ס'טייטש מענטשן on די field, זיי קענען נישט גארנישט, ווייסן נישט גארנישט, זיי ווילן א מיידל אין די אפיס זאל plain נעם יעדע זאך פון מיר, שיקט א WhatsApp מיט אלעס, און דו נעם care. ס'דא מענטשן, bookkeeping companies וואס טוען די back office work אויך, דאס איך טו עס נישט, איך טו נאר די accounts payable און די reconciliation און איך מאך sure אלעס איז גוט גע enter ט, פארשטייט זיך די אלע מענטשן פארקויפן אויף Amazon אדער האבן אנדערע system, איך integrate עס, אדער מענטשן וואס זענען גרויסע construction companies קען עס יא זיין, זיי טוהן די estimates, איך טוה די invoicing חלק, ער לאזט מיך וויסן okay, די און די דזשאב זענען געווארן done, און just שיק די invoice צו די client, but I'm not involved to more than that. דאס איז א גרויס חלק וואס איז. Now, די גרעסערע companies וואס זיי האבן זייער אייגענע טיעם, יעצט אונז האבן discussed אז QuickBooks אדער any accounting software, דו טוסט די operational part אויף דעם. יעצט וואס איז די bookkeeping וואס געשעהט behind די scene? די bookkeeping וואס געשעהט behind די scene דארף זיין אויפגעסעט correctly. די items וואס דו use ט איז נישט נאר צו display ען אן די invoice וויאזוי ס'איז, די items ווען דו use ט דארף זיין די גוטע accounts גע use ט. די example וואס איך נוץ אייביג איז, ווען דו גייסט אריין אין א גראסערי, היינט יעדער ווייסט דא א scanner, היינט איז דא די self checkout און מ'גיבט אזא scan, ס'מאכט אזא noise, און און ס'פארט. איך זאג אייביג, דו ווייסט וויפיל accounting transaction געשעהן אין די back end ווען דו טוסט דאס? און דאס דארף זיין גוט אויפגעסעט. דאס הייסט אמאל קומסטו אן, געסט א scan, יא, ס'קומט נישט אריין, פארוואס? ווייל איין letter פון די UPC code איז נישט געווארן גוט אריינגעלייגט. But די point איז, ס'דארף זיין אויפגעסעט פון פארדעם, וואס דעמאלטס טוט עס די right way. טאמער די גאנצע purpose אז א מענטש נוצט זיין QuickBooks just צו שיקן invoices אדער צו print ן checks, איז קודם כל ער קען use ן די wrong categories, number two ער קען use ן די wrong type of accounts, א חילוק צו ס'איז א expense account, צו ס'איז א accounts payable account, צו ס'איז אן asset account, צו ס'איז א liability account, צו ס'איז אן equity account. איך בין שוין אריינגעקומען צו QuickBooks service, מ'קומט אן דארטן, און ס'איז אזוי wrongly געווארן אויפגעסעט אז דו האסט נישט קיין אהנונג וואס, קיין שום פון ווי אנצופאנגען, אמאל איז דא וואס מ'קען fix ן די QuickBooks, אמאל זאגט מען okay forget about וואס ס'איז געווען, הייב אן פון אלף, הייב פון פריש, מ'סעט עס אויף correctly, וואס דאס זענען projects אסאך וואס איך ווער involved, so די point פון דעם איז, אין א געוויסע זין איז געווארן גרינגער די גאנצע bookkeeping part, but ס'מוז האבן אן expert setup, איינער וואס פארשטייט די concepts behind the scene, what is the computer trying to do in order to do it, יעצט ווען דאס ווערט געטון correctly, דעמאלטס קומט אן די accountant און ער קוקט אויף די report און ער קוקט צו ס'מאכט sense. פארוואס איז עס גרינגער געווארן היינט? ס'איז געווארן גרינגער, ס'זעהט אויס פון דרויסן אז ס'איז געווארן גרינגער, פארוואס? ווייל וואס איז די זאך וואס א מענטש וויל ס'זאל געשען? ווילסט האבן די toolbox וואס רוב היימישע successful מענטשן האבן? זיי האבן א secret toolbox וואס הייסט להשיג. להשיג איז נישט נאר נאך א קורס מיט נייע גוטע ידיעות, נאר להשיג איז א training וואס געט דיך א נייע successful מהות. ס'איז א גאראזש אנגעפילט מיט powerful tools אבער פאר דיין מח, און איינמאל דו האסט עס קענסטו מיט דעם ארויסבויען וואס דו ווילסט אין דיין לעבן, ווייל יעצט operate סטו שוין מיט א להשיג toolbox, דו באקומסט tools פאר self esteem, ווי אזוי צו deal ן מיט stress, people skills, communication skills, leadership און נאך. ס'ווערט איבערגעגעבן דורך די בארימטע ר' יידל מעלבער איינמאל א וואך, ער איז שוין דא געווען אויפן פאדקעסט, קענסטו זען episode thirty six, אין א training room ווי successful מענטשן אזוי ווי דיך זיצן צוזאמען און לערנען און שארפן זיך אויס זייער מוחות און ווערן inspired פאר transformation. באקום יעצט די toolbox וואס טויזענטער היימישע successful און professional מענטשן נוצן אין זייער לעבן. sign דיך היינט אויף אויף להשיג dot com וועסטו אם ירצה השם באקומען א נייע מהות און לייפסטייל פאר הצלחה. אויך קענסטו רופן די להשיג hotline צו הערן מער information אויף eight four four להשיג, דאס איז eight four four, five three four, two seven four four, און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. אונז זעמיר צוריק פון די ads, לאמיר גראד צוריק אריינלויפן אין די topic, אונז האבן געהאלטן ביי פארוואס איז היינט QuickBooks גרינגער? so ס'איז QuickBooks און יעדע accounting software איז געווארן somehow גרינגער, יעצט לאמיר פארשטיין פארוואס ס'איז געווארן גרינגער, יעצט עכט וואס איז די purpose וואס א מענטש וויל? א מענטש עפנט א ביזנעס און ער האט אן accounting software, וואס וויל ער? ער וויל שיקן invoices פאר זיין customer, ער וויל ס'זאל אויסזען שיין, ער וויל קענען זען א estimate, א invoice ווי ער האלט, ער וויל אריין לייגן א purchase order, ער דארף print ן checks, ער דארף קענען operate ן. so ער use ט אן accounting software פאר זיין operational part. so ס'איז געווארן זייער easy, number one, ווייל די knowledge עס אויפצוסעטן, מ'פרעגט ChatGPT, און ס'איז שוין גרינג געווען אייביג, האסט געקענט google ען, check ן YouTube clips, but האסט געוואלט וועלן היינט איז ChatGPT געט דיך exactly instructions what to do, but טאמער די די ווייסט דאך נישט וואס accounting איז, די ווייסט נישט וואס די ווילסט עכט זעהן און וואס די דארפסט צו קענען זעהן, איך רעד נאכנישט פון די חלק פאר די accountant, איך רעד נאר פון די חלק פאר די, מען קען באלד אריינגיין פארוואס די ווי די חילוק כאפט, but אין general, וואס איך וויל, מיין pain point יעצט, שיקן א invoice און קענען זעהן די invoice זאל אויסזעהן נארמאל, I'm good, ס'פארט, ס'קען אזוי פארן פאר אפאר יאר. basically דו זאגסט איז אז ס'איז דא צוויי parts, ס'איז דא נוצן די technology סתם פאר צו קענען נוצן certain tools, יעצט דארפסטו invoice, געסט א place אריין invoice, technically האט עס גארנישט מיט די specific software, נאר ער לאזט דיך עס טון דא, knock סטו אריין צו אים איך קען דיך נוצן פאר א second און דו שיקסט דיין invoice. נאכדעם איז דא די גאנצע זאך צוזאמען, ס'איז דא א brain פון די software וואס ער קען provide ן א זייער א detailed service פאר די קאמפאני, ער קען אלעס צוזאמנעמען אין איין פלאץ, און basically וואס יענער טוט ער נוצט נאר individual tools instead פון אלעס צוזאמברענגען זאל ארבעטן hand in hand זאל דיך actually זיין useful פאר דיין קאמפאני אלעס צוזאמען. so זאגסט דו קומסט פון דו פארשטייסט actually וואס א קאמפאני דארף טון, דו פארשטייסט אויך at the same time וועלכע tools ס'איז דא available צו merge ן די flow מיט די tools, און דו העלפסט זיי operate ן צוזאמען אזוי זאל קענען utilize ן פון אלעס ארום אז ער זאל נישט דארפן plain נוצן tools נאר ער זאל עס קענען actually נוצן פאר זיין benefit, אז ער צאלט שוין נוצט ער שוין יא און ער האט די ability עס צו טון, זאל ער כאטש אויפטון וואס ער דארף. מ'זאגט אז די פראבלעם אז ס'איז אזוי גרינג מיינט אז ס'איז אויך אזוי גרינג אויפצומעסן. יעצט מיט די זעלבע click אויף א button קען מען אזוי אויפמעסן. לאמיר יעצט גיין צו די נעקסטע part, אונז האבן גערעדט פון bookkeeping אין דריי חלקים, historical, operational און analytics. וואס איז analytics? Based אויף די data וואס כ'האב געמאכט, וויפיל sales, וויפיל געווען מיין cost, וויפיל געווען מיין overhead, וואס איז מיין percentage, וואס איז מיין margins, לויט דעם, based אויף די historical וואס כ'האב געענטערט אדער די operational, קען איך נעמען די analytics און מאכן sense. און ס'איז די analytics, ס'דא custom owners וואס זיי פארשטייען אליינס reports און זיי נעמען עס אליינס. ס'דא bookkeepers וואס provide ן עס. אמאל איז דא וואס דעמאלטס קומט אריין אן accountant וואס ער דארף האבן אויף א higher level, צו ווייל א קאמפאני איז מער קאמפלעקס, צו ווייל ער וויל expand ן, ער דארף טוישן זיין זאך, ער דארף מאכן changes, אדער דארף ער help פון נעמען אן accountant און קענען פארשטיין וואס דארף ווערן געטון דארטן. So די analytics part איז זייער connected מיט די operational און די historical. If די historical און operational not done right, די analytics גייט דיך גארנישט ווייזן, ס'גייט דיך נאר ווייזן wrong. So, ס'איז זייער easy היינט אויפצוסעטן. Basically ווען ס'קומט צו data דארף מען אויך פארשטיין ווי צו ליינען די data. ס'וועט דיך נישט העלפן צו סאך צו זען data ווען דו ווייסט נישט ווי אזוי עס צו צאמנעמען. למשל איך האב פון די פאדקעסט האב איך מענטשן watch ן אין אנדערע לענדער. אויב איך קוק ווען זיי זענען active אויף די platforms, וועלכע שעות איז די most וואס מענטשן watch ן, און איך קוק אלע צוזאמען איז עס wrong ווייל יעדער איינער האט א אנדערע time zone. איך דארף קוקן אין די US ווען איז דאס, דעמאלטס ווייס איך ווען אין די US איז די בעסטע צייט צו release ן אדער whatever איז. So ליינען data איז אויך א skill און מען דארף וויסן וואס מען ליינט. ס'איז נישט סתם ווייל דו האסט data, you know, קענסט עס נוצן, דארפסט actually וויסן ווי אזוי מען צעטיילט עס און פארשטיין ווי אזוי מען ליינט עס. Now, אין די חלק וואס ס'ווערט גרינגער און שווערער, איך גלייב אז ער וועט קענען מער וויסן, ווייל געווענליך א מענטש קומט צו מיר, קומט מען ווייל אדער set מיך עס אויף, אדער ס'איז messed up, קענסט מיך העלפן? אדער עפעס מאכט נישט קיין sense, gotta do it. יעצט, טאמער איינער האט נישט קיין פראבלעם, קומט ער נישט צו מיר. מיר קומט מען נאר מיט פראבלעמען. יעצט ער זעט א account ווייל א מענטש וויל file ן tax return. רוב מענטשן האלטן אז די גאנצע זאך וואס ער דארף report איז אז ער קען file ן tax return on the lower end אדער אז ער האט א פראבלעם. דעמאלטס קומט ער אן צו מיר. איך גלייב אז ער זעט messy books סאך מער ווי איך ווייל מען זעט די result וואס געשעט. Now זייער סאך מאל איז דא מענטשן, לאמיר רעדן פון איין specific זאך פון bank feed transaction וואס איז אז ס'פארט אריין automatically פון די באנק, היינט integrate אלעס, ס' categorize ט אריין transactions. ס'קומט ארויסגעקומען די לעצטע פאר יאר אזויפיל AI accounting tools וואס טוהן עס automatically. Now אבער ער טוט עס wrong אדער דו טוסט עס אביסל, און די סיסטעם לערנט זיך אויס וויאזוי עס צו טון, based אויף דיין previous entries. דו האסט עס געטון wrong, so די סיסטעם האט זיך אויסגעלערנט א wrong way. יעצט ווען די accountant גייט אריינקומען גייט ער זען א mess, ער גייט אפילו נישט ווילן אנפאנגען ווי צו קוקן. So ס'מאכט עס גרינגער פאר דיין purpose וואס דו ווילסט אסאך מאל יעצט טון, but it doesn't make it easier פאר די real results וואס דו ווילסט ארויסנעמען פון דיין books, which איז קענען נעמען די analytics און קענען use ן פאר די future, אדער פאר file ן taxes אדער whatever די story איז, פאר די תכלית וואס פאר די מ'דארף תכלית עס. וואס מ'דארף עס עכט. So, איך ווייס אז ס'דא זייער אסאך קליינע companies וואס די accountant זאגט, דו האלט דיך, נוץ דיך וואס דו ווילסט מיט דיין QuickBooks, figure עס אויס, איך גיי שוין צוזאמנעמען די QuickBooks אויף יאר, איך גיי עס אליין איבערמאכן און פארטיג, דו נוץ online QuickBooks, איך גיי נוצן, איך גיי sync ן דיין באנק און פארטיג. וואס איז מיט די מינע מענטשן? How does that work? So קוק הער, קודם כל די reason פארוואס די accountants זאגן עס, יענקי גייט מיך אפשר באלד correct ן ווייל ער קומט פון די accountant point of view, די accountant האבן נישט קיין כח צו די pain point פון דארפן deal ן מיט די client און מסביר זיין פארוואס דאס דארף אריינגיין אין די category פארוואס דאס דארף גיין אזוי, און איך צו יעדע accountant זייער אסאך business owners, יא, לאמיר גיין אין general, א business owner מיינט ער איז א געלונגענע אינגערמאן און ער איז זייער successful אין א זאך וואס ער טוט, יעצט איינער וואס איז successful technically ער קען טון כמעט אלעס, יא. ער קען אלעס אליינס טון, so ער גייט try ען אליינס צו טון זיין bookkeeping אדער ער גייט זיך אליינס, דאס איז נישט וויכטיג, עיקר איז מאכן sales, קענען מיינע margins, ווייסט איך מיין דאס, but די books איז אזא second זאך, און ער try ט עס אליינס צו טון, און יעצט די accountant זאגט אים hey דו מוזט טון אזוי, דו מוזט טון אזוי, ווייל ס'איז דא structure וויאזוי דאס דארף ארבעטן, דער try ט צו זיין דאס, די accountant זאגט okay ווייסט וואס, טו וואס דו האסט צו טון, לאז מיך שוין מיין די bank account און עס קענען טון, יעצט קומט אבער צו א point וואס דאס קען נישט ארבעטן, ווייל א קאמפאני ווערט גרעסער, ער מוז זיין געהעריג אראפגעשטעלט. So דעמאלטס קומט מען מיט די accountant, okay, די accountant הייבט אן צו רעדן א language, די business owner זאגט, כ'פארשטיי נישט וואס ער רעדט, זאג, מאך דו, איך דארף דאס, מיין accountant דארף דאס, דו קענסט מיר מאכן ארבעטן ביידע צוזאמען? So דאס אסאך מאל קום איך אריין, איך בין אזוי ווי די די דאלמעטשער, די translator פון די accounting terminology צו די customer's terminology. אמאל איז דאס מען קען עס מאכן ארבעטן, אמאל וואס מען קען נישט. Most of the time general קען מען עס מאכן ארבעטן. דאס איז וואס איך קום אריין. יעצט ער האט מסתמא different perspective, איך גיי דיך לאזן נעמען איבער די וויאזוי דאס גייט די part. יא, so. ווען ס'קומט, אזוי ווי דו זאגסט, ווען א מענטש קומט צו אונז מיט א tax return, ס'ווענדט זיך אייביג וועלכע stage אין ביזנעס אין life ער איז, ווען ער הייבט אן, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ער הייבט אן, ווען א פרישע אינגערמאן call ט מיך אן, העלא יעקב יצחק איך דארף accountant, פרעג איך אייביג פארוואס דארפסטו accountant? אה וואס הייסט? איך דארף file ן א tax return. די מענטש איז געווענליך א beginner ווייל זיין גאנצע ער פארשטייט נאכנישט עכט אז ביזנעס איז נישט א tax return, די ביזנעס איז מ'דארף וויסן צו מאכן געלט. איך זאג פאר, איך try צו זאגן פאר מענטשן, מ'דארף האבן גוטע books, מ'דארף זאכן, מ'דארף וויסן צו מ'מאכט געלט, און אונז זאגן מיר יעדן טאג למען לא ניגע לריק, אונז זאל מיר נישט ארבעטן אומזיסט, אונז זאל מיר מאכן געלט, אונז זעמיר דא פאר א תכלית, יא? יעצט, איינמאל אלעס איז גוט, פארשטייט זיך מ'דארף אויך file ן די tax return, אבער די עכט עכט, די תכלית איז דא צו מאכן געלט, און ס'איז זייער sad, ס'איז זייער טרויעריג צו זעהן מענטשן וואס האבן operations, ארבעטערס, מ'האט, מ'איז אויפגעסעט, און מ'מאכט נישט קיין געלט. ווייסט די מענטשן זאגן, איך בין זיכער האסט שוין אמאל געהערט, איך רעד א נייע מענטש, וויאזוי טוט דיין ביזנעס? ס'איז break even, יא, ממש אזוי, ס'איז zero, כ'האב נאך קיינמאל נישט געזען א income statement וואס, האסט אמאל געזען וואס איז zero? מיינסט צו זאגן אז דו ביסט נישט צופיל אין דער ערד, יא? דאס מיינסטו צו זאגן, ווייסט וואס איך מיין? so, יעצט, יא, so איך try זייער שטארק אפילו ס'איז tax, זיכער צו מאכן אז די מענטש פארשטייט, און און ס'איז דא accountants, יעדער איינער האט זיך זיין שניט, ביי אונז איז זייער שטארק א focus number one צו קוקן אויף די margins, צו פארשטיין, צו אויפקלערן, explain ען מענטשן, אוודאי זענען דא מער רעפינירטע אדער מער מענטשן זענען שוין אביסל לענגערע ביזנעס און זיי פארשטייען עס און זיי פארלאנגען עס, זיי ווילן עס וויסן. יעצט, איך agree מיט דיך יענקי 100%, ביי אונז איז זייער א שטארקע focus אז די books זאלן זיין עכט, איך וועל זאגן ביי אונזער מהלך איז אז מען file ט, אונז האבן נישט קיין צוויי, איך וועל קיינמאל נישט האבן קיין צוויי QuickBooks, ס'איז נישט קיין מהלך, איך האלט נישט אז ס'איז א מהלך אין ביזנעס, ווייל א עכטע ביזנעסמאן וויל האבן עכטע numbers, און און די מין זאך פון try ען צו באהאלטן income, ס'איז נישט ווערד, ס'איז נישט כדאי, איך רעד נישט יעצט ווי מען זאגט עס, איך ארבעט נישט פאר די IRS, איך באקום נישט קיין commission פון זיי, so איך האב נישט, פארקערט, מיין מיין responsibility וואס איך זאג פאר clients, איך זאג פאר מיינע ארבעטערס, אונזער דזשאב איז אז א די מענטש די האסט געארבעט ס'איז שווער אויסגע דיין אויסגעהארעוועטע געלט די ביסט אריין צופרי אין אפיס ארבעט שווער ס'איז דיין געלט ס'איז נישט דא קיין שום מידת חסידות צו געבן פאר די government געלט א penny מער וואס זיי דארפן האבן ס'איז נישט קיין ס'איז גארנישט wrong צו try ען צו save ען taxes ס'איז דא ס'איז דא א tax evasion איז אויף ענגליש איז illegal tax avoidance איז perfect perfectly legal ס'איז גארנישט wrong און ס'איז דא זייער אסאך מהלכים אויף א גראדע וועג א וועג פון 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 באהאלטן זאכן איז נישט א ס'איז נישט לאמיר נישט אריינגיין אין אין רוחניות אדער אין גשמיות כ'האב מורא פון IRS ס'איז פשוט א א א א געזונטע mindset איז איך קום אריין אין אפיס וואס קען איך טון וויאזוי קען איך מאכן מיין ביזנעס זאל וואקסן מיין ביזנעס זאל פארן וויאזוי קענסטו focus ן מער וואס ווילסטו focus ן אונז ווייסן מיר אז אונזער קאפ קען focus ן אויף וואס מ'איז focus אויף דעם דא גייט אונזער mind פארן. יעצט, דו ווילסט focus ן increase ן דיין growth מיט 40% א יאר, אדער דו ווילסט באהאלטן עפעס א עפעס א expense ווי wow כ'האב עס באהאלטן, כ'האב אויסגעשפילט די סיסטעם. ס'איז נישט, ס'איז זייער אסאך מאל נישט כדאי. אוודאי, איך try צו שפארן וויפיל tax מ'קען. אשר על כן, try איך זייער שטארק צו זאגן פאר מענטשן, קוק הער, לאמיר האבן איין books. ווייסט וואס די מעלה פון האבן איין books איז? ווייל ווען דו האסט צוויי files, דו גייסט נישט האבן קיינער, קוים קוים וואס א מענטש טוט איין QuickBooks, קיינער טוט נישט קיין צוויי, ס'גייט נישט געשען. לאמיר האבן איין books, לאמיר האבן, אין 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 די ביזנעס וועלט רופט מען עס single source of truth, דאס הייסט די מקור האמת, האסט איין books, דאס איז געטון, ס'דא, די accounting האט א סיסטעם וויאזוי מ'מאכט זיכער, ס'רופט זיך reconcile ן, זיכער צו מאכן אז יעדע דאלער איז accounted for, אז דו reconcile סט דיין bank accounts, דיינע credit cards, ביסטו פארזיכערט, קודם אלע information איז אינווענדיג, יעצט קען מען אנהייבן צו analyze ן און מען קען פון די data, די די אונז, די לשון הגמרא הייסט א טביעת עין, א accountant האט, א גוטע accountant האט א טביעת עין, איך קוק אויף די P and L איך זע א מעשה, איינער איינער קוקט א novel ער זעט א מעשה, איך זע P and L די יאר wow דאס ארויף דאס אראפ, מען זעט א pattern, איינער וואס טוט דאס אסאך, און דא קומט אריין די ווייל אונז זעמיר נישט אין די day to day, אונז זעמיר נישט די bookkeepers, איך קום איך קוק עס אביסל אביסל zoomed ארויס, ממילא האב איך א א מורא'דיגע גוטע טביעת עין, איך קען זעהן, איך זעה patterns, איך זעה זאכן וואס איז געשעהן דא, דא דיין cost אראפ די payroll, וואס איז געשעהן האסט גע hire ט האסט over hired, מען קען זעהן זייער אסאך זאכן, און אין terms of צאלן tax, אויב מען אויב א אינגערמאן וואס ארבעט אויף דעם א גאנץ יאר, ס'טייטש ער דערמאנט זיך נישט, actually היינט איז, כ'ווייס נישט ווען דאס גייט ארויסקומען, היינט איז actually April 15, now וואס בין איך דא? כ'מיין איך גלייב נישט אז די וואס קודם כל thank you so much פארן קומען אין אזא busy טאג, I'm sorry, just had, ס'איז אויסגעקומען צו זיין דער טאג, און איך גלייב אז דיין phone probably הערט נישט אויף יעצט, but. ניין. ער, יעצט וועל איך רעדן אביסל פון אים, ער איז א מורא'דיגע מסודר'דיגע מענטש, ער ווייסט שוין דו ווייסט דו גייסט טון אום אלול? איך ווייס וועגן סליחות, די איבריגע ווייס איך נישט. יא, דו ווייסט ווי לאנג יעדער tax return איז שוין מסתם finish by now. יעדער איינער מסודר, יעדער איינער care גענומען, חוץ אפשר מאכט זיך emergency, אבער נארמאלערהייט. ער איז שוין מסודר, ער ווייסט פונקטליך פארדעם. April 15 איז דיין רואיגע טאג היינט. די קרעדיט עכט קומט זיך, דארפסט האבן א גוטע אפיס, אז דו האסט א גוטע staff, און און ביי אונז איז מען זייער שטארק proactive, proactive מיינט מען פלאנט אין advance, יא, April 15, איך try זייער שטארק April 15 זאל נישט זיין, ווייל איך האב נישט ליב צו טון זאכן, און איך זאג עס פאר מענטשן אויך, קוק אהער, גייסט קומען לעצטע מינוט, איך וועל דיר העלפן, but איך קען ענק זאגן א secret פאר אלע מענטשן וואס האלטן מיט אונזער שמועס, יעדע accountant איז overwhelmed, ביסט אמאל געווען ביי די TSA און האסט געזען ווי מען סקענט, און אמאל איז אזוי overwhelmed, זאגן okay, just גייטס, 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 דו ווילסט דיין accountant זאל אזוי איבערקוקן דיין tax return, זאגן גייטס, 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 דו ווילסט עס נישט, דו ווילסט דיין accountant זאל עס איבערקוקן מיט ישוב הדעת מיט רואיגקייט, די סיבה פארוואס איך מאך זיכער אז April 15 איז גארנישט דא, און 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 איז פארוואס דו ווילסט איז דו ווילסט דו ווילסט ישוב הדעת, און איך וויל איך זאג עס פאר מענטשן, so ס'איז זייער וויכטיג צו ארבעטן pro accountant, די די מהלך וואס אונז טרייען מיר צו ארבעטן איז מ'ארבעט מיט די מענטש א גאנץ יאר, ס'איז נישט איינמאל א יאר, העלא שלום עליכם ווער ביסטו, און מ'גייט אוועק, ס'איז ס'איז א process, מ'טרייט אריינצוטשעקן פאר סוף יאר, by the way יעדע יעדע client טרייען מיר, טייטש נאך חנוכה איז די אין די אויף די אויף די ביזנעס וועלט אדער fiscal year איז נאוועמבער דעצעמבער, ווי האלסטו לאמיר זעהן ווי זיינע די books זענען, לאמיר נישט ווארטן אויף די לעצטע מינוט, אזוי ווי אזוי ווי די משל, הושענא רבה אנקומען, יא מיט די ביסט מלך. אנגעקומען, לאמיר אנהייבן פארדעם, לאמיר וויסן ווי מ'האלט. okay, so יעצט וויל איך אריינגיין אביסל אין די נעקסטע chapter, די נעקסטע chapter איז אז יעדער איינער וואס עפענט היינט אויף QuickBooks זעט אז it's not the same וואס איז געווען ביז היינט, it's ס'דא עפעס א change אין די software און יעדן טאג זעט עס אויס אביסל אנדערש, ס'דא אנדערע programs, אמאל האט מען געהאט desktop היינט קען מען נאר אנליין, און ס'דא AI bots, chats, custom buttons, איך ווייס נישט אלע information, וואס איז מיט QuickBooks היינט, ווי גייט דאס, ווי קומט דאס, what's happening אין this industry? קודם לאמיר זיך געבן אן הקדמה, כ'בין נישט קיין developer, כ'האב נישט קיין אהנונג וויאזוי מען שרייבט code, כ'האב קיינמאל נישט געשריבן, און כ'קען נישט וויאזוי מען שרייבט א program. However, איך האב אייביג זאגט מען approached די גאנצע QuickBooks idea מיט to know what can we do and what can we not do. And what he does, why is he doing so. איך דארף קענען צושטעלן די customer וויל טון אזוי און אזוי. קען עס טון צו קען עס נישט טון. Now, QuickBooks אבער, יא זיי האבן געשריבן די program, זיי זענען געגאנגען יארן לאנג מיט דעם מהלך to have a simple off the shelf product. זייער motto פלעגט זיין אין די commercials אין די nineties, if you can write a check, you can use QuickBooks. די company name איז Intuit, which איז intuitive, ס'דארף זיין simple to be able to use, און די reason פארוואס זיי זענען אזוי שטארק און אזוי גרויס, איז ווייל ס'איז א simple product, anyone can start using it. ממילא הייערן ארבעטערס bookkeepers איז זייער simple צו יוזן. Now, זיי האבן זיך געהאלטן צו די זאך זייער לאנג, און איך דערצו ווי לאנג די גאנצע software idea איז געווען, כ'קויף א product, כ'האב דאס, מענטשן האבן זייער ליב געהאט, כ'ווייס יעדע זאך ווי ס'איז, כ'האב עס customized ווען כ'האב געדארפט אויף געוויסע levels, און אזוי פארט עס. Now, די industry טשעינדזשט זיך, די וועג וויאזוי צו קענען אפערעיטן אויף א desktop product דארף זיך, דארף מען האלטן אין איין עס אפדעיטן און טוישן based on די operating system וואס מ'נוצט, די Windows האט updates, קורץ וועט אייביג סטאפן צו סופארטן זייער product יעדע דריי יאר, פאר מענטשן האבן געוואוסט איינמאל אין דריי יאר דארף איך קויפן א נייע product, רוב מענטשן האבן, זייער אסאך אידן האבן נישט געקויפט דעמאלטס אויך נישט, איך קען נאך יעצט טרעפן מענטשן וואס קומען מיט א QuickBooks פון 2012, like, יא, ווייסט וואס איך מיין? But, ער קען עס כמעט נישט יוזן, אינטעגרעיטן מיט די באנק און אימעיל און די אלע זאכן האט דאך אמאל נישט existed, so מילא האט מען עס נישט געדארפט, און היינט אין order ס'זאל ארבעטן גייט מען צו א נייערע product, so QuickBooks האט introduced online, מסתם שוין צען צו פופצן יאר צוריק, disaster פון א product געווען, יעצט. ערשטע מאל איך האב געארבעט אויף עס איז געווען מיין איך twenty thirteen. Twenty thirteen, so איך. איך געדענק accounts האבן אייביג געזאגט נוץ desktop version. יא, קיינער האט נישט געוואלט נוצן, so וואס איז געשען אבער איז, אז מענטשן האבן ליב געהאט, ס'האט געהאט די נייערע, somehow די younger generation האט עס ליב געהאט, און זיי האבן אייביג זייער גוט connected צו עס. איך personal, desktop קען איך ממש אין מיין שלאף, יעדע זאך וואס ווער פרעגט מיך וויאזוי טו איך דאס און דאס, כ'קען דיך איבער זאגן גיי דארט און גיי file utilities, advanced preference whatever געב עס א פראק אריין, און דארט ביי company preference דארט וועסטו זען די button, יעדעס יאר איז ארויסגעקומען נייע features, כ'האב געדארפט אויסלערנען און I was done, כ'האב אלעס געוואוסט וואס טוט זיך. האסט האסט געמענשענט אז accountants ווילן desktop, איך וועל דיר זאגן א סוד, אונז אונזער אויך, איך און ער, אונז קען מיר ביידע, אזוי ווי ער זאגט, איך קען desktop קען איך אין מיין שלאף, ממילא און איך, מיינע קאלעגעס, מיינע חברים accountants, יעדער וויל desktop ווייל מ'איז comfortable, מ'איז מ'איז cozy, ס'איז comfortable, ס'איז געשמאק, און ס'האט מעלות. ווען א מענטש, but איך push יא QuickBooks Online, איך זאג פאר מענטשן איז פאר מ'הייבט מ'וויל אנהייבן האבן א conversation, מ'קען אריינגיין אין די conversation וואס די מעלות חסרונות, איך זאג פאר א מענטש. ס'איז די future. לאמיר נישט אריינגיין, איך גיי נישט אריין אסאך מאל זאג איך פאר מענטשן, אונז קען מען רעדן צו ס'איז בעסער ערגער. דאס איז די future. So וואס האט מיר געמאכט טוישן? איך בין ביי איינע פון די shows, נישט ביי Scaling New Heights, ביי Intuit Connect, איך האב געהערט פון די CEO פון Intuit, האט דארט א מורא'דיגע line, און איך האב דאס אריינגענומען אין קאפ, און וועלכע client איך זאג עס, גייט whatever, פשוט זאלסט פארשטיין די mindset, מענטשן זאגן פארוואס קען, דו האסט די זעלבע, קענסט נישט מאכן די זעלבע product די זעלבע זאך? די answer איז, די light bulb was not invented by continuing improvement of the candle. זיי האבן יארן לאנג געהאט לעכט, דאס האט געמאכט לעכטיג. so א נייע idea וואס איז א light bulb. מען איז נישט געגאנגען און מען האט געמאכט די candle בעסער. די candle איז די candle, די light bulb איז די light bulb. ס'האט מעלות און חסרונות, ס'איז נישט דער זעלבע product. יעצט, אבער מענטשן זאלן עס actually אנפאנגען צו נוצן, דארפסטו קענען האבן די tools וואס איך האב דא אין desktop. so ס'האט גענומען זייער לאנג פאר QuickBooks צו actually צולייגן די tools within די גרויסע, within זייער main product. ס'איז געגאנגען זייער slowly. אבער וואס רעדט bottom line איז, וואס איז QuickBooks דא? צו מאכן געלט. אין order צו מאכן געלט דארף עס זיין א שיינע interface, האבן א נייע UI, א שיינע user interface, און זיין ease of use, און זיי האבן ווי מער users זיי קענען, ממילא האבן זיי געהאלטן אין איין טוישן אין order מענטשן זאלן עס מאכן בעסער. ס'הייסט זיך אמאל האבן זיי געמאכט mistakes, זיי האבן עס נישט גענוג. Now, לאמיר עפעס פארשטיין וועגן QuickBooks וואס איך האב עס פארשטאנען בעסער ווי אפאר וואכן צוריק ביי Silicon Valley אין Intuit headquarter, און געזעצט מיט זייערע אינדזשענירן דארט און האבן זיך מסביר געווען איין זאך, דא walk ט יעדער ארום מיט iPhones מיט electric cars, די smartest people on the planet זענען דא אין Silicon Valley, אונז קען מען בויען וואס דו ווילסט, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דער user דארף, so זיי ווילן היינט צוטאגס ווילן זיי הערן פון וואס דארפסטו, וואס ארבעט און וואס ארבעט נישט, איך האב אמאל געזעצט מיט אינדזשענירן און מען האט אויפגעקומען מיט עפעס א tool, features זיי גייען דאס אויף, איך האב זיי געפרעגט, קענסט מיר זאגן ווער ס'האט דאס requested? קיצור זיי האבן געהאט א געוויסע industry וואס האט requested די מין זאך, וואס פאר דעם האבן זיי עס צוגעלייגט, but זייער אסאך מאל איז דא, רוב מענטשן האבן נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, פארוואס לייגסטו דאס צו? ס'מאכט פאר נישט קיין sense. ווי קומט דאס? ווי גייט דאס? יא, וואס איז דיין פלאן? האסט געמיינט דאס גייט זיין אינטערעסאנט? נאכדעם זיי launch ן עס, און זיי האבן די אלע, און זיי launch ן עס, זיי זעען וואס ארבעט יא וואס ארבעט נישט, so זיי change ן אסאך, supposedly it's for the better, יעדער איינער מיינט דאך נאר אונזער טובה, און ס'איז פאר אונזער better צו מאכן עס easier און simpler. דאס איז די general story about desktop און online, once איך האב identified די קאנסעפט אז desktop גייט, ס'איז א שאלה פון צייט ווילאנג ס'וועט אלעס זיין אנליין, האב איך אנגעפאנגען צו גיין מער און מער אנליין, און since איך פארקויף QuickBooks האב איך באקומען מער און מער requests צו פארקויפן QuickBooks Online, ס'הייסט אויך מענטשן call ן מיך אריין, וועלכע product זאל איך נוצן, וואסערע discount codes האסטו, און ניין מענטשן, איך האב זייער אסאך מענטשן וואס ווילן, יעדער איינער וויל דאך באקומען א בעסערע פרייז, און ס'הייסט אויך יעדער ווייסט מ'קען גיין דורך א איד, פארוואס זאל מען נישט גיין דורך א איד, זיי call ן אריין אין אפיס, מ'סיינט ארויף און פארטיג. יעצט, so אבער דא יעצט האט זיך געטוישט, יעצט פארן מיר אביסל אריין אין די נעקסטע step, וואס איז די AI עפאכע ווי מען זאגט. פונקט ווי ס'איז געווען. אפשר פאר מען גייט אריין דארטן וויל איך נאר צולייגן איז, רוב פון אונזער clients נוצן אויכעט QuickBooks, now אונז ארבעט מיר נישט פאר QuickBooks, די סיבה פארוואס מען push ט QuickBooks איז, און און די אמת איז אז ס'איז נישט די ביליגסטע, ס'איז דא ביליגערע, ס'איז דא אסאך מאל דא מענטשן קומען. By the way איך push נישט QuickBooks, איך push עס נישט. So so ס'איז דא אנדערע, און for example real estate clients, איז דא, איך נוץ Rent Manager, ס'איז א software פאר real estate clients, however וואס איך האב געזען, און איך מיין העסט agree ן מיט דעם, איז אז בכלליות'דיג פאר רוב industries איז QuickBooks נאך אלץ די בעסט, מיט אלע זייערע חסרונות איז נאך אלץ די בעסטע, now זייער אסאך מענטשן האבן א secondary system פאר זייער industry, in addition צו QuickBooks. Integrate מיט QuickBooks. Right. So דאס איז, יא וואס integrate מיט QuickBooks. און אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט אז QuickBooks האט געטרייט צו זיין א simple software, so זיי האבן אייביג געוואלט זיין די טאטע אינמיטן און אלע אנדערע software זאלן integrate ן ארום זיי. אריינפלאגן. So זיי האבן אייביג encouraged אלע companies בוי א app וואס integrate וואס דו האסט די זאך. So איך למשל איינע פון די דורך מיינע יארן האב איך באקומען געהאט געוויסע apps וואס איך בין געווארן זייער experienced, זיי האבן מיך געליסט as a partner, איך האב געהאט זייער אסאך ביזנעס פון integrate ן פון אויפסעטן integrations צוזאמען מיט QuickBooks. So דאס איז אויך זאגט מען זייער א שטארקע זאך, א challenge אזוי ווי איך דארף דאס נישט טון איך קען נישט, מיט די אלע אנדערע tools האב איך עס יא געטון, so דאס איז וויאזוי ס'האט געארבעט פאר זייער לאנג, און ס'ארבעט נאך אלץ אין א געוויסן. QuickBooks וויל עס יעצט טוישן, but א מינוט לאמיך צוריק גיין צו די point ווען צו וואס מען push ט QuickBooks, אז דו קענסט זיין pushed א client צו האבן QuickBooks ווייל פאר דיך זאלסט קענען האבן די זעהן דיינע numbers איז די easiest QuickBooks, now ס'איז דא נאך א חלק אין דעם, number one די easiest צו hire ן ארבעטערס, די שנעלסטע, די גרינגסטע איז די data entry on QuickBooks. Any אנדערע software, וואס איז דא companies וואס דארפן עס, use ן אנדערע softwares, און די data entry איז איז א גאנצע מאכערייקע דארטן, ס'טוט זיך, מען ענטערט, מ'דארף עס פאוסטן. שטעל דיך אפ אויף דעם, ווייל מענטשן דארפן דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה, און איך מעג עס אויסברייטערן, מענטשן ווייסן, מענטשן, ווען, וואס געשענט איז ווען א אינגערמאן האט א ביזנעס ער וואקסט, טראכט פון any היימישע ביזנעס, אביסל א גרעסערע, דו האסט א חבר וואס האט א ביזנעס ער האט 50 און ער וואקסט 100 ארבעטערס, ער האט אפאר branches, ער עפנט אין וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנטיסעלא, אפילו לעיקפראנט, ער manufactured, ער ברענגט אריין private label, ער האט אסאך. און ער הייבט אן און מען זאגט אים, קוויקבוקס ארבעט אמאל פאר דיר, גייט די אינגערמאן און זאגט, אה, כ'האב נישט קיין פראבלעם, ס'איז דא אנדערע systems, און די כ'נוץ איך try מיך צו האלטן simple, כ'גיי נאר איינמאל ארויסזאגן די ווארט, ERP הייסט עס, דאס איז די fancy ווארט וואס מ'נוצט פאר דעם, דאס מיינט, לאמיר עס אנרופן advanced accounting systems, לאמיר עס simplify ען. יעצט, און א מענטש זאגט, אה, כ'האב קוויקבוקס, איז גיי איך צו מער מער advanced. ער כאפט נישט, ס'ארבעט נישט אזוי. ער האט צוגעוואוינט, אה, קוויקבוקס, מ'קויפט קוויקבוקס, ווען פון ווען דו קויפסט קוויקבוקס ביז ס'ארבעט, דויערט א שעה, ניטאמאל. אפשר, אפשר. א ERP סיסטעם. איך וואלט געפרעגט, איך וואלט דיך געפרעגט, וואס טראכסטו דויערט אויפצוסעטן א average די advanced accounting system? ווי לאנג דויערט עס אויפצוסעטן? כ'האב קיינמאל נישט געדילט מיט דעם. כ'וואלט געזאגט עס זעקס חדשים איז גוט. six to 12 months. מענטשן כאפן נישט. זעקס חדשים אויפצוסעטן א סיסטעם? לאמיר עס פארשטיין, לאמיר עס פארשטיין. און דו גייסט צאלן פאר א consultant זיבעציג טויזנט דאלער, און איך קום אמאל אן ווי דער מענטש, איך און דו האסט עס אויך מסתם, איינער זאגט מיר איך האב געצאלט פאר א מענטש זעכציג זיבעציג, ס'איז א מעשה שהיה, איך האב געצאלט פאר איינעם זעכציג זיבעציג טויזנט דאלער מיך אויפצוסעטן די סיסטעם, איך האלט נישט אין ערגעץ. so לאמיר עס פארשטיין. יעצט, וואס איז אן accounting software? פריער געשמועסט אז די accounting software איז צו ענטערן טון די bookkeeping אפיס, און but as of today אלעס גייט אויף קאמפיוטערס, די operational part פון די ביזנעס גייט אויף א אויף די accounting סיסטעם. so קוויקבוקס האט געמאכט אנשטאט זאלסטו אמאל האבן אזא form וואס האסט אויסגעפילט יעדע זאך, ליגט עס אויף קוויקבוקס. so וואס ליגט אויף קוויקבוקס? כ'האב מיין item, כ'האב מיין description, מיין quantity, מיין advanced functions האב איך א unit of measure, וואס די אייטעם איז א case, ס'איז א box, יעצט נו האסטו אין service items, איינער וואס איז אין construction, האט ער אויך זייער אסאך levels וואס ער דארף טון, יעצט וואס ער קען דארטן אריינלייגן, וויפיל איז מיין cost, וויפיל איז מיין markup, איך וויל עס צוברעכן מער, הייב איך שוין אן צו האבן פראבלעמען, so ווען ס'קומט צו א געוויסע point וואס יעדע קאמפאני איז, קוויקבוקס קען נישט ארבעטן פאר אים, simple, ס'איז אן accounting סיסטעם, דער מענטש דארף א order processing סיסטעם, ער דארף א warehouse management סיסטעם, ער דארף manufacturing סיסטעם, וואס ער קען זעהן ווען איך באקום אן order, וואסערע components דארף דא אריינגיין, וויפיל דארף איך באשטעלן פון יעדע איינס, וויפיל איז די waste פון יעדע איינס, אדער איך קויף גרויסע boards וואס איך דארף צושניידן און מאכן items. יעצט, קוויקבוקס קען עס טון, זייער אסאך מענטשן זענען געקומען צו מיר throughout the years, וואס by the way איך love inventory, assembly, די מינע complicated זאכן, וואס ארבעט נאך אויך נאר אויף desktop, online ארבעט עס נאכנישט ביזדערווייל, און איך פלעג עס אויפסעטן פאר מענטשן, I mean איך קען קוויקבוקס, לאמיך, ווילאנג איך קען בלייבן קוויקבוקס לאמיך ארבעטן, סעט מיר עס אויף און מאך די process זאל ארבעטן, יעצט אויב דו ווילסט דאס זאל ארבעטן, דארפסטו זיין פונקטליך ווי א רשע, יעדע ריר ארויסשרייבן, די information פון דיין shop דארף אריינקומען into the T. אויב איינער נעמט ארויס עפעס אדער misplaced עפעס, אדער ער שרייבט נישט אראפ עפעס געהעריג, ביסטו פארדרייט און ס'שטימט נישט. so ס'איז זייער שווער ס'זאל זיך אויסארבעטן. יעצט ווען איינער קומט און ער switch ט צו אזא ERP, ער האט קוויקבוקס האט ער נאר געטון די basics, ער גייט switch ן צו א ERP ווייל ער דארף עס, ער דארף האבן די אלע information, דארף ער גיין און אויפסעטן די software אז אלע component pieces וואס איז דא אין די software זאל קענען ארבעטן אויף די סיסטעם, so די סיסטעם איז אן advanced סיסטעם, דו קענסט בילדן יעדע פיר, דו דארפסט עס בילדן, אזוי ווי דו קויפסט א ליידיגע קאר, דו קענסט אדער קויפסט א ליידיגע airplane און דו לייגסט צו אלע features, נישט ווי דו קויפסט עפעס off the shelf, so ממילא דו דארפסט עס אויפסעטן דארפסטו האבן א consultant וואס זאל עס פארשטיין. so איך, I'm sorry אז איך בין אזוי נישט understanding צו דאס, פארוואס איז, פארוואס קען מען נישט plain האבן א POS סיסטעם אדער something וואס דארט ליגט אלע זיין information און ער sync ט עס אפ מיט די API אריין צו קוויקבוקס און דארט ווערט עס מסודר. so לאמיר פארשטיין וויאזוי סעט מען אויף די POS סיסטעם? לאמיר זאגן ס'איז דא 20 מילך אין א case, יא, 20 באטלעך מילך for example, אדער 12 אייער אין א box, און נאכדעם איז דא כ'ווייס 18 dozens אייער, יא, so ער קען פארקויפן individual אייער, ער קען פארקויפן א case אויפאמאל אדער א box אויפאמאל, ער קען טון וואס ער וויל, but at the end of the day לייגסטו אריין איינמאל דאס sealed א גאנצע case פון אייער און ס'פארקויפט, גייט עס אריין אין קוויקבוקס, א case איז געווארן פארקויפט. okay, so לאמיר פארשטיין א רגע, פון וועם רעדסטו? דו רעדסט פון די גראסערי? אדער דו רעדסט פון די מענטש וואס האט געמאכט די פראדוקט? וואס הייסט וואס האט וויאזוי איז די געמאכט? מילך אנגעקומען אין דעם קעסטל? okay. וויאזוי איז די אייער אנגעקומען אין דעם קעסטל? okay. איך רעד יעצט פון די דעקלעך פון די label, דו כאפסט דו דארפסט אריינגיין זייער מ'רעדט פון טיף. די half א gallon, די full gallon, די קעסטל. איז מען געגאנגען קויפן אייער פאר פסח, האסטו געקויפט אין א case, סתם אזוי קויפסטו אין א dozen. Okay? יעצט פון ווי איז די אייער אנגעקומען דארטן? און וויאזוי ווייס איך ווען איך באשטעל אייער וואסערע אייער באשטעל איך? דער מענטש גייט און באשטעלט עס פון די קאמפאני. ווען איך זאג איך דארף א case, א box אייער, וואס מיין איך? א box אייער וואס א plain ע מענטש קויפט פאר פסח אדער א box אייער וואס א caterer דארף וואס איז א ריזיגע דאס מיט trays פון אייער וואס אין each of דעם קומט דאס. יעצט דאס דארף די קאמפיוטער דארף קענען וויסן זייער easy. וויאזוי ווייסט די קאמפיוטער די information? איינער דארף דאס אויפ set ן. יא, so פארוואס קען דאס נישט זיין די POS סיסטעם, און once אלעס איז basically done ווערט עס synced מיט QuickBooks און ס'ווערט filed דארט. ס'קען זיין. פארוואס However, דארף מען א א ERP? עקסטערע ERP סיסטעם whatever it is? So א store וואס פארקויפט און פארקויפט, יא, איז א POS perfect. וואס איז אבער ער דארף delivery, ער איז א distributor. ער דארף עס distribute ן, so ער דארף האבן orders, נישט א מענטש קומט און check ט ארויס, ער דארף האבן orders, ער דארף based אויף די orders באשטעלן, אדער דארף ער גיין צו זיין shop וואס manufactured עס, ווי למשל א מילך קאמפאני, וואס דארף וויסן וויפיל מילך קומט אריין אין די גאלאנען, וואס די אלע cost וואס קומט אריין ווען מען מאכט עס, און נאכדעם ווערט עס גע bottled, נאכדעם ווערט די דעקלעך מיט די labels, די כשר'ע פסח דעקלעך, די דעקלעך, גייט צו די יעדע original איינס, source. מען דארף גיין צו, אלעס דארף רעדן. אלעס דארף רעדן איינס צום צווייטן. און לאמיר גיין ווייטער, לאמיר זאגן אז די מילך store, א coffee store האט פינף locations, און ער מוז וויסן profit פאר די latte, פאר די cappuccino, און אויף יעדע location מוז ער עס וויסן עקסטער. יעדע איינס האט אנדערע ingredients. QuickBooks דערהייבט. ניין, QuickBooks קען זיין פינף, לאמיר שוין רעדן פון די quantity of data. דו האסט נישט ווי דאס אויסצופילן. ווען איך גיי צו אזא POS אדער אזא זאך, איך דארף האבן די fields אריינצולייגן די data, און איך דארף וויסן אז ווען איך לייג אריין די אלע data, וואס איז די result וואס דארף ווערן געשען? עס דארף אריינקומען א consultant און עס אויפ set ן. ס'איז דא אינגעלייט אדער גרויסע companies, in general האלט איך אז היימישע אינגעלייט פארשטיין צו די זאכן סאך בעסער. יא, ס'דא מענטשן וואס טוען דאס א פרנסה, אויפ set ן ERPs, עס איז א full time job. ס'איז א full time job, איז דא היימישע אינגערמאן פארשטייט די, איך מיין פון דבר בתוך דבר. ער okay, וואס ווילסטו קומען, דו זאגסט מיר דו דארפסט דאס, וואס דארף עכט געשען? דאס דארף מען אויפ set ן, אויספלאנען, און once ס'איז אויפגע set און מ'הייבט עס אן צו נוצן, דארף יעדער איינער follow ען exactly instructions, מ'קען נישט האבן קיין דאס, טאמער נישט גייסטו נישט ארבעטן, גייסט נישט קענען גיין צו די next step. און נאכדעם דארף מען שוין מאכן אז מ'האט גארנישט געמיסט in between, און די גאנצע flow זאל קענען גוט ארבעטן. So דו פרעגסט 6 to 9 months? יא, אפילו מער. דאס איז אויפצו set ן א full ERP. Wow. So דאס דאס איז basically ERP versus QuickBooks, און דו זאגסט אז, אה, so וואס וואס געשעט יעצט? So QuickBooks ארבעט נישט פאר אים און ער דארף גיין צו ERP system. So וואס איז wrong מיט א ERP system? ס'איז גארנישט wrong, ס'קאסט א fortune און מ'דארף וויסן וואס דו ווילסט און דו דארפסט צאלן זייער אסאך געלט דאס אויפצו set ן. און, און, וואס א וויכטיגע זאך, מ'רעדט פון היימישע business owner איז, איך ארבעט מיט clients וואס זיי האבן גע switch ט, זיי האבן א department פון אכט bookkeepers, יעדער קען גוט QuickBooks יושב והפך אויסערווענדיג, זיי האבן גע switch ט צו ERP, קיינער קען עס נישט. ס'איז א נייע סיסטעם זיך אויסצולערנען, די בעלי בתים הייבן אן, איך זע נישט דערנאך פארוואס באקום איך נישט מיינע numbers, און איך try מסביר צו זיין אז די סוויטש האט צוריקגעהאלטן יעדעם איינעם, די switch ן פון QuickBooks צו ERP שלעפט אראפ, ס'קאסט מורא'דיג אסאך געלט, צייט, עגמת נפש די סוויטש, אויב מ'קען האבן א מענטש זאל קענען האבן QuickBooks behind the scenes ווערט עס א ERP, דאס איז גע solve ט אלע So איך האב א problems. customer וואס איז געגאנגען און ער האט געוואלט האבן זיין inventory, so און ער ברענגט אריין אייגענע סחורה פון overseas, ער האט plain א bunch, QuickBooks גייט נישט ארבעטן פאר דיר, איך האב אים געגעבן א אנדערע דאס וואס איינע פון די conferences האב איך געטראפן א גוטע solution, איך האב עס יענעם recommended, ער האט עס אנגעפאנגען צו נוצן, ער האט עס גענוצט, מען האט עס אויפגע set ט, אלעס איז זייער פיין געפארן, די סיסטעם האט עס נישט געקענט דערהייבן, איך קום צו די נעקסטע conference און איך זאג אים, קיצור, הייב אן צו רעדן, זאג איך, יא, איך האב דיך געברענגט די און די client, אה, די client, יעדער האט געוואוסט פון די client, דער געווען זייער גרעסטע client, plain א אינגערמאן דא, ער האט געהאט, ער פארקויפט, פארקויפט אויף Amazon אביסל זאכן, Amazon, okay, ער האט א גרויסע קאמפאני, פיין, די סיסטעם, שוין נישט QuickBooks, ספעציעלע database, וואס האט געהאט maintenance מיט אלעס, די סיסטעם האט עס נישט געקענט דערהייבן, ער האט געמוזט switch ן צו אן אנדערע מער advanced סיסטעם, ער האט גע switch ט, און ער צאלט פאר א קאמפאני 150,000 דאלער, יעצט קודם כל, די consultant וואס האט געוואלט אויפ set ן, האט נישט פארשטאנען די process פאר אלעס, so זייער סאך זאכן וואס איך האב אויפגע set זייער QuickBooks מיט זייער structure אין general האבן זיי גענומען פון מיר און זיי האבן עס implemented און געבילט אויף יענע סיסטעם. די מאן זאגט מיר איך האב פארלוירן אפאר מיליאן דאלער ביי די סוויטש. האלב פון די reasons איז געווען, כ'האב נישט געהאט קיין process אויף יעדע ריר. Plain, אין QuickBooks, כ'האב עס געמאכט, דער יענער, איז געווען okay. ווען דו האסט א גרויסע קאמפאני, און דו האסט א נייע software, וואס יעדע ריר דארף גיין דאס, דו מוזט האבן דיין process אין דיין ביזנעס זייער גוט. איך זאג פאר יעדן, א מענטש קומט צו מיר, זאג איך אים אזא software, אזא software, זאג איך okay, לאמיר זען וואס נוצטו. Utilize די tools וואס דו האסט to the maximum. אפילו עס איז אביסל שווער, אפילו דו דארפסט טון א workaround, utilize עס אינגאנצן, ווייס exactly וואס דו ווילסט, נאכדעם וואס דו האסט א process פאר purchasing, פאר inventory count, פאר sales, פאר reports, דו ווייסט אלעס וואס ס'איז. דעמאלטס לאמיר discuss ן דיין exact needs וואס צו דאס. איך האב customers, איך ארבעט שוין מיט זיי 2 יאר, און זיי זענען נאך אלץ אויף QuickBooks, we all agree that they need to leave, but they just needed to implement a new process. ס'האט גע change ט זייער גאנצע company, everything that they do, but זיי האבן געוואוסט אז ווילאנג דער מענטש פון די shop און דער מענטש פון די warehouse נעמט זאכן פון freezer און ער זאגט נישט פאר קיינעם, it's not going to work. So they know that they have to change the whole process in the company, just דאס אלעס טוט מען in preparation פאר די נעקסטע software וואס קיינער ווייסט נאכנישט וואס ס'גייט זיין. But מ'דארף אבער האבן די process in order to get to it, צו וויסן וואס ס'איז. שוין איבער 6 יאר וואס איך בין א צופרידענער customer פון Jeltel. ס'דא אסאך companies וואס מען קען נוצן, אבער קיינער איז נישט אזוי ווי Jeltel, וואס האט עפעס א עקסטערע dedication צו זייער customers. וואס נישט נאר דעם, נאר זיי העלפן דיך אויך אויפ set ן custom telephone systems פאר דיינע business' unique needs. און אלעס איז די זעלבע פרייז, די זעלבע חודש'ליכע פרייז וואס יעדער איינער צאלט אן קיין extra fees. ווען מען שיקט זיי א WhatsApp, voice note, email, text אדער א call, ענטפערן זיי זייער שנעל, און ס'איז ממש א נחת צו deal ן מיט זיי, און טאקע וועגן דעם איז Latest Talks phone system ביי זיי. Order ן א business phone system ביי Jeltel איז אזוי ווי באשטעלן א זאפטיגע פרישטאג, ס'איז גרינג, שנעל, און א גוטע experience. רוף אריין 212-444-1122 אדער WhatsApp זיי דורכן scan די QR code דא אויפן screen, און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. קענסט די feeling ווען דו שטייסט ביי דיין fridge, ס'רינט וואסער און באמערקסט אז ס'ארבעט נישט? דו רוקסט ארויס די fridge, קוקסט צו ס'האט זיך אפשר אויסגע plug ט, גייסט check ן די breaker און דעמאלטס פארשטייסטו אז די fridge וואס דו האסט געקויפט 2 יאר צוריק איז gone. דו רופסט שנעל אן דיין appliance company און דו הערסט אה אה אה. די קאמפאני האט געמאכט א שיינע commission אויף דיין sale, אבער היינט זענען זיי out of business. יא, דאס געשעט יעדן טאג צו מענטשן, אבער נישט ביי MS Appliances, ווייל MS Appliances איז שוין איבער 20 יאר אין ביזנעס און זיי service ן זייער customers נישט נאר היינט, נאר אויך יארן שפעטער. זיי האבן אלע leading brands און ארבעטן מיט אלע מיני customers אזוי ווי contractors, home buyers, חתן כלות, יעדער וואס move ט אריין אין א נייע הויז אדער apartment, און איינער וואס דארף א שנעלע replacement ווען א appliance גייט פייפן ביי זיי אין שטוב. זיי האבן גוטע פרייזן, white glove delivery service אין די tri-state area און אפילו פאר גרעסערע orders אין גאנץ אמעריקע, און די עיקר איז אז זיי האבן experienced sales people וואס רעדן א גוטע אידיש און זיי זענען מענטשן וואס מען קען trust ן. Contact MS Appliances היינט אויף 718-703-7799 אדער scan די QR code אויף די screen צו גיין גלייך צו זייער website msappliances.com, און ווען דו mention סט Latest Talks באקומסטו א 5% discount אויף orders העכער 2500 dollars. MS Appliances, א purchase וואס דו קענסט דיך פארלאזן אויף. און זענען מיר צוריק פון ad break 2. נאכאמאל, אויב דו קענסט support ן אונזער advertisers און זיי זאגן און געבן feedback אז דו האסט געזען די ad אויפן episode, וועסטו אויפטון אסאך פאר די פאדקעסט. און יעצט לאמיר גראד צוריק אריין jump ן אין די topic. אונז האבן געענדיגט ביי די part פון אז מענטשן ווילן נוצן QuickBooks rather ווי ERP, ווייל קודם האסטו געזאגט אז ס'איז complicated אויפצו set ן, ס'נעמט זייער לאנג און ס'קאסט אסאך געלט. חוץ פון דעם, ווען דו hire סט א employee, QuickBooks איז א זאך וואס איז מער גרינגער צו hire ן און מער מענטשן קענען עס, און therefore ווילן מענטשן עס מער האבן און זוכן צו זיין limited אין features אבער האבן די access און וויסן וואס זיי טוען. So וואס איז געשען יעצט? So וואס איז יעצט געשען, ווי זייער זייער א זאגט מען א trendy ווארט, דאס הייסט AI. אלעס גייט מיט AI. So basically וואס געשעט איז, ווייסטו דו ביסט געווען ביי די conference פון Scaling New Heights, איך מיין ס'איז געווען אין 2018, איז אראפגעקומען איינער פון IBM, און האט מסביר געווען די גאנצע נייע זאך פון machine learning. די מאשינען זיצן און compute ן data און ליינען אלעס. אלע זאכן וואס accountants, bookkeepers, specialist האבן געקענט, זיך געלערנט, די מאשינען ליינען עס, און ס'גייט ווערן available פאר יעדן איינעם. פארשטייט זיך יעדער געווען אזוי דערשראקן, וואס גייט דא געשען, וואס גיי איך זיין? So מ'האט דעמאלטס אנגעפאנגען מיט די industry change אז א bookkeeper זאל אויסער זיין א bookkeeper, זיין אן advisor. דארף גיין צו די analytics part פון אויכעט העלפן די קאמפאני, גיין צו די next level, גיין צו וואס מ'טוט. So יעדע גרויסע קאמפאני invest שוין פאר די לעצטע 7-8 יאר at the minimum אין AI. וואס זיי זעען, זיי ארבעטן אויף AI, וואס איז דאס, וויאזוי גייט דאס טוישן די market, וואס קען איך utilize ן עס, וואס דארף איך מאכן בעסער. So as of today, 2026, יעדע קאמפאני, יעדע זאך וואס exist, and if he is going to stay in business for the next year or two, change זיין מהלך, change the way he does anything, and ער introduced AI אין זיין system. QuickBooks איז נישט אנדערש. QuickBooks האט געדארפט מאכן א change. QuickBooks איז געווען יארן לאנג א גרויסע corporate company, זיי האבן זיך געהאט זייערע זאכן, און זיי האבן געהאט די software, מ'האט געקויפט, מ'האט געצאלט איינמאל, מ'האט עס געהאט, everything changed. So, זיי האבן אויך adapted צו די נייע change. זיי האבן געעפנט א group. וואס הייסט די Lighthouse Community, און זיי האבן אנגעפאנגען צו גיין צו customers הערן וואס פונקטליך ווילסטו, וואס נאך דארפסטו אין דיין software. דאס טייטש, אזוי ווי יענקי האט פריער מסביר געווען, אז ווען דו גייסט דיין step above QuickBooks איז 60,000 דאלער implementation at the minimum, licensing קאסט 100,000 דאלער, און ס'איז מורא'דיג, יא ס'איז טייערע softwares. מ'זאגט אויך, איך האב אמאל געהערט פון די CEO פון Intuit וואס איז, די mid market איז overserved און overcharged. רוב מענטשן דארפן נישט דאס. So זיי האבן אייביג געארבעט אז QuickBooks זאל מער expand ן זייער part. ס'זאל נישט זיין אזוי ווי זיי האבן פריער געשמועסט, א software מען קומט מען נעמט עס און מען גייט ווייטער. ניין, זיי האבן געדארפט צו זיין ס'זאל קענען מער service ן די mid market. און פארשטייט זיך די mid market איז א ריזיגע אינדוסטרי, זיי צאלן זייער אסאך געלט פאר software, and QuickBooks wants a bite of it. זיי ווילן קענען דאס. וואס מיינט עס פאר אונז, אדער פאר אזעלכע מענטשן ווי איך? איך own א shares אין QuickBooks, so ס'מיינט פאר מיר hopefully מער געלט. But אויסער דעם. So, גראדע א גוטע סטאק. לעצטנס זענען אלע software companies אביסל אראפ זייט די AI days, but אין general איז גאנץ א גוטע stock. But anyways, כ'בין נישט קיין specialist אין stocks און כ'האב נישט קיין סטאקס, איך ווייס יא, נישט. אונז recommend ען נישט, נעם נישט אונזער advice. יא. So, איז QuickBooks איז געגאנגען הערן וואס די customers דארפן, און זיי האבן אנגעפאנגען צו add ן, זיי האבן געעפנט א נייע department, און זיי האבן אנגעפאנגען צו בויען דעם software, כ'קען נישט זאגן פון פריש, but whatever דו ווייסט ביז היינט גייט דא זיין ניי, די software גייט זיין fully changed, און זיי focus ן זייער שטארק אריינצוקומען fully אין די mid market. די ערשטע זאך זיי האבן introduced די enterprise version פון online. So לאמיר געבן א קליינע דאס, basically QuickBooks Desktop איז געווען Pro, Premier, Enterprise. Pro איז געווען דריי users, Premier פינף users, מער ווי פינף users דארף גיין צו Enterprise, האסט באצאלט פער user, ס'האט געקענט גיין 10 users, נאכדעם פון 10 איז געגאנגען ביז 30, די טייערסטע version איז געווען 10,000 דאלער א יאר. אדער קען מען עס אנרופן כיתה א', כיתה ב', כיתה ט', ישיבה גדולה. יא, אזא מין jump איז עס געווען, און דא האט זיך עס געענדיגט. Now, ס'האט נישט געקענט, ס'איז געווען א limit וויפיל data קען דאס האלטן, ס'האט געארבעט אויף א server, ס'איז געווען דאס. Now, אין QuickBooks Online איז דא א simple start פאר 10 דאלער א חודש צו 20 דאלער, ס'איז דא די essential part, ס'איז דא די Pro, די Plus version, נאכדעם די advanced version. So די advanced איז געווען זייער טייערסטע version פאר די לעצטע, לאמיר זאגן פיר פינף יאר, two seventy five א month, פארשטייט זיך דורך איינטרעגער דו האסט א שטיקל discount, but דאס איז general געווען. יא, איך דארף נאך רעדן מיט דיך פאר א discount, ווייל איך מיין איך צאל ארום 100 דאלער א חודש. דאס איז אביסל too late, ס'איז א פראבלעם וואס זיי האבן געטון, אפילו די resellers האבן געקא, once דו ביסט איינמאל א customer, ביסטו געווען פארטיג, איך קען שוין מער גארנישט טון מיט עס, דארפסט קומען די ערשטע מינוט צו מיר, עפן א נייע LLC. אויב דו קענסט פארגעסן אלעס וואס געווען ביז היינט, כל הכבוד, אדרבה. So, די די introduced א נייע version וואס הייסט IES, which איז Intuit Enterprise Suite, די main focus זיי האבן עס געמאכט איז געווען designed פאר multi entity, so ביז היינט א מענטש האט געהאט א bunch, לאמיר זאגן א franchise, א מענטש איז געווען אין real estate, א מענטש איז געווען אין telehealth, א מענטש איז געווען אין any industry וואס האט געהאט מער ווי איין entity. לאז נישט אויס nursing homes. פארשטייט זיך nursing homes, דארט איז דאך די main זאך צו האבן א bunch entities, זיי האבן נישט געקענט use ן QuickBooks. מען האט געדארפט האבן consolidated reports, קענען זען אלעס פון איינס צום צווייטן, מען דארף האבן זייער אסאך intercompany expenses וואס קומט און גייט, מען דארף האבן זייער אסאך allocated expense פון איינס צום צווייטן, מען האט געדארפט קענען טון זייער אסאך functions וואס QuickBooks האט בכלל נישט געהאט אין זייער יא, אונז האבן database. געהאט אויפן פאדקעסט משה בעריש טייטלבוים, ער האט א software וואס ער האט געמאכט ס'הייסט Cherry. Correct. יא. So דאס איז probably פאר דאס, ניין? Cherry איז געווען פאר די nursing homes פאר זייער אסאך entities צו האבן איין single platform, און Cherry איז זייער אסאך געווען מיט אונזער network צוזאמען, וואס קען מען באלד צוקומען וויאזוי אונזער גאנצע network האט זיך געגרינדעט ביי די קאנפערענס אונז זעמיר געגאנגען וואס ער איז געקומען as a vendor, און פון דארט האט זיך אנגעפאנגען די גאנצע networking צוזאמען. אה, מיט משה בעריש? אלעס, משה בעריש, יא. גאנצע זאך האט זיך אנגעפאנגען מיט משה בעריש. Okay. ער איז געווען דער וואס האט עס גע push ט, און ער האט אונז צוזאמגעברענגט, און פון דארט איז עס געפארן זייער ווייט. But, לאמיר, די ערשטע קאנפערענס איז ער געווען מיין איך די MC, און ער איז געווען, אלעס איז געווען, ס'איז Cherry, זיין קאמפאני Cherry איז געווען, ער האט עס געבילט, וויאזוי איז ער געקומען און האט עס געבילט, ער איז אראפגעקומען צו מיר אין אפיס, און ער האט דעמאלטס אינטערוויוט זייער אסאך bookkeepers, זאג מיר דיין pain point. איך האב געהאט א customer וואס כ'האב געדארפט מאכן מסתם 600 ACH transactions יעדע צוויי וואכן. ווייסט מיין manually enter ן די data פון דא ביז דארטן, פון דא ביז ביז אריינגיין אין די באנק און מאכן די ACH, א מיידל מאכט א mistake מיט איין zero, ס'איז געווען א disaster. But ער איז געגאנגען געמאכט א software וואס integrate מיט QuickBooks און automatically אלעס איז געפארן סאך שנעלער, ס'איז נישט פשוט שעות אריכות. יא, איך וואלט צוריק גיין צו ERP, איך וויל געבן אן example מענטשן זאלן פארשטיין וואס מיינט complications. לאמיר זאגן אז דו האסט א parent company און מען דארף צוטיילן commission צו 10 sub ent, האסט 10. stores, locations, און for whatever reason מוזטו עס צוטיילן פאר אלע 10. אזא סיסטעם ERP קענסטו נעמען איין טשעק און ס'רעקארדט זיך אין 10 אנדערע QuickBooks files און ס'לינקט. ס'האלט זיך צוזאמען. ס'איז אזוי ווי דו האסט 10 files, טראכט האסט 10 QuickBooks files און ס'רעדט איינס צום צווייטן. אין אנדערע ווערטער, כ'האב איין operating bank account, דאס איז related צו זייער אסאך entities. כ'האב איין אפיס ווי איך טוה payroll און ס'איז related צו זייער אסאך entities. יעדע entity האט א אנדערע פארטנער. יעדער איינער דארף share ן א חלק פון די expense. די חלק פון די expense קען ווערן צוטיילט based אויף די expenses, based אויף די sales, based אויף די activities. דא זייער אסאך factors וואס קומט אריין וויאזוי צו צוטיילן די געלט. דאס האט מען אויך נישט געקענט טון אין QuickBooks, מען דארף טון Excel sheets, מען האט זיך געמוטשעט back and forth, so QuickBooks האט דאס introduced און זיי טוען הייבן דאס יעצט אן צו טון. דאס איז זייער נייע פראדוקט וואס זענען געווען אנפאנג זייער גרויסע big shots, זיי האבן געמיינט זיי גייען מאכן זייער אסאך דאס, זיי האבן נישט געמאכט קיין סאך sales אנפאנג, happens to be אפילו איך האב געוואלט פארקויפן די ערשטע אזא client האב איך געדארפט דורכגיין א גאנצע screening process, געוואלט sure מאכן די client איז די right customer פאר דעם, איך האב זיי געזאגט וואס גייט דיך אן, די customer איז גרייט צו באצאלן, נעם עס, but ניין זיי האבן געוואלט sure מאכן אז ס'ארבעט גוט. so איך but איך האב געהאט clients האבן עס געדארפט דורכגיין די גאנצע process דארט האב איך אנגעפאנגען מיט די specific נייע פראדוקט ביז איך בין געווארן היינט די number one reseller אויף די specific פראדוקט ווייל customers זענען און דאס מיינט פון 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 any company וואס נוצט QuickBooks אדער פון any reseller אדער whatever, you are the number one person recommending this product for this company. Correct. So okay so אבער נאר דא נאך א זאך וואס איך טו, איך בין איך ארבעט נישט פאר QuickBooks. אסאך מענטשן call ן מיך, איך האב אמאל געהאט איינער האט מיך געקאלט, ער האט געקויפט א POS, איך ווייס וויפיל, א גרויסע sale, איך האב געקענט די owner, און איך בין אזוי ווי, איך האב גערעדט צו אים אפאר מאל, און ער האט renewed זיין license, ער קויפט א נייע QuickBooks, און די מיידל call ט מיך אן, האלא איך האב מיט די פראבלעם, זיי האבן געקויפט א נייע QuickBooks, פרעג איך okay, פון וועם האסטו עס געקויפט? פון יענעם און יענעם, זאג איך גיי צו יענעם, זאגט זי מיר, איר זענט נישט QuickBooks? So, זייער מענטשן ווייסן אזוי, איך בין נישט QuickBooks און איך recommend נישט QuickBooks פאר יעדן איינעם. איך בין א solution provider הייסט עס, און טאמער זעה איך אז יענעמס need גייט fit ן QuickBooks גייט עס גוט זיין. מיך לוינט זיך נישט צו recommend ן איינעם צו מאכן א sale ווען ס'גייט נישט ארבעטן, די headache וואס גייט זיין נאכדעם איז not going to work. איך יעדן איינעם וואס איך recommend עס זאג איך מאך א טעסט, מאך דיין גאנצע טיעם זאל sure מאכן אז יעדער איינער איז comfortable, יעדער איינער זאל צוריק קומען מיט די questions, let's see what works and what not, sometimes איז just a different software, ס'איז different, ס'איז א change, sometimes it really doesn't work. So ממילא, איך recommend עס נאר פאר איינער וואס איז די right fit פאר עס, און ממילא האב איך געקענט ברוך השם מענטשן וואס האבן אריינגעפיט אין עס האב איך געמאכט אסאך sales אין עס. So, ווי גייט QuickBooks מיט די פראדוקט, און וואס איז די גאנצע ERP conversation וואס אונז האבן געהאט. So QuickBooks try ט צו ווערן א ERP. דאס טייטש, זיי ווילן האבן פאר די construction industry, פאר די healthcare industry, פאר די non profit industry, פאר די manufacturing industry, פאר די retail industry, און זיי ווילן האבן פאר די property management industry, ווילן זיי האבן א solution. פארוואס דא מענטשן וואס זאגן, איך האב ליב QuickBooks, איך וויל בלייבן אויף QuickBooks, מאך מיר עס ארבעטן מיט די software. So, פארשטייסט אליינס, ווען א customer איז א קליינע קאמפאני, האט זיך זיין operation, versus א customer וואס האט multi entity, פול מיט עקסטערע companies, shit from all over, דאס manufacture ט ער אליינס און ער פארקויפט עס דא, דער איז א שותף דא און דער איז א שותף דא, דער איז זייער אסאך different complex needs אן יעדע זאך דו individually. רעדסט וועגן די management companies, כ'האב גערעדט צו א management company owner און איך האב אים recommended א software פון איינער וואס קען אים מסדר זיין מיט אלע details, האב איך געזען דעמאלט ווען כ'האב גערעדט מיט אים האט ער מיר געזאגט די disaster פון just מסדר זיין software אין די industry, like there is no solution out there, ס'מיינט ס'דא אזוי סאך management companies און I guess רוב אדער אסאך מוטשען זיך ארום אין די זעלבע פראבלעם. So יעדער איינער פרעגט מיך אייביג וואס איז די inventory software? וואס איז די management software? די answer איז it does not exist. What are your needs? יא, יעדע קאמפאני וואס איז structured דארפסטו אנדערש. און לויט דעם זאלסטו וויסן וואס איז א עיקר, וואס איז א טפל, און לויט דעם קענסטו וויסן וואס צו מאכן א decision. יא, so איך אלס accountant בין איך אויך, לאמיר עס רופן א reseller פאר געוויסע software, אפאר מאל בין איך officially א reseller, אזוי ווי אזוי ווי QuickBooks, נאר פאר מיר, איך בין א reseller אונטער יענקי, טאהש איך פארקויף אויך, מען קען מיך אויך call ן, און איך ארבעט צוזאמען מיט יענקי, ס'מאכט פשוט מער sense צו ארבעטן מיט יענקי, אפילו QuickBooks האט געוויסע options צו גיין אליינס, ס'איז מיר בעסער צו ארבעטן מיט יענקי ווי QuickBooks אליינס. און נאך נאר אנדערע software אויך. שמועס אויס וואס איז בעסער. דו רעדסט דו רעדסט צו א היימישע איד אויף מאמע לשון, און און א אינגערמאן וואס פארשטייט עכט צו די needs. So די point איז צו וויסן צו קענען דיך direct ן וואסערע פראדוקט צו קויפן. Right. נאכדעם איז דא, איך געב דיר א משל, לאמיר איך האב clients זענען subcontractors, יעצט מענטשן פרעגן מיך גיב מיך דאס, recommend מיך עפעס א subcontractors, now איך האב שוין באגעגענט צען צוועלף, און איך פלעג אמאל. זאגן דאס יענץ, ביז כ'האב געזען אז איך קען נישט push ן one over the other, פארוואס? ווייל יעדער איינער, אפילו צוויי מענטשן, כ'האב דריי clients זענען low voltage, יא? יעצט זייער needs און זייער service, איינער איז מער commercial, איינער מער residential, איינער איז מער new construction, און פאר יעדעם איינעם איז די twist די features, so ס'איז זייער שווער. זייער process קען אויך זיין different. ס'איז זייער שווער צו, מ'דארף, ס'איז דא א solution, ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער שווער, ס'איז אמת. so ער האט מיך געזאגט אז ער טוט property management און ער זוכט א גוטע solution ווייל דאס וואס ער נוצט יעצט און דאס וואס מ'האט אים recommended און דאס וואס ער רעדט אין די industry it don't work so. ס'איז דא אזא דאס אז ס'איז ארויסגעקומען זייער גוטע point דאס מ'רעדט אין די industry אונז אלע וויאזוי הייסט מיר אונז אלע זאכן יענער נוצט עס ממילא איז עס גוט פאר מיר אויכעט יעצט זייער אסאך מענטשן מוטשען זיך מיט software. ער נוצט עס ווייל ער האט נישט קיין ברירה, ער האט נישט קיין כח דורכצוגיין די pain, און ווער זאגט די אנדערע גייט זיין בעסער, ממילא איז ער stuck מיט דעם. און זייער אסאך מאל איז דא וואס דו גייסט צו א consultant, ער וועט דיך זאגן נוץ דאס ווייל דאס קען ער, מיינט נישט דאס איז די right thing. אבער זייער אסאך מאל איז דא מענטשן וואס זאגן אז איך דארף א געוויסע זאך, און פאר די זאך וואס ער זאגט אז ער דארף איז דאס און דאס די right software, but נישט דאס האט ער געדארפט, ער האט געמיינט עפעס אנדערש, ער האט זיך פשוט נישט געוואוסט פונקטליך וואס ער דארף, ממילא האט ער דאס, ממילא ס'איז דא companies וואס זענען consulting אויף softwares, וואס זיי קענען א מער גרעסערע network פון softwares, זיי העלפן דיך, זיי implement ן עס, זיי set ן עס אויף. יעצט QuickBooks try ט אריינצוכאפן דעם market, און דאס איז פארוואס זיי האבן מיך גענומען צו join ען זייער engineering team, איז כדי צו קענען פארשטיין די customer. פארשטיין די need, וואס דארף דער מענטש, וואס גייט real זיין דאס. וואס וויל ער און וואס ווילסטו, דא דאס וויל איך וויסן. איך בין שוין געזעצן מיט זיי אפאר וואכן צוריק, און אין די construction industry, זיי האבן supposedly געמאכט זייער נייע software, די IES זאל זיין מער פאר construction industry, זיי האבן צוגעלייגט phases, cost groups, budget versus actual, צוגעלייגט מער זאכן. ס'דא אפאר basic functions וואס ס'האט נישט, קענסט מיר זאגן פארוואס דאס איז נישט צוגעלייגט? קיינעם נישט בייגעפאלן דאס דארף מען אויך דא צולייגן. אדער די וועג וויאזוי די dashboard קוקט. יעצט, זייער אסאך זאכן איז דא וואס ס'איז דא, ס'איז זייער, די וועג וויאזוי ס'קומט איז, שטימט זייער גוט פאר די accounting structure, פאר די bookkeeping וואס דאס accounting system. דער מענטש וואס איז אין construction, ער וויל זען, וויפיל projects האב איך יעצט open, וויפיל דארף איך נאך באצאלן פאר די projects? וויפיל deposit האב איך? וויפיל דארף איך שוין bill ן מיין client? וויפיל ליגט אין יעדע באנק? וויפיל ליגט, דאס איז נאכדעם, וויפיל געלט האב איך פון יעדן איינעם? וויפיל געלט איז שוין יעצט income? וויפיל געלט האב איך נאר גענומען as retainage אויף די שפעטערע דעיס? הייסט revenue recognition וואס איז אויך א נייע feature וואס זיי האבן אין די נייע פראדוקט וואס איז זייער א גוטע feature וואס וועסטו קענען זען? ער וויל זען עכט וואס גייט פאר, נישט נאר די fancy financials פון א profit and loss, הייבסט אן מסביר זיין פאר א customer דאס איז accrual, דאס איז קעש, דאס איז אלע, איך וויל זען ווי שטיי איך per project, overall, per type of project, אלעס וויל איך קענען זען, זיי האבן עס נישט. די יאר די חודש versus לעצט יאר די חודש. ס'דא זאכן וואס זייער אסאך bookkeepers build ן מיט Power BI וואס זענען dashboards וואס פיטערט data און ס'גיבט די data פאר די clients, אונז האמיר איינער ביי אונזער אפיס וואס טוט Power BI, וואס ער גייט אייביג דארפן טון Power, אפילו קובץ גייט אלעס טון, וואס קובץ וועט צולייגן וועל איך גיין מער advanced, but איך ארבעט מיט זיי צו נעמען וואס איך דארף גיין יעצט, און ארבעטן ביטער שווער צו build ן, ס'קאסט געלט, ס'קאסט מ'דארף maintenance, מ'דארף עס maintain ען, קובץ זאל עס אריינלייגן אין די project. so, מיט די AI part, which איז מיר נאך אפילו נישט אריינגעגאנגען וואס די AI טוט. יא, איך פאר דו לויפסט דארט אריין, איך sorry פארן דיך איבערהאקן, איך וויל just וויסן פארוואס ווען איך עפן אויף QuickBooks אין די ערשטע second זעה איך נישט customers, no invoice, basic זאכן, פארוואס דארף איך עס tag ן אין די זייט אלס א custom tag און נישט זיין אויף די main dashboard? א צווייטע customer וויל נאר זען vendors. so מאך א button וואס איך קען עפענען און צומאכן, פארוואס דארף עס זיין א tag אין די זייט און איך דארף select ן hover ן מיט די mouse, גיין א tab דערפון און דאס אין די front. איך ווייס איך מעג עס אויסזאגן, נו? איינע פון די נייע זאכן וואס גייט ארויסקומען איז אז מען גייט קענען customize ן א template וויאזוי דיין dashboard זאל אויסזען, די flow, basic און זאלסט flow. קענען עס אליינס טון. ס'האט אבער א מורא'דיגע פראבלעם, דו ווייסט וואס? ווייל ס'גייט דיין אויסזען אנדערש ביי bookkeeper, יעדעם. ביי יעדעם גייט עס אויסזען אנדערש, און ס'איז זייער שווער, ווייל דארפסט פארשטיין, די סיסטעם גייט זיין אז ווען די accountant לייגט אריין זעט ער וואס ער וויל, די purchaser לייגט אריין זעט ער וואס די purchaser וויל, דו לייגסט אריין זעסטו וואס דו ווילסט. די פראבלעם געשענט איז ווען מיין client call ט מיך אן, יעקב יצחק, דו קענסט מיר זאגן ווי איך, וויאזוי דאס און דאס, איך קען אים נישט ענטפערן, היינט מיט די desktop קען איך אין חלום און שלאף דיר זאגן exactly ווי צו גיין. so ער גייט נישט דארפן צוקומען צו דיך ווייל ער האט א chatbot. so איינע פון די זאכן, so איינע פון די זאכן וואס אונז האמיר, וואס ביי די conference טיילן מיר אונז אייביג איז א mouse pad מיט אלע shortcuts. מיין קורס online mouse pad used to be very small, זייער א קליינע list. כ'מאך עס יעצט איבער צו האבן א full list. אין addition צו דעם האבן מיר אונז אזא cheat sheet וואס דו קענסט האבן א גאנצע פון אלע shortcuts. so once דו לערנסט זיך דאס אויס, ליגט עס נישט דא, איך נעם מיך אויס ווי איך קום אן דערצו און איך בין גוט. so יעצט אין addition צו מאכן AI האבן זיי אנגעפאנגען צו implement זייער אסאך זאכן, so וואס מיינט AI? איך גיי רעדן נאר פון AI אין QuickBooks, AI מיינט אלעס און גארנישט, אבער יעדער איינער גייט זיך דארפן אויסלערנען אז די AI factor איז אין יעדע זאך וואס מען טוט, so ס'דא צוויי חלקים אין עס, איך גיי עס אביסל זיין וואס איך ווייס פון מיין אינדוסטרי און מיינע זאכן וואס איך זע עס, און יצחק איז אביסל מער intellectual אין די חלק און ער קען עס אביסל מער מסביר זיין וויאזוי דאס איז. יעצט, וואס אונז האמיר געטון אלע יארן פון נעמען data און enter ן אין די bookkeeping system ווערט אויס. יעדע זאך גייט somehow קענען ווערן אנגעקומען אין קאמפיוטער, וואס דאס איז technically automation מיט OCR reading, אז וואס? אז איך האב א paper, איך באקום א bill, די סיסטעם ליינט עס און פארשטייט אז די vendor name גייט דא, די number, די date, די due date, די אלע information ווערט אריינגעלייגט. so basically וואס איך פלעג אמאל אריינלייגן אלס rules גייט היינט געשען automatically. so דיינע rules, so די אמאל איז געווען די automation based on די rules. די AI גייט אליינס automate ן די זאך וואס דו האסט אמאל געדארפט manual automate ן. ס'טייטש אזוי, ביז היינט זענען rule געווען, אויב דו טראכסט פון Excel file, if this then that, זייער simple, if this then that, אזוי האבן געארבעט די rules, simple automation. יעצט איז עס אבער intuitive. דו דארפסט גיין create ן די rules, דארפסט אריינלייגן א formula און מאכן די what if scenario. spend סט געלט ביי Staples office furniture, יא, for example. יא, אבער ווען דו גייסט גיין אויף א trip צו א conference אדער גייסט זיין פסח ערגעץ, גייסט גיין צו אן אנדערע Staples אין אן אנדערע location, נארמאלערהייט איז דאס נישט דיין office furniture. דו האסט דאך געקויפט עפעס אנדערש. so וואס די AI גייט אויספיגערן גייט ער זאגן אז געווענליך איז עס דא, but דא ביסטו געגאנגען ערגעץ אנדערש, און איז דאס אויך אזוי? ער גייט דיך פרעגן, איז דאס אויך אזוי אדער נישט? און דארפסט confirm ען. דארפסט confirm ען. צו פארשטיין ווי שטארק ס'דארף זיין, ס'איז דא איינער פון די accounting software, נישט קלאר וואס הייסט Digits, זיי האבן announced א נייע זאך, אז אויב זיי קענען נישט automate ן, טייטש hands off, דו דארפסט נישט touch ן ninety five percent פון דיין data entry, דארפסטו נישט באצאלן יעדע חודש. ס'טייטש זיי זיי ווילן זיי ווילן זיך אליינס commit ן, זיי זאגן זיי commit ן זיך אז די bank fees, וואס זאכן וואס דו טוסט, ninety five percent דארפסטו נישט דארפן אנ touch ן. כ'גיי אריינהאקן א אינטערעסאנטע זאך פון Digits, Digits איז געקומען צו די conferences שוין פאר 5 יאר צוריק. וואס איז Digits? Digits איז אן AI accounting software. אבער סאך קלענער. ס'איז א competition אויף די banking אין QuickBooks. ס'טוט א banking, ס'איז supposedly competition. Categorizing banking. Categorize דאס. כ'האב צוגעלייגט איין ווארט, ס'איז AI native. AI native מיינט מען צו זאגן איז אז ס'איז געבויט, ס'איז נישט א software וואס האט אה, יעדער לייגט אריין צו AI, זיי זענען געבויט געווארן on top of AI. לכתחילה מיט AI. דאס רופט מען AI native, און ס'איז נישט פון accounting. ווען מען רופט א AI native software רעדט מען פון א software וואס איז שוין געבויט לכתחילה אויף AI. Native מיינט ס'פילט אינדערהיים, ס'פילט צוזאמען, ס'פילט געמאכט געווארן פאר דעם. יא. So Digits פלעגט קומען צו די conferences פאר 4 צו 5 יאר מיין איך, זיי האבן zero פארקויפט, זיי האבן געהאט א booth, זענען דארט געווען צו הערן וואס יעדער איינער זאגט, just for that. Okay, למעשה, דו גייסט עפעס אן, דו האסט עפעס, זיי האבן געהאט reports, צו נעמען די reports, צו ליינען די reports, די אלע זאכן זענען געווען וואס זיי זענען ארויסגעקומען מיט, האבן געהערט וואס דער עולם דארף און זיי האבן געבילט די software. Some זענען נאכאלץ נישט אנגעקומען צו די level וואס QuickBooks האט, but ס'איז quite a good competition פאר די basics. Now, נאכדעם דא זייער אסאך זאכן פון AI וואס למשל אין דיין QuickBooks, ווער זענען דיינע overdue customers? אמאל האסטו געדארפט גיין run ען א report און לויט דעם קענט וויסן. היינט גייט QuickBooks און ער זאגט דיך עס פון זיך אליינס. גייסט אריין אין די dashboard זעסטו ווער איז overdue. און ער draft, but ער draft דיך reminders. יא, דו קענסט ארויסשיקן א אימעיל. יא, דו כאפסט אז אמאל האט מען מענטשן געדארפט דאס טון. היינט ווערט עס געטון automatically. Now, אמאל איז געווען די חלק פון identify ען וועלכע פון מיינע vendors מוז איך באצאלן און וועלכע נישט, האב איך אמאל געדארפט אליינס מאכן א report, היינט קום איך די סיסטעם זאגט מיר, כ'האב געעפנט א customer, כ'האב געוואלט מאכן א sale, יעצט וויל איך וויסן די customer באצאלט גענוג שנעל אדער נישט, היינט גייט QuickBooks און זאגט מיר, די customer געווענליך זיין average באצאלט ער דעמאלטס און דעמאלטס, so ווען דו ווילסט אים געבן א פרייז אדער פארקויפן עפעס, לאזט ער דיך, ער ברענגט דיך די information to light. So דאס איז וואס די AI טוט, וואס שפארט אריין זייער אסאך ארבעט וואס א מענטש האט אמאל געדארפט טון און run ען און קוקן דא און קוקן דארטן, וואס ער האט עס אמאל נישט געטון. So די ארבעטער וואס האט אמאל עס נישט געטון, אדער געהאט עקסטערע reports אין order דאס צו טון, און געדארפט געדענקען וואס איז relevant און וואס נישט. Run ען Excel מיט. Excel מיט אלע מיני זאכן, און טאמער יענער איז נישט געווען גענוג smart עס צו טון, צו יענער נישט געקענט טון, אדער יענער געקענט miss ן, האסטו עס דא געקענט האבן, האסט עס יעצט within דיין סיסטעם. דיין salesman דארף האבן access צו אלע דיינע customers צו קענען זעהן זיינע customer וואס איז, ניין ער גייט אריין צו די מאכט א invoice, ער זעהט די data specifically פאר די customer. דאס איז איין part וואס די AI קומט היינט אין אלע systems. נו איז דא די נעקסטע part וואס איז די reports. כ'וויל פרעג היינט QuickBooks Online, ס'איז נאך אביסל אין די beta version, any report וואס דו דארפסט, קענסט, וויפיל געלט האב איך געמאכט די חודש, קענסט מיר צוזאמשטעלן financial statement, איך וויל hire ן א COO, קען איך אדער קען איך נישט, און ער הייבט דיך אן צו זאגן, ער זאגט דיך וואס ער analyze ט וואס ער טוט, און ער זאגט דיך וואס איז גוט, now, איך האב שוין אסאך געטעסט, זייער אסאך מאל wrong. דו קענסט פרעגן עפעס, עס קען זיין wrong numbers, א bookkeeper דארף אייביג איבערטשעקן צו דאס איז קארעקט. סאו דו זאגסט די AI פון QuickBooks געט דיך wrong numbers פאר דיין books? קען דיך געבן wrong numbers, ווייל AI אין general, די way AI works, איז נישט, ס'איז נישט דווקא hallucination, ווייל ער איז based אויף דיינע numbers, ער run ט דיינע reports, ער ליינט אלעס וואס דו האסט, יעצט רעדט שוין נישט פון דעם אז טאמער דו האסט עפעס נישט גוט categorized אין די wrong place, האט ער א wrong number, ער געט דיך wrong numbers, עס קומט שוין אריין איינער וואס קען עס און פארשטייט, hey, דו האסט עס דא געלייגט דאס באלאנגט נישט דא, און ממילא דיינע numbers זענען wrong, גייט ער נישט וויסן. so דו קענסט נישט עכט rely ען אויף אים, but דו קענסט, ס'איז אבער גענוג א starting point. so וויאזוי ווייסטו אז ס'איז accurate אויב ער אליין קען דיך זאגן wrong? דו מוזט האבן א bookkeeper, דו מוזט האבן א professional זאל עס קענען ליינען צו וויסן אז ס'איז גוט צו די נישט. expression גייט garbage in garbage out, so מ'קומט צוריק וואס האבן געהאט אנפאנג, אז מ'דארף נאך אלץ with great power comes great responsibility, פארקערט די וויכטיגקייט היינט פון טון די basics גוט איז סאך סאך וויכטיגער ווייל ער טוט סאך מער powerful זאכן, so דו מוזט האבן א גוטע foundation, ס'איז זייער וויכטיג. דו עפענסט היינט א נייע QuickBooks ער זאגט דיך what do you do, what industry are you, פיין דו לייגסט עס אריין, okay I'm creating your chart of accounts, okay you want to create create your first invoice, פיין ער געבט דיך א list, ער recommend ט דיך וואסערע items דו גייסט נוצן, ווייל דו האסט אים געזאגט דו טוסט XYZ, פיין דו סעטסט עס אויף, ס'קען זיין דו האסט אויפגעסעט די wrong account, די wrong, אלעס האסטו געקענט זיין געטון wrong, ביסט plain מיטגעפארן מיט די flow וואס QuickBooks וויל עס מאכן אז use נאר מיך, דארפסט נישט use ן קיינעם. די פאקט איז, ווי מער ער ווערט automated, ווי מער AI דיג ער ווערט, מוזטו האבן מער א professional. די need פאר די professionals ווערן א געוויסע זין מער ווי מער AI דו האסט. so וואס איז מיט די אלע מענטשן וואס האבן laid off employees, מענטשן וואס האבן decided you know what screw it, איך דארף נישט האבן דאס, ס'ארבעט מיט AI, איך קען עס אליין categorize ן, איך קען אליין מסדר זיין, און זיי שיקן עס אריבער צו דיך, דו זעסט עפעס א mess up אין דאס? כ'וועל דיר עס מסביר, ס'מאכט זיכער low level employees פארלירן ארבעט, okay? meaning אז דו טראכסט פון א ביזנעס איז א pyramid, יא? אזוי מ'הערט עס ארויס פון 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 מצרים, א pyramid, יא? טייטש די CEO, managers, יא, די senior און די beginners. די structure פון א ביזנעס וואס געשעט היינט, די structure פון א ביזנעס איז אזויווי א diamond shape. ס'טייטש די CEO, די mid level, די beginners, ווער ווערט replaced מיט AI? נאר די די low level, עכט די low level, ווייל די זאכן וואס איז low level מענטשן, וואס מ'רופט אן אין ענגליש data entry, די זאכן ווערן replaced. ס'איז דא צוויי זאכן וואס AI גייט קיינמאל נישט replace ן, וואו אונז קומען אריין אין א יעדע מענטש'ס ביזנעס, experience און נאך מער פון דעם, judgment. judgment, at the end of the day, judgment, דו דארפסט מאכן באמת א judgment, דארפסט מאכן א decision. אלע זאכן איז fun און פיין און וואויל, ס'געבט מיך סאך מער data, ס'איז אמת. יעצט א מענטש, דו גייסט רעדן צו א מענטש, דו האסט א פראבלעם אין א ביזנעס, וואס טו איך דא, איך ווייס נישט, עפעס, איינער דארף מאכן א decision, וואס זאל איך טון? AI, א judgment call, א judgment call, דאס קענסטו נישט מאכן אין AI. so, די need פאר זיך קענען דורכרעדן און בעצם באמת אפמאכן לא הרי זה כהרי זה, ס'איז נישט די זעלבע זאך. יעצט, איז דא די low level מענטשן וואס פארלירן דזשאבס? יא. איז דא מענטשן וואס האבן פארלירן דזשאב? הונדערט פראצענט. איך האב איך האב שוין געהאט clients זענען ארויס פון ביזנעס וועגן AI, זיי האבן געהאט זאכן. ס'איז זיכער דא אזא זאך. however, איך האלט נאך אלץ אז אין general, קודם מענטשן פארלירן נישט אזויפיל דזשאבס, מ'קען זאגן אז די hiring האט זיך אסאך גע slow ט. יעצט, נאך א זאך וואס איך זעה ביי אונז וואס איז געשען as part of AI, ס'איז דא אזא זאך וואס מ'רופט די, ס'הייסט ס'הייסט די Cohen paradox, וואס דאס זאגט איז אזוי, ווען א מענטש, אמאליגע צייטן ס'איז געווען surveys, וויפיל spend ט א average מענטש צו clean ען די הויז, צו וואשן וועש? כ'מיין די survey אויב איך געדענק גוט איז געווען twenty one percent פון די טאג פון די צייט גייט פאר דעם. יעצט, עס איז ארויסגעקומען vacuum cleaners, עס איז ארויסגעקומען וואש מאשינס, וואלסטו געטראכט, אה, א שאד ס'איז 21 פראצענט צוריקגעגאנגען צו 5 פראצענט, but די statistics און די surveys האבן געוויזן אז ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט געשען. וואס איז געשען? אז די quality איז ארויף, מענטשן clean ען נאך אלץ, however, וואס האט אמאל געמיינט א clean ע הויז? האסט געהאט עפעס א שטרוינע בעזעם, עפעס אביסל געשאקלט, איז ארויסגעקומען. היינט איז דא advanced vacuum cleaners, ס'איז דא וואסער systems צו clean ען, robots, ס'איז דא סאך מער, די זעלבע זאך מיט וואש מאשינס, ס'איז זייער advanced. א clean היינט א א clean ע העמד, אך און וויי וויאזוי דיין עלטער זיידעס, כ'וויל נישט רעדן, clean סטע העמד איז געווען. וואס איז געווען, so די צייט איז אזוי, די פשט איז אז quality איז ארויף, די זעלבע זאך זעה איך ביי אונז day to day, אונז נוצן מיר AI tools, אונז האבן נישט אריינגעגאנגען אין די חלק פון AI, מען קען בויען היינט tools, אונז בויען מיר היינט אין Claude, דו קענסט היינט ממש בויען custom, דו מאכסט אפ איין טאג, אזוי ווי מען האט אמאל געקענט טון זאכן אין Excel, מען קען היינט בויען relatively easy software, coding, ס'איז געווארן היינט זייער גרינג, יעצט וואס טו איך דערמיט? איך האב א א איינער מיין ארבעטער אין אפיס וואס קוקט דורך די file. וואס איך האב צוגעלייגט לעצטנס איז, איך האב געבויט מיין אייגענע סיסטעם, איך check איבער די file יעדע line, יעצט האב איך איך האב נישט אראפגענומען קיין ארבעט, however די quality פון די books, די quality פון די review quadrupled, פארוואס? ווייל ס'איז דא נאך א layer, נאך א layer, דו ווייסט די mail מען זיפט עס איבער דריי מאל, יעדע מאל טרעפט מען נאך עפעס, די זעלבע זאך, so quality, AI העלפט זייער אסאך פאר quality, ס'טייטש דו קענסט דאך אלץ, דו קענסט דאך אלץ ס'איז לאו דווקא, זאכן change ן זיך 100%, quality גייט ארויף, ס'איז לאו דווקא, און איך האלט נישט אין די long term, ס'גייט זיכער זיין, יא, beginner levels גייען זיך זיכער shift ן אסאך זאכן. ס'גייט טוישן די ארבעט וואס מ'טוט. נאך א industry וואס איך האלט אז ס'איז, איז היינט איז דא זייער אסאך remote, remote. ארבעטערס? יא. דאס גייט ווערן אויס. די remote ארבעטערס, דאס גייט ווערן די מערסטע פארוואס? ווייל דו טראכסט אריין, זייער אסאך פון remote staffing זענען ממש data entry, די lowest, די lowest שבלאועסט, יא, וואס מענטשן טוען, די זאכן איז, איך האב געהאט איינעם, איך האב געהאט א א ארבעטער וואס האט געטון א געוויסע function, קען פון מיין inbox, קען ער מיין, יענער האט גע spend ט 6 שעה מיך העלפן sort ן מיינע emails, איך האב געבויט א software וואס sort מיך אליינס מיינע emails, ער place ט מיך עס, איך בין נישט דא, איך בין נישט אין אפיס, מיין phone איז אוועקגעלייגט, מיינע emails ווערן גע sorted, ס'ווערט automated, so דאס איז, ס'איז זיכער דא די lowest level, די remote זאכן, וואס איך פארשטיי איז דו זאגסט אז judgment קען נישט א AI טוהן. מען זעט היינט ס'איז דא טעסלא למשל זיי האבן auto driving יא דאס איז די קאר פארט פון זיך אליינס די judgment ווערט מער און מער און מער זיי מאכן decisions צווישן life און death צענדליגע מאל א מינוט אדער א שעה אדער whatever you wanna דאס so obviously judgment ווערט מער און מער advanced און זיי קענען זעהן מער scenarios based אויף more data based אויף more actions און זיי קענען סאך מער calculate ן based אויף וואס איז געווען אין די past. צו ס'געשעהט accidents? יא ס'געשעהט accidents but וויפיל ווייניגער accidents האלטן איין געשעהן versus וואס פלעגט יא געשעהן. דאס ווערט נישט דאס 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 זעהט מען נישט און דאס פארשטייט מען נישט but די numbers פאלן. so ווי דו רעדסט פון judgment איז איז 100% data data driven right וואס איז גענומען data און און וואס די ווי דו זאגסט וואס די קאר טוט וואס דרייווט אליינס אונז זעמיר יעצט אויפן וועג אז די קאר האט 80 cameras און און 100% ער מאכט decisions אבער וואס איך האב געמיינט צו זאגן מיט judgment איז מאכן א decision אין terms of ווען א client call ט דיך אן איך האב דא issue זאל איך קויפן די הויז זאל איך נישט קויפן די הויז ס'איז דא א emotional part דערצו ס'איז דא א געוויסע experience part ווי וויפיל קינדער האסטו dynamics וואס וואס ס'איז gut feeling יא ס'איז זיכער אז ער האט way more data points ווי איך האב פארקערט ס' empower ט דיך צו נוצן די millions of data points און צו מאכן א גוטע judgment call. Let's put it this way, ווען איינער once דו לערנסט זיך אויס מיט די צייט מיט א bookkeeper און דו קוקסט אויף אסאך reports, ווען דו קוקסט אויף א report פון א client, דו קענסט שמעקן עפעס איז דא wrong, דו שמעקסט עס, דו קענסט עס נישט explain ען. איך הייב אן אסאך מאל, איך דארף, קען זיין, איך דארף plain, איך זעץ מיך צו צום קאמפיוטער, איך הייב אן צו קוקן, איך מיש דא און דארטן, מיט דער אייבערשטער'ס העלפט מען געט עס א טרעף. Somehow וואס דו שמעקסט עס. Now, צו analyze ן data, צו קענען זעהן discrepancies, צו קענען זעהן changes within periods, ווי למשל דאס טוט דאך שוין QuickBooks אליינס, יא דו גייסט ארויף ער זאגט דיך די חודש איז געווען מער וועגן דעם מער וועגן יענעם, so דארפסטו זעהן צו וואס ער זאגט איז ער טאקע גערעכט, טאמער יא דארפסטו עס קענען מסביר זיין, און קענען, יעצט אמאל האב איך געדארפט ארבעטן דאס צו טון, יעצט איך האב געארבעט א גרויסע קאמפאני איז געווען א גאנצע פראדזשעקט צו identify ען און analyze ן צו ס'איז טאקע גוט צו נישט, היינט דארף איך עס נישט טון ווייל QuickBooks טוט מיר עס, so וואס טו איך מיט מיין צייט? איך גיי ווען איך קוק די report, איך analyze אויף א much higher level וואס איך קען מאכן use פון עס, אויף א בעסערע וועג, so basically. But דאס דאס איז פון דיין פערספעקטיוו, יעצט רעד איך וועגן employees. ס'איז אמאל געווען א זאך אז מענטשן האבן געדארפט ארבעטן אין פעלד, און זיי האבן געדארפט plain איינזייען, שניידן און פאקן, היינט ווערט אלעס געטון מיט די מאשינען, וואס איז געשען מיט די employees? They moved on to a higher level, אז די ארבעט, היינט דארף מען שוין נישט ארבעטן physically אזוי סאך שווער, מען ס'גייט אויף א higher level, ווען ס'איז געפארן צו factories, די אסאך מענטשן זענען געגאנגען צו factories און אלעס איז געגאנגען אויף דארטן, factories האבן זיך געסטאפט, ס'איז געגאנגען מער אין די אין די knowledge space אז אלעס, מענטשן האבן זיך אויסגעלערנט זאכן, זיי האבן געהאט די knowledge פאר עס, און דאס איז געווען די ביזנעס זיי האבן געטון, מענטשן זענען געווען זייער creative און אויפגעקומען מיט זייער אסאך מינע זאכן, צו זיי האבן געבילט software, צו זיי האבן געבילט structures, צו זיי האבן געבילט processes, מענטשן זענען געווען זייער knowledgeable, דאס איז געווען געווארן זייער ביזנעס, ס'איז נאמאר געווארן די ביזנעס פון ארבעטן physically, ס'איז געווארן א knowledge based. AI גייט עס טוישן, יעצט איך קען נישט predict ן, איך האב נישט קיין אהנונג וואס פונקטליך גייט עס זיין, but די ארבעט פון data entry גייט מער נישט זיין, ס'גייט זיין מער מענטשן וואס גייען use ן זייער קאפ. אמאל איז עס געווען אנשטאט צו ארבעטן פיזיק, מ'גייט ארבעטן מיט די פינגערס, יא, מ'גייט דארפן use ן דעם קאפ מער, but ס'גייט ווייטער זיין ארבעט פון analyze ן, communicate ן מיט מענטשן, די personal touch וואס איז דא אין יעדע מין service גייט זיך טוישן אויף א higher level, די creativity פון די מענטשהייט גייט זיין מער focus ן אויף נייע מינע services, נייע מינע וועג וויאזוי צו קענען טון זאכן פאר מענטשן. יעצט דו קענסט גיין fast forward פון וואס AI גייט אלס טון, עס גייט זיין ממש ימות המשיח, ס'קען זיין. But וואס אונז. So אונז זעמיר זייער זייער א relevant conversation based אויף וואס וואס טוט זיך יעצט, יא? Because אויב דו קוקסט אין די future ס'קען זיך אויסשטעלן מיליאן אנדערע וועגן, כ'מיין פון איין זייט קען זיין אז ס'זאל נישט זיין קיין economy ווייל אויב איך מיין ביזנעס ארבעט שוין נישט און לאמיר זאגן איך מיין דזשאב איז געווען צו זיין א data entry דאס איך האב באקומען 1200 דאלער א וואך whatever 800 דאלער א וואך איך דארף שוין איך גיי שוין נישט קויפן די רעקל וואס איך האב געוואלט קויפן because איך קען נישט afford ן די רעקל, דארף די רעקל קאמפאני נישט האבן מער קיין QuickBooks, און therefore דארף מען נישט האבן אלע דאס איז אויב דו services. טרעפסט נישט קיין צווייטע דזשאב. יא, איך זאג, so די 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 fact אויב מענטשן האבן נישט קיין דזשאבס איז, און לאמיר זאגן ס'פאלט אויף א, לאמיר זען וואס געשעט מיט א community אדער א פלאץ וואס איז נישט דא קיין דזשאבס, יא, די די דזשאבס פאלן, די rate פאלן, אדער ס'איז נישט דא, יא, וועלכע scenarios איז דא available צו זען היינט אין די וועלט וואס גייט פאר? So, איינע פון די זאכן וואס אונז קען מען זייער closely איז ארץ ישראל. ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זענען jobless, און וואס געשעט אין א situation וואס איז jobless? מ'נעמט containers, garbage cans, און מ'צינדט עס אן אינמיטן די גאס, און ס'געשעט אסאך chaos because זיי האבן נישט וואס צו טון מיט זייער טאג. So, דו קוקסט וואס איז געשען אין יאנגסטאון אהייאו, יא, ס'איז געווען אמאל א פלאץ ווי מ'האט געמאכט אייזן, מ'האט imported פאר די military אין די beginning of the nineteen hundreds, איך בין געווען דארט פאר א שבת happens to be, די community איז אויסגעשטארבן, ס'איז דא א beautiful שטח, מ'זוכט מ'לויפט מ'זוכט אלע מיני states, אהייאו איז א open state, ס'פלעגט צו זיין infrastructure all over, אלעס איז אויפגע set, היינט איז גארנישט דא דארט, מ'פלעגט manufacture ן cars, ס'איז געווען דארט factories, ס'איז געווען, ס'איז געווען א economy וואס האט גע boom ט און געבליט, היינט קיינער קוקט עס נישט אן. איך בין געווען די לעצטע וואס האט זיך צוגעשטעלט איין שבת א מנין פאר די לעצטע פיר מענטשן here אין community. פארשטייסט? און ס'איז ממש ליידיג און די כשר'ע רעסטוראנט איז כמו כשר, ס'איז kosher style רעסטוראנט, ס'האט נישט קיין הכשר, ס'איז נישט אפילו anything. But my point איז אז די second וואס זאכן זענען jobless און ס'הייבט אן אוועקנעמען זאכן, אלעס האט א אפעקט, און די reason פארוואס איך רעד וועגן דעם איז because איך האב recently געהערט דער וואס איז involved אין DeepMind, די CEO פון DeepMind וואס גוגל האט אפגעקויפט די קאמפאני איז געווען involved צו change ן גוגל'ס AI, און basically ער איז געווארן די head פון אלע אנדערע companies, ווייל וואס איז געשען איז זיי האבן געדארפט implement ן יעדע פראדוקט AI, so ס'איז געווארן א די competition איז ארויסגעקומען, זיי האבן געדארפט advance ן, האבן זיי גענומען AI און עס אריינגע plug ט אין יעדע פון זייער softwares, so איז ער געקומען און ער איז געווארן איינער פון די גרעסטע employees אין גוגל. So ער האט געזאגט אויף א ווידעא, האט ער געזאגט, ער טענה'ט אין צוואנציג דרייסיג פערציג יאר ארום, but איך האלט אז ס'קען נאך זיין סאך פריער, אז טאמער fifty percent פון מענטשן זענען jobless, און די number האלט אין איין ארויפפארן because AI הייבט אן איבערנעמען you know די זאך, basically די גאנצע וועג וויאזוי economy ארבעט, די גאנצע וועג וויאזוי די modern וועג פון economy ארבעט איז, ער זאגט אז דזשאב איז א invention, ס'איז געשען ביי די industrial revolution, so די לעצטע שטיק צייט האט מען אויסגע figure ט ווי אזוי איך קען נעמען מיין מאשין וואס ליגט אויף די פעלד, דאס איז פריער גערעדט, און געמאכט א income, עס אויפגעטוישט פאר א paycheck, שפעטער האבן גרויסע corporations געקויפט machinery, און איך האב געקענט operate ן די מאשין, so איך האב באקומען א paycheck פארן operate ן, so איך האב נישט גע own ט די מאשין, איך האב נישט גע own ט די פעלד, but איך האב געווארן באצאלט. יעצט נעמט AI שוין איבער אלעס, די systems, די גרויסע corporations, דאס, און ער דארף אפילו נישט צוקומען צו מיין ארבעט at all. So וואס געשעט איז אז יעדער איינער ווערט אויסגעשלאסן פון די סיסטעם, נאר גרויסע corporations פארן ארויף, און די average מענטש האט נישט קיין דזשאב. אז ס'נישט דא קיין געלט וואס פארט פון איינעם צום צווייטן, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס רוקט זיך, קומט אויס אז די average מענטש האט נישט קיין access צו געלט, so גייסט זיך פארלאזן אויף די government, די government אויב ס'נישט דא קיין מענטשן וואס צאלן taxes איז נישט דא קיין געלט וואס קען אריינפארן אונטער food stamps, אונטער Medicaid, אונטער אלע זאכן. דו לייגסט אראפ גאנץ א שווארצע מצב וואס גייט דא זיין. יא, דו נעמסט זייער א pessimistic view. No, ס'איז נישט אז איך בין negative about it, און ס'איז נישט דאס, איך זאג דיך וואס די CEO פון גוגל'ס DeepMind האט גערעדט פון, און די וועג וויאזוי ער האט עס explained, זאג איך אז אויב מענטשן האבן מורא וועגן AI גייט איבערנעמען, ס'איז דא אסאך זיך צו זארגן פאר די future, ס'איז נישט like, ס'איז נישט א זאך וואס אונז קען מען guarantee רן אז דזשאבס גייען נישט אוועק, אונז גייען נישט convince ן אז ס'גייט העלפן anything, but די goal וואס אונז רעדן דא פון איז, just. אריינקוקן יעצט at the moment, זען וואס טוט זיך, פארשטיין די market עכט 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 וואס טוט זיך היינט, which איז א זאך וואס איך טו כמעט נישט אויף קיין פאדקעסט, איך מאך אייביג evergreen content, but דא האב איך געפילט for some reason אז זייער אסאך מענטשן זענען זייער פארלוירן because א עכטע major shift וואס איז נאך קיינמאל נישט געשען, so מענטשן ווילן actually וויסן וואס טוט זיך יעצט at the moment, so אויב מענטשן גייען קומען זאגן אה אה ער גייט יא איבערנעמען דאס, דאס איז נישט אונזער conversation דא, אונזער conversation איז וואס actually טוט זיך יעצט און ווי אזוי און דאס טייט אריין צו די נעקסטע conversation which איז פארוואס דו מאכסט די event, פארוואס איז אלעס based ארום AI, פארוואס איז די גאנצע conversation דאס יעצט די topic, און דאס וואס איך האב אנגעהויבן זאגן אז מענטשן עפענען אויף זייער software און ווייסן נישט עכט וואס טוט זיך because אפילו האבן זיי געקענט QuickBooks ביז היינט, something is different. Okay, דו ביסט אריינגעפארן אין זייער אפאר topics, האסט געגעבן א טויש און א דריי צוריק, so לאמיר א רגע, איך האב נישט קיין אהנונג אין די future, predict נישט גארנישט, איך האב נישט קיין אהנונג, אבער איך קוק עס אן אביסל, ווייל דו טראכסט אריין, אונזער community האט נישט באקומען קיין שום education אין ביזנעס, what to do, how to do, אונז לערן מיר, אונז זאגט מען, די כי היא חכמתכם ובינתכם based on די תורה, וואס דאס לערנט אונז אויס וויאזוי צו זיין מענטש און וואס צו טון. למעשה שטעלט מען אונז אריין אין א position, מען האט חתונה, מען טרעפט זיך מיט אפאר קינדער, יעצט שוין א אינגערמאן וואס לערנט שוין אין כולל אפאר יאר אדער אפילו פארדעם נאך ער דארף באצאלן ווייס איך ווי rent, ער מוז אהיימברענגען געלט, די necessity וואס דאס טרייבט אים, וואס דאס מאכט אים טון זאכן וואס אז כ'מיין סתם א נארמאלע מענטש קען נישט טון יעצט, לאמיר זאגן ער וויל גיין אין קאלעדזש יא, היינט צוטאגס ווען דו לערנסט דיך היינט איין זאך, זיי זיך האבן געלערנט programming, ס'איז שוין irrelevant, דו ווייסט נישט צו וואס דו גייסט זיך יעצט אויסלערנען גייט נישט זיין relevant אמאל, יעצט פשוט רייז אונז קוקט מיר עס אן געוויסע זאכן גייען יא זיין, לאמיר זאגן medical גייט יא זיין מער, although, but די necessity מאכט אונז אויספיגערן זאכן און זיין creative וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין יעדע מענטש, ווייל עכט קוקסטו אן דעם יעדער מאן, לאמיר זיך גיין צו אלע עלטערע ביזנעס לייט און פרעגן וואסערע אינדוסטרי האט זיך אריינגעלייגט דאס מיט יענץ, נע איך האב דאס געטרייט דאס, נע איך האב דאס געטרייט, דו רעדסט צו א עלטערע מענטש, ווענדט זיך איין successful צו נישט, וועט ער אייביג זאגן איך האב שוין אלעס געטרייט עס איז גארנישט ווערד. עס ארבעט נישט. דאס דען דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין יעדע מענטש א זאך אז ער דארף אהיימברענגען ברויט און ער זיין creative און אויפקומען טרעפן א service וואס איך קען דיך provide ן וואס דאס קען זיין דאס. יעצט א מענטש הייבט אן צו קוקן וואס גייט זיין אין צוואנציג יאר ארום, ס'איז נישט מיין דזשאב. איך האב געהאט א אהנונג אז ס'גייט ווערן bookkeeping services as a common זאך און יעדער גייט האבן א bookkeeping service. איך האב געהאט א אהנונג אז מ'גייט קענען פארקויפן QuickBooks און איך גיי אנקומען צו די, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג. כ'האב געטון וואס כ'האב געזען אין די מאמענט וואס קען זיין יעצט אינטערעסאנט, און ס'איז דא נאך א זייער א שטארקע נקודה, whatever א מענטש טוט דארף ער ארבעטן אויף self growth, יעדע מענטש וואס ארבעט אין א קאמפאני וואס ער פילט אז ער גייט פארלירן די דזשאב, ער זאל sure מאכן ער זאל באקומען די בעסטע experience possible, וואס ער זאל קענען נאכדעם utilize ן אין א צווייטע זאך, צו א צווייטע דזשאב וועט נאר זיין פאר פינף יאר צו צען יאר, פיין, אויב ער וויל טון א דזשאב, אויב זיין creative און עפענען א קאמפאני, נאך מער. פינף צען יאר גייט האבן א דזשאב. פיין, so די point אבער איז, דו דארפסט יעצט טון וואס איז דא on hand. טו וואס דו קענסט צו טון, און די כלל גייט אייביג, כ'מיין ביי אונזער היימישע קען מען זייער אסאך זאכן זעהן, נישט אייביג מאכן זאכן sense. אונז טון מיר אונזערע השתדלות, דער אייבערשטער שיקט אריין הצלחה. ס'האט גארנישט קיין שייכות מיט די result. און דאס איז אויך איינע פון די reasons וואס קען מיר באלד אריינפארן אין די גאנצע Accelerate conference מיט ארבעטן מיט competitions. דו דארפסט טון וואס דו האסט צו טון, as long you do the right thing, דער אייבערשטער שיקן די הצלחה אין עס. צו AI מאכט מיך פארלירן יא. data entry גייסטו נישט טון, קלאר, דו קענסט זיין זיכער דו גייסט נישט טון קיין data entry. אז דו zoom סט ארויס, מ'גייט צוריק, ס'איז געווען אמאל א אינדוסטרי, ס'איז געווען א אידישע אינדוסטרי, מ'קען אריינגיין אפילו אידן versus אנדערע פעלקער, ס'איז געווען ברויפן ברענעריי, מ'ליינט אין די מעשה ביכלעך, וואס איז ברויפן ברענעריי? ס'איז געווען א אידישע אינדוסטרי, אידן האבן נישט געמעגט די פאר, די אידן האבן נישט געמעגט own ען קיין property, מ'איז געווען די ארענדער, מ'איז געווען די tax collector, ס'איז געווען ברויפן ברענעריי. מ'רעדט דא פון peddlers, דו ווייסט אין אמעריקע די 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 history ווייזט, אלע גרויסע chain stores זענען זענען owned ביי אידן, די אלע האבן אנגעהויבן זייער זיידעס זענען געקומען קיין אמעריקע פון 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 מזרח אייראפע, פון דייטשלאנד, די אלטע אימיגראנטן, וואס האבן זיי געטוען? peddlers, אלע פארשטופטע שטעט, זיי האבן אנגעהויבן peddlers, זיי האבן געקויפט א store, און די ריזיגע chain stores, ס'איז אייביג געווען זאכן זיין adaptive, זיין adaptive, און די זעלבע זאך יעצט, ס'איז דא צוויי מין approaches וואס מענטשן נעמען צו AI, ס'איז דא מענטשן וואס זענען אין denial, נע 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 נע, זיי מאכן, זיי האבן געטראפן עפעס, ס'איז ארום געגאנגען א שטיק צייט, איינער האט געוואלט walk ן פאר א car wash און ס'איז, ס'האט יא געענטפערט גוט, ס'האט נישט געענטפערט גוט, מ'איז excited, ס'האט נישט געענטפערט גוט, אה, AI גייט נישט איבערנעמען. און נאכדעם די אנדערע מין מענטש וואס ווערט overwhelmed און paranoid און דערשראקן, ער האט מורא פאר זיין מארגן. די אמת ליגט ערגעץ אינצווישן, און ס'איז נישט קיין, מ'טאר נישט ווערן paranoid דערפון, פון די אנדערע זייט טאר מען עס נישט ignore ן אויך נישט. און וואס אונז try ען מיר צו טון, at least פאר אונז, מ'זאגט די דברי חיים האט געזאגט, ווען כ'בין געווען יונג האב איך געמיינט כ'וועל איבערנעמען די גאנצע וועלט, כ'בין עלטער געווארן האב איך געטרייט מיין שטאט, שפעטער האב איך געהאט מיין משפחה, נאכדעם קוים מיך אליין, איך מיין מ'זאגט עס דאך פון די דברי חיים, יא, צאנזער רב. יעצט געווען די יארצייט, די די אונז אונז קען מען נישט איבערמאכן גאנץ כלל ישראל, אונז האבן נישט די אונז האבן נישט די, אבער אונזער אינדוסטרי, איך האב א מורא'דיגע געפיל פאר אונזער אינדוסטרי, איך פון די accounting זייט, ער פון די booking וועלט, און און איך פיל אז ס'קען זייער אז מ'כאפט אים אן, אז מ'קוקט דעם בחור אין פנים אריין, מ'קען עס אדרעסן, און און מ'נוצט עס אויף א וועג צו אונז בויען, סיי בויען אונזערע ביזנעסער, סיי העלפן אונזערע קלייענטס, און אונז האמיר אונז האמיר א א א first row access צו די ביזנעסער פון אונזערע קלייענטס, so וואס אונז טוהן מיר איז, די די וועג וויאזוי די show, וואס אונז ארבעטן מיר איז, יעדעס יאר האבן אונז א theme וואס מ'גייט cover ן, ניין מען cover ט אסאך זאכן וואס איז נוגע פאר אונז, די יאר האבן מיר צוגעמאכט מען גייט רעדן פון automation און AI, דאס הייסט מען גייט רעדן, מען גייט נעמען די נושא, מען גייט עס צונעמען סיי פון א conceptual פון א מער וואס איז עס, וואס מיינט עס פאר אונז, וויאזוי גייט עס affect ן מענטשן, אזוי ווי די וואס אונז רעדט מיר יעצט, ביז ביז ממש אונז גיימיר אנקומען ביז די technical, אונז וויל מיר עס tackle ען, ווי מען אדרעסן די פראבלעם, און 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 דאס איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז די main ווי מען זאגט איז די theme וואס אונז פלאנען צו cover ן. פאר די פארסט אריין אהין, איך מיין אז פאדקעסט גייט זיך נישט AI איבערנעמען. גראדע ס'איז דא א גאנצע conversation. יא? וויאזוי? יא מ'איז מסביר. יעצט אזוי. מענטשן רעדן צו מענטשן. דאס איך גיי דיר זאגן, probably ס'גייט איבערנעמען פאר ס'גייט איבערנעמען QuickBooks. פארוואס? ווייל basically יעצט איז ארויסגעקומען, כ'ווייס נישט ווי technical דו ווילסט גיין, but ס'איז דא א software וואס הייסט Blackmagic איז א קאמפאני. Blackmagic האט, די cameras זענען Blackmagic, מיין editing software איז DaVinci Resolve איז אויכעט ביי Blackmagic, so וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן יעצט ארויסגעגעבן DaVinci Resolve beta 21, די נייע feature איז איך לייג אריין א sample פון דיין voice פאר צען seconds 15 seconds, איך קען אריין type ן אין א text box אלעס וואס איך וויל און ער געבט מיך עס אין דיין voice די גאנצע זאך, און דאס איז נאר אין ענגליש און ס'גייט קומען support ן אנדערע language pretty soon. so אין אין video generation. דיין question, מיין answer מיט זיין follow up אדער פארקערט. ס'איז נישט מיין מח, אבער יעצט קען איך גיין, איך קען נעמען מיין גאנצע catalog פון אלע previous podcasts, ווי אזוי כ'האב געענטפערט, ווי אזוי כ'האב responded, וועלכע מין direction בין איך געגאנגען, וואס האב איך געטון, יעצט קען ער identify ען מיין patterns, זען ווי אזוי כ'האב responded, ווי אזוי כ'האב גערעדט, ווי אזוי כ'האב געמאכט מיין decision based אויף א conversation. לאמיר זאגן ער גייט אויך צולייגן די וועג ווי אזוי דו develop סט דיך throughout די years, אין 10 יאר ארום גייט ארויסקומען עפעס א נייע, ער גייט האבן עפעס א different approach, וואס ער גייט נאכנישט האבן די information אין order עס צו מאכן, וואס גייט זיין זייער אינטערעסאנט, so וואס גייט די AI טון? נאר מיין point איז אז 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 טאקע מיין individuality as a person as די creative וועג ווי אזוי איך טראכט גייט ער קען טאקע נישט קענען איבערנעמען, but he could get very close to based on patterns וואס איך האב געטון ביז היינט און ער קען מאכן לאמיר זאגן ער וויל מאכן אויף accounting און ער וויל מיך יעצט אנהייבן נוצן פאר צו promote ן זיין accounting קען ער נעמען אלע מיינע information און עס לייגן אין זיין narrative און rebuild ן מיין גאנצע conversation פאר זיין קאמפאני און יעצט בין איך די puppet פאר זיין קאמפאני אן דארפן זיין אפילו involved און invested און צאלן א penny פאר דעם. so ניין ס'איז דא copyright issues א גאנצע ס'איז געווען אפילו דו ווייסט אז music industry איז צוזאמגעפאלן I'm sorry to say it so out loud it's done די music industry איז done so וואס הייסט Suno דו קענסט אריינזינגען און ס'מאכט דיך די music גאנצע זאך, קענסט צאלן אפילו צו באקומען יעדע track separately, און ס' mixed master טוט אלעס פאר דיך, just ביים אריינזינגען און ס'מאכט דיך perfect. so ס'איז done, ס'איז יעצט אזוי, איך האב א client א podcaster, נישט אין די אידישע וועלט, אין די גוישע וועלט, מ'רעדט יעצט פון א גרויסע series, עס איז ענגליש, און ער האט יעצט געטון, so ער האט מיר געזאגט אזוי, ער האט גענומען, ער האט אפאר יאר content, און ער האט עס געבויט און ער האט געמאכט א sample episode, ער זאגט ער גייט עס קיינמאל נישט release ן, ער זאגט איין זאך ס'איז גוט, זיין ווייב דערקענט נישט די חילוק פון די קול, איין זאך, ער זאגט די soul, די נשמה פעלט דערפון, דו קענסט עס נישט pinpoint ן, ס'איז זייער גוט די voice, ער זאגט אז יעצט, און music אויך, אזוי ווי. מיין personal view, קיינער גייט דיך נישט איבערנעמען, קען זיין ס'איז לויט סתם אלס א innocence ווייל איך ווייס נישט און איך רעד מיך איין און איך רעד but איך האלט די creativity פון א personal מענטש גייט אייביג בלייבן א touch. correct, so ס'לייגן אין די basic form איז basically ווען ס'קומט צו די מינע זאכן ס'דא אין די brain איז דא צוויי זאכן ס'דא logic און emotions, logic איז די way of thinking making decisions strategies און so on, emotions איז די personal touch, AI קען ארבעטען logically זייער גוט, ער ארבעט based אויף data, קען מאכן נייע patterns, קען create ן און און זעהן based אויף אלע דיינע information און access צו data וואס ווי אזוי ארבעט איך, איך האב פיל מיט information, און as long as איך באקום נישט קיין נייע information טראכט איך אזוי, די second דו זאגסט מיך ניין די זאך איז אנדערש ווייל דו ווייסט נישט, ווייל יענער האט מיך אזוי געזאגט און אזוי געזאגט, יעצט הייבט זיך אן אלע information וואס איך האב געהאט ביז יעצט, יעצט געטס א switch ארום based אויף דאס, so וואס AI טוט איז, ער טוט אז ער ארבעט אויף אזא מין סיסטעם, ער נעמט אלע, so דו קענסט create ן א persona וואס ער. טראכט, דו לייגסט פיטערסט אים אריין וועלכע information דו ווילסט, און ער מאכט decisions based, so די מער podcasts איך געב ארויס, און די מער א גרעסערע catalog איך האב, די מער information האסטו אויף מיך, די מער ווייסטו וויאזוי מיין brain operate, קען ער מאכן מער accurate decisions based אויף מיך. But emotions? ער גייט נישט האבן מיינע emotions. Correct. אבער, at the same time, ווי overloaded גייט זיין מיט content, ווי ווי סאך אנדערע מינע formats, לאמיר זאגן דו גייסט וועלן לערנען גמרא, גייט ער נעמען גאנץ גמרא און עס אראפלייגן אויף א animation, און ס'איז נישטא קיין soul, אביי קען נישט יעצט פארלערנען אויף א podcast, but ווען די AI גייט נעמען די גאנצע זאך און ער גייט נעמען תוספות און רשי און ער גייט מאכן, okay דו ווילסט לערנען תוספות, דו ווילסט אריין type ן וואס תוספות, געב א click אויף די button, ער generate דיך די תוספות און animation, יא? יעצט ווען דו האסט די תוספות, הייבסטו אן זען, okay, ער האט געזאגט אז אזא מין פשט אזא מין פשט ווען די טאפ איז העכער די וואסער און ס'איז אונטער די וואסער און ס'איז כלי ראשון כלי שני און דו זעסט גלייך וואס וואס די ס'איז שוין דא מענטשן וואס נעמען די גאנצע גמרא מאכן א summary און זאגן דיך עס אפ אין שעות און whatever רבי אלי' סטעפאנסקי נוצט AI יו נאו צו generate ן ווידיאו so ווען דו גייסט so מיין point איז אז דו קענסט טון זייער סאך גייסט האבן אסאך content available which ס'גייט מאכן אז פאדקעסט גייט אפילו נישט זיין relevant ס'גייט זיין א אנדערע format דו גייסט באקומען information אויף א אנדערע וועג, דו גייסט טון אנדערע זאכן, אנדערע reality, פונקט אמאל אזוי ווי דו האסט געהערט music איז געווען דיין איינציגסטע consumption וואס דו האסט געהאט, און information האסטו געליינט פון א book, יא אויף א אנדערע format, מארגן גייט זיין אנדערע formats און אנדערע זאכן וואס דו זוכסט. די מענטשן וואס האבן פארלוירן די דזשאב אין data entry גייען אויפקומען מיט די זאכן וויאזוי דאס צו טון. But איך וויל זאגן נאך א זאך וואס ער האט געזאגט פאר יו נאו מ'גייט אריין אין די final topic, איז אז ער זאגט אז any זאך וואס וואס operate אויף די original pattern, ס'מיינט לאמיר זאגן אפילו דזשאבס גייען צוזאמפאלן אין אמעריקע, ס'מיינט נישט אז אין לאנדאן גייט עס צוזאמפאלן, ס'מיינט נישט אין קאנאדע גייט עס צוזאמפאלן, ס'מיינט נישט אז אין אנדערע פלעצער האט עס עפעס א effect מיט דאס, פארוואס? Because די closer ס'איז צו די original, ס'מיינט אז טאמער מענטשן האבן farming, vegetation, יו נאו, access צו natural foods און create ן אליין זייער זאכן, קען זיי נאך אלץ exchange ן. אויב דו האסט א farm מיט א קי און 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 דו האסט ציגעלעך מיט מיט chickens און מיט זאכן, די מער דו האסט פון nature, די מער property, די מער גראז, די מער זאכן דו האסט available, קען די basic necessities אין life נאך אלץ קענען אנגיין, so זיי האבן זיי האבן קיינמאל נישט invested into די modern world, so זייער systems פאלן נישט צאם ווייל זיי זענען closer צו די original source. Worst case דארף מען אונז אהין move ן. ווא? Worst case דארף מען אונז אהין move ן. יא, so מיין זאך וואס איך האב ליב געהאט פון אים ווי אזוי ער האט עס מסביר געווען איז אז די מער די פארלאזט דיך סיסטעם על גבי סיסטעם על גבי סיסטעם, דארפסטו די second די שלעפסט ארויס איין piece, collapse ט עס. So די closer די ביסט צו original system, די מער opportunity האסטו זאלסט בלייבן מיט דיין זאך. So original זאכן זענען מער likely צו צו overcome ען AI, און ווייל די second די sign סט דיך ארויף צו א סיסטעם גייסטו צוזאמפאלן מיט דעם, but closer די, okay anyway. ווי בין איך געפארן? ביסט אריינגעפארן אין די חילוק פון די emotional חלק און די logic חלק און דאס גייט און דאס איז by the way אזא conversation וואס גייט אנגיין און אנגיין און יעדע חודש גייט זיך עס טוישן. קיינער ווייסט נישט וואס ס'איז. But איין זאך וואס דו האסט געזאגט פריער איז אז דו האסט נישט געהאט קיין education, דאס איז א זאך וואס איך disagree מיט מענטשן fully וועגן education אין די אידישע community. מענטשן מיינען אז די structure וואס איז אויפגעסעט, למשל ביזנעס information, וויסן ווי אזוי צו run ען א ביזנעס, accounting מיט אלע זאכן, זיי זייער גוט צו וויסן וואס טוט זיך און נעמען א קורס און פארשטיין צו קענען אויב דו דארפסט טון א specific זאך, באקום א קורס, אויב דו קענסט נישט און דו האלטסט נישט ביי, hire איינער וואס קען דאס. But ווען ס'קומט צו education, איך האלט יעדע זאך וואס לערנט דיך אויס tools און systems איז א education. So ווען מ'לערנט אזוי סאך שעה אידיש, מיינט נישט אז דו ביסט נישט געווארן educated. ס'מיינט דיין brain איז געווארן developed. ס'דא education איז די לשון בני אדם education איז. But real education איז life experiences. איך געדענק אז ווען איך האב גע study ט פאר די CPA exam, און איך האב געדארפט, איך געדענק א מוצאי שבת, איך האב געארבעט עס איז געווען ווינטער, און איך האב געזאגט מיין ווייב און קינדער זאל גיין צו מיין שווער, און איך בין מיך איינגעשפארט אינדערהיים, פינף שעה רציפות, איך טראכט אזוי ווי איך דארף יעצט, איך גיי נעמען יעצט exam, און די exam איז, ס'איז א שווערע exam, מען דארף study ען שעות שעות, איך האב מיר דערמאנט, איך געדענק איך האב מיר דערמאנט, איך האב געלערנט אין ישיבה, איך האב געהאט, איך האב פארהערט בשר וחלב, די די זעלבע type of pressure, but ס'האט מיך געגעבן די, ווייסט אז די stamina, די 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 זיצן, אין ישיבה האב איך געדארפט זיצן פינף שעה, איך האב געדארפט פארהערן ביי רב זעליג בשר וחלב, ס'האט מיך געגעבן, כ'האב ממש געפילט ווי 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 די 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 בויסט דיך אויף אין ישיבה, הונדערט פראצענט אז ס' translate אין real life און אין ביזנעס, נישט קיין שאלה. יא, so מענטשן זאגן אז מ'באקומט נישט קיין education דאס אונז האבן נישט געהאט, קען זיין ביסט צובראכן דיין ענגליש, but ס'מיינט נישט אז דיין brain function ט נישט, ס'מיינט נישט אז דו קענסט נישט operate ן אין. כ'האב נישט קיין college education, but ס'איז education definitely. ס'איז אין א וועג איז עס סאך מער, because ס'געט אסאך מער structure פאר א brain, ס'געט סאך מער וועגן וויאזוי צו process ן ideas, און די גאנצע point פון גמרא איז אז ס'געט דיך די logic behind די end decision. So ווען ס'איז געקומען הלכות זאגט ער דיך די end result, ווען ס'איז געקומען צו גמרא האט ער דיך געגעבן די process וויאזוי אנצוקומען צו די end result. So ס'איז יעצט געווען פסח, און איינע פון די זאכן וואס די חינוך איז מסביר פאר די מצוות וואס די אייבערשטער האט געהייסן טון איז די מצוות, אז ווייל א מענטש ווערט אנדערש based אויף די זאכן וואס ער טוט, so די מצוות וואס אונז טוהן מיר איז מאכט אונז פאר די people who we are, so פון טוהן מצוות איז תורה לערנען איז definitely specific גמרא ארבעט אויס דיין קאפ א way how to think און then דאס איז technically דיין בעסטע education ווייל דאס איז life education וואס דו קענסט apply ען אין יעדע aspect. Now וואס איך האב געזאגט איך האב נישט קיין education מיינט איך האב נישט געהאט קיין college education וואס אויסצולערנען specific industry. Now ס'איז דא זאכן וואס זיי לערנען דארטן אויס האט ניטאמאל צוטון מיט דיין industry but. ס'גוט צו וויסן וואס טוט זיך די קודם כל די terminology איז די most important ווייל יעדע industry האט א אנדערע אנדערע ווערטער וואס מען נוצט, so ווען דו deal סט מיט א specific industry און דו געסט familiar מיט די ווערטער automatically פארשטייסטו מער, און וואס דו האסט געטון איז דו האסט פארשטאנען די science וואס טוט זיך behind דעם, אין ענגליש הייסט עס first principle thinking, ס'מיינט די software איז נאר א וועג אנצוקומען אזוי האסטו עס מסביר געווען, but בעצם אין דיין brain ווייסטו ווי אזוי ס'קומט אן פון אלף ביז תיו, דו קענסט די גאנצע. די אנדערע part האב איך טאקע באקומען פון גיין צו די conferences, יעצט איך מאך נישט אזא קאנפרענס, אונזער קאנפרענס איז נאר א one day conference ווייל גיי ברענג ארויס א היימישער עולם פאר דריי טעג קאנפרענס, ביי די קאנפרענס איך גיי און איך גיי נאך אלץ יעדעס יאר, האב איך מיך דארטן אויסגעלערנט זייער אסאך, יעצט אזוי, כ'קען זאגן זייער אסאך זאכן האב איך געוואוסט פארדעם, however, כ'האב עס געהערט פון דארטן אויף די right way, task management system, team management, pricing structure, די way how to look on things און how to deal with it, ווען דו הייבסט אן אליינס א ביזנעס טוסטו אלעס אליינס און דו ווערסט זייער. יא, דו קויפסט יענעמ'ס experience הייסט עס. Correct, דו קויפסט יענעמ'ס experience, יעצט די conferences ליינען books, אויסהערן געוויסע podcasts וואס רעדן educate ן דיך אויף די industry אדער אין general אין ביזנעס זענען זייער helpful just to understand וואס בין איך ווען בין איך ווי בין איך, יא טאקע איך בין געגאנגען געדארפט האבן פרנסה איך האב אנגעפאנגען עפעס צו טון but דו מוזט צולייגן at the end of the day צו run ען א successful company מוזטו צולייגן די structures פון יעדע ביזנעס און דו גייסט עס נישט קענען באקומען actually קענסט עס אליינס אויספיגערן, but ווען גייסט ענדיגן אויספיגערן גייסט שוין זיין צו אלט גייט זיך שוין נישט לוינען, ווען גיין צו conferences, ליינען books, listening to other people איז זייער אסאך וואס דאס העלפט. So לאמיר אריינפארן אין די final topic וואס איז דיין קאנפרענס. So אזוי האבן מיר פריער געשמועסט, אונז מוז מיר געבן credit, די גאנצע זאך פון networking האט זיך אנגעפאנגען מיט משה בעריש טייטלבוים. Okay. Okay, that's definitely. געעפנט א WhatsApp group, basically ער איז ארום געגאנגען ווען ער האט געבויט זיין software צו אלע bookkeepers, און נאכדעם איז ער געגאנגען, ער האט מיך דעמאלטס צוזאמגעשטעלט מיט מאטי קאהן, וואס ביידע האבן געזאגט יא שלום מאכן א דאס, מ'האט געמאכט א WhatsApp group, און מ'האט דארטן, די WhatsApp group גייט שוין אן פאר וויפיל יאר? זעקס זיבן יאר מיין איך. מאטי קאהן מיין cousin? יא. Okay. ס'האט אויך א bookkeeping company, BookSmart, און מ'האט דארטן אנגעפאנגען, מ'האט זיך גע share ט information, till today איז עס זייער א active group, anyone can ask any type of question און someone knows the answer will help them. Most people do not know each other. זיי האבן נישט קיין אהנונג ווער ס'איז, פון אלע פלעצער פון די וועלט. רוב זענען שומרי תורה ומצוות, די פרומע accounting community, און מען העלפט זיך דארטן. Now, ביי די conferences, און טאקע ווען מ'איז געווען מיט משה בעריש, זענען מיר אונז געווען צוזאמען. יעצט די אונז האבן אנגעפאנגען צו communicate ן צוזאמען מיט אונזערע competitions, אונז האבן אנגעפאנגען צו share ן struggles, ideas, concepts צוזאמען. איך תלי זיכער, איך פיל איך בין זייער אסאך געוואקסן, ס'האט מיך געהאלפן מיטארבעטן צוזאמען מיט יעדן איינעם. און יעדער איינער קען עס זאגן, יעדער איינער ווערט זייער אסאך געהאלפן ווען מען share ט צוזאמען. Emotionally מאכט עס זייער א שטארקע difference, און נאכדעם intellectually to understand any kind of concept, any kind of זאך וואס מען האט דארטן גערעדט, האבן אונז אלעס אויסגעפירט צוזאמען די conferences, נאר מ'איז געווען סתם מ'איז באקומען access through די vendors וואס קומען דארט, אלע מיני softwares, יא, so די בעצם די קאנפרענס איז דא דריי חלקים וואס מען טוט ביי די קאנפרענס און וואס אונז טוהן מיר ביי די קאנפרענס, איך וואלט געזאגט איז networking כ'קען עס נישט גענוג ארויסברענגען ווי וויכטיג ס'איז, אונז האבן געזיצן, אונז האבן געהאט אויף speeches, און מ'וואלט רעדן, אבער איך זאג, אלע spe, אויב דו קענסט איין זאך טון איז net, מאך דיך א, מאך פינף נייע friends. דיין competitors, ס'העלפט אין אזויפיל וועגן, so מאך connections, face to face, ס'איז אנדערש ווי אויף א Zoom אויף א phone call, רעד מיט פרומע, און ווען מ'רעדט דא מענטשן, דאס איז פאר די פרומע community, דאס מיין איך ברוקלין, לעיקוואוד, קרית יואל, upstate, און אונז האמיר מענטשן שוין אויפגעסיינט פון טאראנטא, פון LA, מענטשן קומען צו פארן, ס'איז ס'איז זייער א א שטארקע show פאר די community, און ס'העלפט זייער אסאך, ווייל איך קען פארטנערן, פונקט ווי איך partner מיט יענקי האב איך נאך accountants, ער האט גערעדט פון א group פון פון bookkeepers, איך האב פון מיין זייט אויס פאר accounting firms, סא מען העלפט זיך זייער אסאך, און ס'איז מורא'דיג helpful, איך האב א פראבלעם, איך האב IRS penalties, האסט שוין אמאל געזען די מין penalties, מען העלפט זיך ברוך השם כלל ישראל העלפט זיך אזוי שטארק איינעם צווייטן, so יעדע מענטש, איינמאל דו מאכסט א face to face connection, דאס איז עפעס א א מענטשן ווייסן נישט וויפיל ס'טוט אויף, וואס גיי איך מיך אויסלערנען דארטן, accountants בטבע, עס הייסט א ROI, ביז זאגט מען די ROI, וויפיל קאסט מיך די show און וויפיל גיי איך פארדינען דערפון, זיי קוקן עס אויף dollars און cents, דו קענסט נישט לייגן קיין dollar amount פארן מאכן connections מיט פינף נייע חברים אין דיין אינדוסטרי, so דאס איז זיכער די די וואס איך וואלט געזאגט איז איז מען קען עס נישט replace ן, נאכדעם איז דאס דאס איז לאמיר עס אנרופן א דריטל פון די show, connections, networking. און איך גיי דיך צולייגן א טראפ צו דעם איז אסאך מאל ס'דא איינער וואס א customer וואס וויל דיך נוצן און ער גייט פרעגן אנדערע מענטשן צו מ'האט אמאל געהערט וועגן דיך אדער דיין נאמען איז אמאל ארויפגעקומען, אויב דו טוסט דיין ביזנעס אין לעיקוואד, דער אין ברוקלין ווייסט נישט necessarily anything about you, ווען דו קומסט צו די conferences קען ער זאגן אה כ'האב אים געטראפן טאקע ביי די קאנפרענס, יא ס'sound ווי עפעס א גוטע דאס, so ווען דיין נאמען איז out there און מענטשן ווייסן וועגן דיך העלפט עס שוין פאר ביזנעס, because דו ביסט נישט פארמאכט אין א לעכל, דו actually ביסט involved אין די אינדוסטרי און דו האסט מיט אנדערע מענטשן, so that's also very important, די נאמען איז איינע פון די most important זאכן היינט אין די היינטיגע ביזנעס וועלט, מענטשן זאלן קענען דיין face, מענטשן זאלן וויסן ווער דו ביסט, און דאס געבט צו אסאך צו די צו די part. די נעקסטע די נעקסטע חלק איז די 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 education חלק, איך ווייס אז דו focus סט אסאך אויף education אויסלערנען דעם עולם, so דאס איז א מורא'דיגע שטארקייט, די speeches דארטן ווערן געטון אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע high level, א next level, meaning, אונז האמיר נישט, ס'איז דא אסאך מאל events ווי מענטשן באצאלן צו קומען רעדן, די show איז, אויב א מענטש וויל באצאלן איז ער נישט קיין speaker, דאס איז מ'נעמט פון די פון די אינדוסטרי, די top 100 influential people אין די אינדוסטרי, מ'רעדט דא פון עכטע אויסגערופענע מענטשן מיט experience, speakers, keynote speakers וואס רעדן פאר פאר אסאך מענטשן, און די זענען די speakers דא, און אונז האמיר געזיצן מיט זיי, וואס גייסטו רעדן, explain ט אונזער community, אונז האמיר איינער פון די keynote speakers, א גוי וואוינט אין פלארידע, העקטאר גארסיא הייסט ער, ער קען נישט אונזער community, but ער איז באוויסט, ברוך השם אונז האמיר יענקי, איך און נאך מיין, so אונז האמיר אים approached אונז זאל מיר אים האבן, ער האט אונז געזאגט נאכדעם אז וואס ער האט געטון איז ער איז געגאנגען צו די פאריעריגע speaker, איינער עפעס א גוי פון טעקסעס, ער האט אים געפרעגט ווער זענען די מענטשן, like עפעס אידן מיט. ער האט זייער מורא געהאט ער גייט קומען גייט פילן out of place. חסידיק community, פיין ער טרעפט אונז ביי conferences מען שמועסט אלעס זייער פיין ער האט relationships מיט אפאר מענטשן, but ער גייט קומען צו א קאנפרענס פילט ער like what is it? so יענער האט אים געזאגט נא דאס איז זייער intellectual community, די interactions די questions, so אין general, לאמיר פארשטיין עפעס די חילוק, די חילוק פון אונזער community און ערגעץ אנדערש. א גוי, ער גייט אין קאלעדזש, ער האט געלערנט, ער איז, ווייסט איך מיין, האט זיך זיינע זאכן, ער גייט צו א show, ווייסט איך מיין, ס'דא אידן וואס ווערן friends מיט דעם, but דא ענדיגט זיך עס. יעצט ווען אונז מאכן מיר די קאנפרענס, וואס איז די reason וואס אונז מאכן מיר אונז? אונז מאכן מיר עס צו קענען העלפן יעדן איינעם. אין other words, וואס איינע פון די main זאכן וואס א מענטש זאגט מיך אייביג, איך האב שוין געמאכט אלע mistakes, ס'איז א שאד אז א צווייטע אינגערמאן א bookkeeper זאל עס איבערמאכן. יעדער איינער וואס קומט דארטן קומט מיט די זעלבע attitude. פול מיט bookkeepers accountants וואס זענען שוין יארן אין ביזנעס זענען גרייט צו העלפן יעדן איינעם. so יעדער איינער איז אין א helping mode און at the same time אין educational mode וואס נאך קען איך וויסן. so יעדער איינער וואס איז אין ביזנעס, אן accountant אדער א bookkeeper, וואס איז זיין main goal? ער וויל בויען א ביזנעס? ער איז אבער בטבע busy העלפן מענטשן. ווען ער זעהט עפעס, וואס גייט ער זעהן? אה, מיין client דער קען עס נוצן, דער client קען עס נוצן. he is not getting anything in return. just העלפן זיינע clients. יעדער איז דא צו העלפן יענעם. so ממילא די mindset פון די גאנצע community צוזאמען איז זיך צו העלפן, זיך צו העלפן די clients, פארשטייט זיך איך דארף וויסן אויך וויאזוי איך זאל קענען run ען מיין ביזנעס, but אלעס איז מיט approach פון וואקסן צוזאמען. מיינע clients זיי וואקסן צוזאמען מיט מיר, אונז זעמיר אלע וואקסן צוזאמען, די אלע vendors האבן מיר עס געזאגט, די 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 questions און די approach פון אלע מענטשן וואס זענען דארט געווען, זענען געווען יעדער איינער וויל נאך וויסן וואס נאך קען איך טון וואס נאך קען איך טון, און אונז האבן זייער א intellectual ציבור, דער עולם איז זייער דאס, און דער עולם פארשטייט אן עסק, כ'האט אפילו איינער פון ארץ ישראל וואס איז דארט געווען געקומען פאר יארן, ער זאגט מיר, קענסט מיר מסביר זיין פארוואס אין ירושלים, עס זעט אויס די זעלבע, you're all the same, פארוואס איז דאס נישט דא דארט אין ארץ ישראל? מ'גייט, בקיצור, but די conversation איז נישט די part, but די point איז, אונזער עולם איז זייער שטארק אינטערעסירט זיך צו העלפן און צו קענען גיין, זאגט מען, זיך צו קענען וואקסן, סיי אלס די חלק פון די networking איינער מיטן צווייטן, און סיי אויף די חלק פון אונזערע clients צו קענען טון. יעצט נאר איז נאך א זאך וואס אונז האמיר דארט, האמיר פאריאר געטון וואס איז זייער שטארק אריינגעקומען, איז געווען round tables, וואס האט צו טון מיט די זעלבע conversations, דא speeches, educate אלעס, נאר מען דא שמועסן, מען שמועסט אזוי, די level פון די conversation, איך האב עס געהערט פון אלע וואס האבן די אלע influencers האבן עס געזאגט. So כ'וועל explain ען וואס מיינט round table, וואס אונז טוען מיר איז, אז ס'איז דא א חלק ווי א formal א lecture און איינער שטייט ביים בימה ביים שטענדער און רעדט, און מ'קען איינשלאפן, so וואס round table איז, א טיש אדער צוויי couches, און מ'נעמט א speaker, ער זעצט זיך אראפ ביים couch און ס'איז דא 10 מענטשן, און די זעהן די pictures הסקוועלן, זיי זעהן די עולם נעמט עפעס א און מ'טשעלענדזשט און מ'ארבעט אויס זאכן, מ'טוט דורך זאכן. קיצור, ס'איז געווען זייער זייער informative, און זיי האבן אלעס געווען, זיי האבן אלע מורא'דיג הנאה געהאט פון עס. וואס דאס טוט יעצט. QuickBooks איז דא פאר די זעלבע reason. יעצט, וויבאלד אונז זעמיר אזא community און אונז העלפט מיר זיך און אונז share מיר אלע פראבלעמען, so וואס איך האב געטון איז, any problems וואס מענטשן האבן געהאט מיט QuickBooks, מענטשן reach ן ארויס צו מיר. ס'דא אמאל וואס די מענטש קויפט די QuickBooks דורך מיר, ס'דא אמאל וואס נישט. און אסאך מאל try איך צו העלפן, צו העלפן א מענטש, איך שיק עס צו א agent, בקיצור, אטאמאטיש וואס ס'קומט פון מיר, די support group ווייס איך מיין וועקט זיך אביסל מער אויף, און כ'האב שוין זייער אסאך מענטשן געהאלפן מיט דעם. די זעלבע זאך איז מיט די feedback און די requests פאר different זאכן זענען מורא'דיג שטארק, so אטאמאטיש האט עס גע. אין א געוויסע זין האט עס created א community וואס QuickBooks קוקט זיי יעצט, יא QuickBooks קוקט און עס פארקויפט מיט די מערסטע, okay דאס איז אויך זייער שטארק, ווייל פאר פארקויפן די מערסטע קענען זיי מאכן גוטע advertisement, ניין זיי ווילן הערן פונעם ציבור וואס איז גוט וואס איז נישט גוט, וואס ווילסטו זען אין דעם פראדוקט, וואס ווילסטו זאל זיין בעסער, זיי קומען אויך מיט די זעלבע קאנסעפט פון הערן פונעם עולם what is it that you need and how can I help you with it. So QuickBooks קומט אראפ צו דיין event plain צו הערן וואס די community issues זענען. Exactly that. יעצט QuickBooks קומט אראפ שיקן נישט אראפ איין מענטש, וויבאלד ווען מ'רעדט פון QuickBooks איז דא sales tax, payroll, inventory, זיי שיקן אראפ, זיי שיקן נישט אראפ איינעם, זיי שיקן אראפ פון א יעדע department שיקן זיי אראפ איינעם, דו ווילסט איין bookkeeper האט א פראבלעם מיט inventory, זיי גייען האבן א מענטש וואס קען וואס איז איינער האט א פראבלעם accounting מיט sales tax, זיי האבן אראפ פון פון יעדעם איינעם שיקן זיי אראפ פון פון יעדע department, זיי ברענגען אראפ זיי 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 אויסער וואס זיי sponsor ן ברענגען זיי אראפ צו הערן. יעצט אויסער QuickBooks, QuickBooks איז obviously כ'מיין די גרעסטע sponsor וואס אונז האמיר, but אונז האמיר אנדערע software אויך, און ס'איז די זעלבע זאך, זיי ווילן אלע זעלבע reason, זיי ווילן הערן. ווען אונז גיימיר צו די conferences, קודם מיינען זיי אזוי, יא, זענטס אלע אין איין קאמפאני? ניין, זענען מיר יעדער איינער אין אנדערע קאמפאני. איך האב מיך מאטי, אונז זעמיר competitions, אונז האמיר גארנישט גארנישט אין common, אונז העלפט מען זיך מיט דאס, so אטאמאטיש ווי ס'גייט מיט יעדע software, אזוי ווי אונזער היימישער עולם, ס'קומט ארויס א נייע software, איז דא all of a sudden יעדער נוצט עס, ווייל אויב האב איך א גוטע זאך פארצייל איך עס פאר מיין חבר, מיין חבר פאר זיין חבר, און ס'איז דא אסאך, און ס'איז דא אסאך sales פון עס, זיי זעהן עס. איך האב גערעדט צו איינער פון די software וואס איז דא געווען פאר יאר, און איך פרעג אים וויאזוי ער האט אויפגעפירט, זאגט ער, זייט אונז געווען ביי די conference האבן מיר אסאך יואלי'ס, מוישי'ס, חזקי'ס, סרולי'ס, ער קומט פון ארץ ישראל, so ס'איז א ישראל'דיגע software, וואס האט ער געהאט פאר דעם יניב מיט מיט נמרוד, ווייסט די אלע funny נעמען, יעצט all of a sudden ער האט היימישע נעמען. א מורא'דיגע tip פאר any, נישט נאר account, any industry, ווען ס'קומט צו software, מענטשן נעמען demos, מ'נעמט א demo, מ'ווערט א software און מ'ווערט פארקויפט פאר א demo, obviously יענער דזשאב איז דיך צו פארקויפן די software, איך זאג פאר מענטשן איז נעם נישט קיין demos און גארנישט, reach out צו פינף פון דיין competition, פרעג אים וואס ער נוצט, פרעג פרעג דיינע חברים, זיי האבן נישט קיין אינטערעסע דיך צו פארקויפן, איינמאל דו ווייסט ווי דו ווילסט גיין דעמאלטס נעם די demo, הייב נישט אן מיטן נעמען א demo, so דאס איז די זאך, אז ס'קומט צוריק צו די זאך פון networking, איך דארף א software, וואס איז גוט פאר sales tax, ס'איז דא complication מיט e-commerce, וועלכע software איז best פאר e-commerce sales tax? כ'האב א group פון accountants, כ'האב וועם צו פרעגן, וואס איך נוץ דאס, דו נוצט דאס און דאס, ביסט happy דערפון ביסט נישט, ווער נישט פארבלענדעט פאר א demo וואס גייט דיך ווייזן וואס זיי ווילן דיר ווייזן. איי, קענסט פרעגן, ס'איז דא אסאך Facebook groups, יא, מיט אסאך accounts מיט אלעס. Somehow, ווען איך און דו רעדן, אונז האבן מיר א common language וואס אונז פארשטיין מיר זיך, וואס איך מיין, וואס דו ענטפערסט, אונז האבן דאס. אונז ביידע עסן watermelon. הייבסט אן, קען זיין דער גוי האט אויך עסן watermelon. אונז עסן מיר מעלאנע. אונז פארש יא, אונז פארשטיין מיר זיך נישט. Somehow, מ'קען זיך פארשטיין, פארסטו אריין אסאך מאל אין א dead end און דו קריכסט נישט ארויס. So ווען דו האסט, אטאמאטיש ווען דו האסט א א א ווי זאגט מען א א group פון פרומע community, און פרומע מיינט נישט דווקא אונז ממש היימישער עולם, ס'איז פון אלע any ones פון דאס, somehow מ'פארשטייט זיך דארט, מענטשן פרעגן questions און מ'ענפערט. זאגסטו אז אז אונזער community האט עפעס א משוגענע שטארקייט צוזאמען וואס דו זעסט נישט. זאל זיין ביי anyone. 100%. און וועגן דעם זענען זיי אינטערעסירט אין דיך, וועגן דעם זענען זיי אינטערעסירט צו הערן און וויסן און פארשטיין און ווילן ארבעטן, און דאס איז אונזער advantage פון אונזער community, ווען מען רעדט חסידישע community education דארף מען וויסן. איך האלט אז ס'האט, איך זע עס אין זייער א שטארקע point, איך האב אליינס געפרעגט, איך האב אמאל געפרעגט איינער פון די פון די פון די פון די וואס מאכט די גרויסע conferences, ווען ער קומט אהער טרעפט מען זיך מיט אים, עס meet מען זיך מיט אים, פרעג איך אים וואס פארוואס ווילן די אלע softwares קומען דא? מסביר אין די ניו יארק סיטי בכלל זענען זייער א הארטע ניסל, זייער שווער אריינצובייסן, פון די גאנצע וועלט וויל מען טון ביזנעס אין ניו יארק סיטי, די Hasidic community איז אויך זייער א הארטע ביזנעס, אייגענע community, זיי האבן זיך זייער אייגענע culture, it's very hard to get in there. Hasidic community אין ניו יארק סיטי איז די hardest to get to. Now, once you break in with them, you're on their good side, באקומסט אלעס. יעדער נוצט דיך, ווייל דאס פארט, איך האב מיין חבר, מיין ברודער, מיין שוואגער, מיין טאטע, מיין פעטער, מיין competition, יעדער איינער זאגט איך הייב אן, מיין competition האט, bottom line איז, דו קומסט אריין, דו האסט א גוטע פראדוקט, קומסט צו אונזער עולם, דו הייבסט אן צו נוצן, ס'פארט. ביי גוי'שע, ביי די, ביי די, ביי די נישט היימישע community, נישט, ס'איז אפילו די נישט היימישע אויך, די פרום community, די נישט פרום community, יעדער, קיינער trust נישט קיינעם. יעדער איינער איז א גאנצע מעשה, וואס האסטו, וואס ביסטו גוט, פארקויף מיך דיין פראדוקט, און ער געט דיך א גאנצע run around ווילאנג ער טוט עס. די max וואס מ'האט איינער מיטן צווייטן איז יום כיפור אין שול. דאס איז דאס פון אידן, איך רעד אבער פון גוים. But ביי אידן, ביי היימישע דאס איז, second מען טרעפט איינעם א היימישן דאס, מען הערט וואס ער האט צו זאגן, אונז פארשטיין מיר זיך, אונז האמיר די זעלבע needs, און אז דו זאגסט מיר אז ס'איז גוט, מען trust זיך זייער אסאך. ווייל ווען מען האט א פראבלעם איז די זעלבע זאך, גיי איך צו מיין חבר, ווער קען מיך העלפן, מען ווערט געהאלפן. True, איך האב געעפנט פאר DaVinci Resolve, האב איך אויך געהאט, איך האב עס נישט געעפנט, נאר ר' לעזער דייטש וואס איז געווען מיין editor? Editor, manager, producer, so ער האט געעפנט די group פאר אלע חברה וואס טוען DaVinci Resolve, ס'איז א קליינע group ווייל ס'איז נישט אזא גרויסע community אין די היימישע עולם, אבער יעצט איז ארויסגעקומען די נייע version, ס'איז anytime anyone האט געהאט א פראבלעם אדער ס'קומט ארויס א נייע feature מ'וויל וויסן ווי אזוי מ'קען עס utilize ן, נוצן, מ'זוכט א solution, ס'דא אסאך מאל זייער אסאך complicated problems ווען ס'קומט סיי וועגן די frames per second זאל match ן און זאל ארבעטן, ס'דא scientific issues ווען ס'קומט צו software וואס מ'דארף פארשטיין ווי אזוי ס' operate אין די real life, נעמען פון די science part און עס מאכן זאל קענען ארבעטן אין די software, און ווען דו deal סט מיט color, ווען דו deal סט מיט זייער סאך זאכן וואס יו נאו, מ'מיינט ס'איז עפעס א button אויף א software, but באמת די software simplified און אריינגעלייגט אין buttons, אבער באמת איז א טיפע complicated subject, so ווען דו ווייסט די source פון די issue קענסטו care נעמען, so אסאך מאל נייע editors זיי פארשטייען נאכנישט, זיי האבן נישט גע deal ט מיט color און געהאט issues און 6 יאר זיך געמוטשעט פאר ס'איז געקומען די נייע features, און יעצט ווען איינער קומט אריין און ער האט די קליינע פראבלעם, אונז קען מען זאגן just טו אזוי און אזוי און ס'איז fixed. So יעדע, איך קוק עס אן אין יעדע אינדוסטרי, די זינגען אינדוסטרי איז דא א group צוזאמען, יעדע אינדוסטרי וואס מ'קען מאכן אזא community group איז די א בעסטע זאך מורא'דיגע וואס קען זיין. Benefit, ס'איז יא. דא א באר וואס אפילו מיר האבן אמאל א זאך, יענער טוט די זעלבע זאך ווי איך, ממילא איך קען יא, נישט בדרך כלל דאס. אין אלע industries, היינט מ'העלפט זיך, צוטאגס, מ'העלפט זיך. מ'העלפט זיך זייער אסאך, און איך האלט אז דאס איז געזיצט איז אין זייער א שטארקייט וואס אונז האמיר, אז פון מ'העלפט זיך, ווייל א מענטש טוט איינמאל א א א, ווי זאגט מען, א מענטש figure ט איינמאל איינמאל עפעס אויס, there is no reason נאך א איד זאל זיך מוטשענען. Right. Okay, anything else וואס מ'דארף צולייגן אדער מ'קען גיין צו די final message? די main זאך וואס מ'דארף צולייגן איז אז יעדער איינער זאל קומען אה, צו די צו די conferences. Conference. יעדער וואס איז accountant אדער א bookkeeper. סיי accountant סיי bookkeepers, די פראגראם איז relevant פאר יעדן איינעם. Right. יעדער איינער וואס טוט עס שוין פאר א while און האט experience זאל קומען און זאל share ן זיין knowledge מיט אנדערע, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו קענסט אמאל זאגן פאר א צווייטער וואס גייט יעצט אריין אין ביזנעס אדער האט א געוויסע פראבלעם, און דו קענסט רעדן צו אים פאר 15 מינוט צו פאר 10 מינוט, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו קענסט אים העלפן. יעצט אמאל איז דא וואס א מענטש קומט צו באקומען, איך גיי אויפ pick ן ביזנעס, איינער וואס קומט צו באקומען, that's not your place. יעצט דארף זיין א two-way street. מענטשן pick ן אויף ביזנעס ווייל איינער share ט מיטן צווייטן, that's not די מטרה אוו די קאנפרענס. די מטרה איז, דו האסט עפעס, קום העלף אן אנדערע מענטש, אן אנדערע איד וואס דו קענסט העלפן מיט דיין זאך. דאס איז די מטרה וואס מענטשן זאלן קומען, און אז אויב ער קען נישט קומען, זאל ער whenever ער זעט איינעם אין די אינדוסטרי זאל ער אים אייביג העלפן, און קודם כל איז א מורא'דיגע satisfaction, לאמיר אנפאנגען דארט, נאכדעם האט אידישקייט, מ'דארף plain העלפן א צווייטן איד, so אז דו האסט עפעס, מ'דארף מעשר'ן די צייט מ'דארף אויך. מעשר'ן די צייט אויך, יא, ס'איז א מורא'דיגע גוטע point, מ'דארף אייביג מעשר'ן די צייט, און קען זיין מ'קען זאגן מיט דעם בחניני ובזאת, דו געב מעשר פון דעם, דו וועסט צוריק באקומען דאפלט. מען דארף צען מאל. העלפן א צווייטן. צען מאל. שוין. okay, so thank you so much פארן ארויפקומען, און ס'איז געווען זייער א technical intellectual conversation, כ'מיין ס'איז interesting וואס האט עפעס מיט היינט, כ'ווייס נישט ווי relevant ס'גייט זיין אין צוויי דריי פינף יאר ארום פון היינט, אבער פאר די יעצטיגע מצב האב איך געפילט, I believe אז זייער אסאך מענטשן גייען ארויסנעמען אסאך גוטע points פון דא, און איין זאך וואס דו האסט אויסגעלאזט איז ווי קען מען זיך אויפסיינען צו די event? Accelerate Conference dot net. So איך גיי עס ארויפלייגן אויפן screen. אויפן screen, דא שטייט Accelerate Conference dot net. און נאך איין זאך, אויב איינער פארקויפט פאר אונזער אינדוסטרי, דא אסאך lawyers, היימישע. און ער וויל סערוויסן. און ער וויל סערוויסן, דאס איז א גוטע bunch, דא גייט זיין, דא גייט זיין. אז וואס? איינער וואס סערוויסט אונזער community, ער וויל exhibit ן, ער וויל רעדן צו אונזער עולם, דא גייט זיין בפשטות קרוב צו 500 accountants און bookkeepers, so דאס איז א solid community, און און אויב איינער וויל איינער וויל ספאנסערן ער וויל זיין דארטן, זעלבע website. ער זאל אבער קומען אויף די זעלבע mindset, נישט ווייל צו ער וויל מאכן נאך געלט צו ווייל ער וויל דאס, דו האסט א זאך וואס דו סערוויסט דעם ציבור, מענטשן קענען הנאה האבן פון דיר, זיי דארט, מאך sure אז יעדער איינער ווייסט, יעדער קען זיך utilize ן. דיין product קען זיך אליינס פארקויפן. Exactly. דו דארפסט, דו דארפסט, אונז טשארדזשן מיר געלט, אונז מוז מען דאך קענען ווייטער קענען העלפן דעם ציבור. But, די קאנצעפט דארף זיין דאס, אונז זעמיר דא צו קענען העלפן as a community, זאל מיר זיך קענען העלפן איינעם צוזאמען. און די זעלבע זאך דו אויך, וואס דו האסט נאכנישט איבערגעגעבן פאר AI דיין גאנצע פאדקעסט, אז דו האסט אזא זאך וואס מען קען עס אויסשמועסן, און מען קען עס, זאגט מען, די emotional part וואס מען קען עס אויסשמועסן און זיך צוזאם. און די לעצטע זאך איז אפשר דארף מען צו אים invite ן. Definitely, ס'איז א no brainer. Thank you, thank you. ביסט officially invited. אונז וויל מען דיך זעהן דארט מיט. כ'האב געמאכט אפאר הונדערט דאלער היינט נאכט. און עסט עס קענען זעהן פון דיינע אויגן, איך גלייב נישט דו האסט עס געזעהן אין נאך א פלאץ, וויאזוי דער עולם ארבעט צוזאמען. די לופט אין די room, די לופט ביים ציבור. ווי איז עס? אין וועלכע location? ס'גייט זיין אין Riverview Ballroom, May 13, און ממש פיר וואכן פון, פיר וואכן ארום, פון היינט, פון מיטוואך פיר וואכן. לעצטע מאל אין Tarrytown, די ווייסט, but ס'איז, זיי האבן עס אויסגעוואקסן ברוך השם. יא, און ס'איז דא keynote speakers, ס'איז דא round tables, deep dive sessions, ס'גייט זיין א live Q and A. דאס איז serious brain operation. Fully, פאר א מענטש וואס איז אין די line, איז עס fully דארט. ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו קומען סתם אזוי אינטערעסאנט, ווי גייט די אינדוסטרי, וואס אזוי רעדט מען, ס'דא מענטשן וואס קומען, ס'דא אנדערע business owners וואס קומען אויכעט, זיי גייען קענען אסאך ארויסנעמען, but די איז געמאכט פאר די event. Wow, okay, thank you so much, און I appreciate פארן ארויפקומען, און אויב דו האסט ליב געהאט די episode, like, share מיט א friend, זאג אים וועגן די קאנפרענץ אים ארויסהעלפן, און דו וועסט אונז ארויסהעלפן, וועסט ארויסהעלפן זיי און אלע אנדערע bookkeepers און accountants, און anyone וואס קען צוקומען צו די services גייסטו טון א טובה, און חוץ פון דעם, Until next time, זיי געזונט. פאר טעג שפעטער זענען זיי געווארן זייער רייך, ווייל געבעטן האבן זיי פונעם אייבערשטן אליין, דאווענען איז די שטערקסטע זאך. אפאר טעג שפעטער זענען זיי געווארן זייער.